Poyo wi ludito kaka ducu wuket i tic ni plan ma gigoyo myero giti iye. Wic pe owil. Ka wic obedo ka wil ci pe wabicito ka mo. Dano obino beto piny. Dano obino beto piny. Bukke me kaka, cik pa kaka, cik pa kaka kit mewa tye oweng bot an, cawa me pokone pe ya oromo. Ka dano obedo piny ma dong giyubbe maber ci dong gibicako tyerone. Ngat ma mito dong cito i bolo, abinyutiwu bolo ka ma gibicato iye. Tye i tenge ka ca ka muneno nyonyo pa muno man me ma weko wan oloko eni-ni tye iye, buk gibicato ki kunnu. Ibinongo jami mogo ma konyo in bene nongo ngec i kom dero kwan ducu weng obibedo kunnu. Tin bene wabityero botwu lutino Acholi, wan eni dong mwaka wa ocito kato kato manok, gin aye obileyo ka tyenwa. Kadi wa wan ma wa a i Ulaya-ni ka nino ma dong wan odugu gang nongo myero jo muleyo korwa tye. Abityero i nyimwu kany bene tin. Wamito tin obed nino ma dong waketo jami weng i tic, coc weng myero giketo piny. Ka wun wudok paco, ripot eni bene wumiyo bot jo ma paco. DJ anda o we okendo obed pe. DJ anda o we okendo obed pe. Oh, DJ amot dano kong do. Pud amot dano do. Acwalo rii. Acwalo rii. Kipwo Lubanga. Ki nying kilwongo ni Muzee Tuyin Wan. Ka onongo pe kiweko acung i dye bar kany awero, an gi aromo wer nongo labongo gin-ni. Tek ka ngat awinyo dwana, an gang watye omoro. Onongo en me dok-ki, en me dok-ki onongo aciko jo ma ngeya aminigi namba cima wek cwalo gang a tye i ot yat laco, onongo kijuka laco, nongo coko goya-o. Jo madongo kata kany nongo gitye ki mwaka pyerabicel wiye abic, ento ka pe itye ki mwaka pyerabicel wiye abic nongo a dit aloyi. An awedo moro macalo Acholi, apwoyo luditowa ma giotelo yo ci gutamo ni kilok lok me roco paco ma an amaro twatwal-li. An acuno cuna alwongo. Kelo kwena, kelo kwena me roco paco. Kelo kwena, kelo kwena me roco paco. Roco paco, paco wa yam yo ye do do buba. Kelo kwena wero wero roco paco, paco wa yam yo ye do do buba. Roco paco, paco ka paco roco na Wapwoyo matek man eni muzee 2 in 1 yot ata ka in pe itye mwaka 75 nongo pe idito iloyo ento nen kit ma kome yot kwede. Wapwoyo matek. Acholi ki deyogi i yub me roco paco ka pe in ci anga? Wek ocakke ki in wek roco paco ocakke ki in wek waci wek roco paco ocakke ki an. Wek ami namba cim pa Kacoli ba gwok gimita. Ee, co ci ocoyo namba cim pa Muzee 2 in 1. Okay. Ka nongo Muzee 2 in 1 tye ka yubbe me coyo nambane, watye ki mego acel ma kome obino ki wer mamit adada. DJ, labongo galle, tuki ketone cut. Cak tukone-o. Pe wuwek dil dibo oling oko nye. DJ, One two, one two, one two, cap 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 cap. Go wa cap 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 cap. Watye ka kurone. Aya, kong iket mo kenyo ma mwol mwol kong owot i gine mego ka pud nongo en tye ka yubbe. Mego wot iwaco nyi, in nyi anga? Apwoyo lukaka koko weng ma wutye kany i rwom mapat pat. An nya mego ento mego pe bedo i ID nya Lanyero Florence. Aneno dano okette kany tutwal ci awacci ojolne wan bene watye do. Li eni dong pe dok iwaco ni lumyele ngede. Tek dong ki wero lamyele dong in, lamyele dong an, lamyele dong wan. Kuman wunu ba, wan jo macon wadwoko wer macon, pe wamedo kita kitiko nwoyo en, ento nongo en kit ma yang con kiwero kwede. Kuman wunu ba. Pwoyo matek. Kaka mi nanga cima oca ceto. DJ. Ami namba cima ka cet dong mego. Mi mit kom ki mege, mi mit kom ki mon, wan dong otyeko en. Ka wek ka gin nyako moro, wek ami namba cima ca ceto ca. Namba cim Airtel ka ngat amita i nyom kwero kwan gin mo keken wer dit ata. Muzee twin wan mini wer en a kumo mi namba cime en. Co not abiro angwen abic, abongwen abiro aryo abicel abongwen adek, mono Airtel. Lwonga i kuc wacito iye, an pe atelle dok pe acito ka tyet. Namba cim me aryo MTN, kwany kalam nyo cim. Not abiro abicel not abicel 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 aryo acel aboro. Lubanga ma i polo gumedwu gum. Pwoyo. Opwoyo matek man ee muzee. Muzee 2 in 1. Kombe dong watye ka donyo ki wer mamit ma a ki bot mego. Acholi ki deyo gi nena giri. Nena giri mego. Eyo, man eno pud obedo obedo wer me namba acel pa mego Lanyer Florence. Wer me namba aryo tye ka bino. Aboka lam. Lawor owinyo CJ owaci mucoro dok kionyo i dul aryo mapat pat. Eyo, ci onongo i kare mukene dano ringo kite wa welo, kitamo ni dong ogwang gweno aye otuc pi lok me mucoro. DJ Ket oringo welo. Oringo welo. DJ Ket oringo wiye, oringo welo. Gwok ogwang gweno ba, pe ngene. Oringo welo, oringo welo ma bino do nyako oringo welo. Ai, oringo welo ato woko kato ogwang gweno. Kany dong opong Na aboka neno lam ni ba, ka kedo. pud wutye ka mabor wuyubbe obino Ee. oyotoyot. Didibo kany dong opong aboka lam, timi Ogwang bino inen ki gweno, wangi. na neno ni polici kato ogwang gweno. Ai, ogwang gweno ari nono ba. Oringo welo ma bino do nyako oringo welo. Ai, oringo welo ato woko. Oringo Ogwang welo, gweno ye. ai, akato ogwang gweno do. Ogwang gweno ye. Gideyogi! Aracacacaca! Iyub me roco paco. Acholi gideyogi. Wek yub me roco paco ocakke ki kom in. Ka pe in ci anga? Ka pe an ci in ci anga? Ka pe an onyo in ci anga? Wapito yat, walwonyo i kom can, wapuro mwanyi. Pur pur me cura. Pur mwanyi pe weko ryemo ryemo coyo. Mwanyi ber. Ibedo lalonyo. Lalonyo ki lalonyo. Pito yat ber. Wabolo gino mo i dero kwan. Wapito yat, pe wadongo yadi, wuweko cato nok ata ata. Wacako pito mwanyi i rwom ma lamal. Wek roco paco gucakke ki kuc, ka pe in ci anga? Ite yub me roco paco wan Acholi weng watye iye. Owaco ni, Ite yub me roco paco, ka pe in ci anga? Lok me yo roco paco ocakke ki i kom in. Roco paco tye pi in, tye pi an, wek ocakke ki i kom in, wek roco paco ocakke ki i kom an. Wan weng Acholi, wan weng luroc paco. Watye i Restore Academy, Restore High School kany ki yub me roco paco. Roco paco obedo yub maber me neno ni wan Acholi wadongo. Abonga lam, in inen ki wangi, ma pud itye kwija. Abonga lam, in inen dong ki wangi giri, iye giri. Wapwoyo, wapwoyo tutwal lutuwa, wapwoyo. An apwoyo matek. Wapwoyo, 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 Ah, wapwoyo. Pi jo ma gitamo pi wer macon, ma pe Wapwoyo. iwero ki nying rwede, Eh. en aye kit ma yang nongo in icung i acel. Lanyero wapwoyo tutwal, wapwoyo Ajolin keto jami ado man i kop tic. caro wa nino Ajolin iwinyo nyi Ajolin iri olo. Wapwoyo lamera An lanyero, apwoyo. wapwoyo matek, wapwoyo. Ka gam Ah. microphone kong. Pwoyo wu ba, nama cima tye bota, an bene en. Onongo ba, Wapwoyo. wer lyel atye kede makato Meno obedo miya mego Lanyero Florence. original. Ka ngat ma mito mere ni kimyel lyel acholi acholi, ci obin ci an acito awero. Wapwoyo tutwal, nyapa Cawul adony. Me Me bwobo. bwobo wod nam. Leng. Leng pa wod leng. Leng ye. Mana ye, bogi ye. Aya, wapwoyo tutwal. Ka in Nena imito gini nama ki kenyo. cime luong mere ni okeli pi amata. En ti Asha. Lutua, ti kuman. Ah, pien tin ceng cabit, tin ceng lega. Angeyo ni pol pa wun pe wungeyo ka ma ka lega macok ti kany, ci ki gum maber walego wegiwa me tipo ma ti kany ni gibikwanyo kare man me ketowa i nyim Lubanga wek olo to lacwec okwe nino matin, nino me agikki me yub man me nino adek-ki, wek wacak ki mwolo. Man aye tam ma tye ba, an abimiyo microphone dok i wi meja kany ci wun wumwolle. Jo ma pud obedo gitye amato cai, kopo kany dong ki cai nini. An apwoyo. Ki pwo Lubanga, wamiti wapwo Lubanga pi kare man ma en omiyo botwa ni kadi ka wabino i yub mukene me neno kit ma pacowa tye kwede, kit ma kakawa tye kwede, wabed bene ki kare me winyo lok ma a ki i Ginacoya. Ci ka waloko wiwa me dok tung bot Lubanga, ka wakuro kwede ki yub mukelowa kany, an alego ni walegu kong. Lubanga ma twero ducu, wan wapwoyi pien iye imiyo kabedo man botwa ni wabed iye pi nino adek macalo wan lutinoni ma a i kaka me Acholi ki jo ma gibedo i lobo man me Acholi. Wapwoyi pi jo ducu ma gin gunongo cawa me bino i kacokke man. Wapwoyi pi lok ducu mabeco ma dong okatti. Pud watye ki gen ni lok mukene tye pud tye-ni ma mito komwa. Ento ka wacako nino matin-ni Lubangawa, wamiti wacak kacel ki in, wek in aye itelwa, wek kit yub mo keken ma watye iye, Lubangawa, in pe iwekwa iye kenwa. In iwot kacel kedwa, wek i agikkine oket deyo i kom in Lubangawa, dok owek lutinoni gubed ki alokaloka i kwogi, kun gibedo ki yomcwiny ki mar i kingi kekengi. Dong ye ibed kacel kedwa i cawa man ka wawinyo lok ma in iyubo piwa. I nying in Lubanga Won ki Wod ki Cwiny Maleng. Amen. Lok ma Lubanga oketo ni wale ki odiko eni a ki i buk ma kilwongo ni Niyabo. Baibul ma dong tye botwa kany ki gum marac dok wawoto ki Baibul me leb muno, ci abilego Reverend kwanniwa ci wanywako tam mo ma cecek iye ci dong wamedde ki yubwa mukene nongo dong wakette i cing Lacwec. Reverend. Ki pwo Yecu, kwan ma watiyo kwede i odiko matin oa ki i buk me Niyabo, cura 21, kwan cakke i tyeng acel nio i aboro, ento wubikwane ki leb muno. Then I saw a new heaven and a new earth. For the first heaven and the first earth has passed away, and there was no longer any sea. I saw the holy city, the new Jerusalem, coming down out of heaven and from God, prepared as a bride, as a bride beautifully dressed for the husband. And I heard a loud voice from the throne saying, Look, God's dwelling place is now coming, is among the people, and he will dwell with them. They will be his people, and God himself will be with them and be their God. Verse 4 He will wipe every fear, every tear from their eyes. There will be no more death or mourning or crying or pain, for the old order of things has passed away. He who was seated on the throne said, I am making everything new. Then he said, Write this down, for these words are trustworthy and true. He said to me, It is done. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end. To the, thirst, to the thirsty I will give water without cost from the spring of the water of life. Those who are victorious will inherit all this, and I will be their God, and they will be my children. But the cowardly, the unbelieving, the vile, the murderers, the sexually immoral, those who practice magic arts, the idlers, and all liars, they will be considered cons, cons, uh, conspired to the very lake of burning sulfur. This is the second death. This is the word of God. Amito pwo Reverend pi kwano kwan me yabo wangwa me konyowa i odiko man ka wayubbe me donyo i kacokke mukelowa kany. Lok ma tye ka katti ki i Ginacoya wanongo me leba Acholi bene tye kany. Niyabo cura 21 tyeng acel me o i aboro. Wek kong dok an atem kwanone, en dok loko leb munu, an abitute ki leb Acholi. Iromo kwanone? Ok. Lacen dok aneno polo manyen ki lobo manyen, pien polo mukwongo ki lobo mukwongo onongo dong gurwenyo woko, kadi wa nam bene onongo dong pe. Ci aneno gang maleng, Jerucalem manyen, kun oa ki i polo bot Lubanga, bino piny, ma giyubo woko macalo nyako ger ma gideyo pi cware. Ci awinyo dwon mo malongo ma oa ki i kom ker kun wacci, Nen, kabedo pa Lubanga dong tye bot dano, en bibedo kacel kwedgi, ci gin gibibedo jone. Lubanga kikome aye bibedo kwedgi, kun bene bedo Lubangagi. En bijwayo pig wanggi woko ducu, to bene dong bibedo pe, kadi kumo nyo koko nyo arem, pien gin macon dong orwenyo woko. matwal. Ci ngat ma obedo i wi komker owacci, Nen, aketo jami ducu doko nyen. Ka dok bene owacci, Co lok man, pien lok magi lok ma genne dok me ada. Ci owacca ni, Dong otimme, otimme, an Alupa ki Omega, an Acakki ki Agikki. Ngat ma orwo neko abimiyo mato pii maleng me wang me it me kwo labongo wel mo. Meno aye mot ma ngat ma oloyo binongo, ka ki an abibedo Lubangane, en bene bibedo latinna. Ento jo ma lwor, ma pe gin lugen, lutim mogo me kwer, lunek dano, lutim abor, lutim jokjok, luwor cal jogi ki jo ducu ma gin lugoba gibinongo mot ma gipokogi i nam ma tye ka lyel mac ki gweng calfa, meno aye to me aryo. Kipwo Lubanga. Meno amito apwo omera pien okwano ki dwon maber ki leb ma wan weng waniang. Man aye lok ma Lubanga owaco wa con. Ci, macalo an ki wan ma wagure kany-nyi, lok pa Lubanga eni myero dong ocuk cwinywa acuka ni gin mukelowa kany-nyi, kara-nu en Lubanga okwongo nenone con. Ngat ma ocoyo Baibul eni, wang Baibul eni, onongo en obedo i kin lukwena pa Yecu. I kare ma tic aranyi okemme ki kwogi, en oringo ocito obedo wa i ailand ma kilwongo ni Patmos. Ki kunnu, en aye cwiny pa Lubanga ocako nyuto bote ngo ma obitimo anyim. Peko ma onongo tye ma omako Lukricitayo ki Lukricito i kare enoni okeligi lworo. Jo mapol ki i kingi kinekogio, jo mapol ki i kingi kimakogi kiketogi i opii, gubedo ki can malit adada. Ci Lubanga obino me cuko cwiny laticce ma oringo oko tye i kanne, ci ocako waco bote ni, Nen ba, jami macon ki manyen-ni gubikato. Lubanga dok tye ki yub pi Jerucalem manyen, ma en kikome obibino dong bedo i kin jone. Pig wanggi ma cwer-ni en Lubanga kikome aye obijwayo. Piny macol ma gin gitye iye-ni en Lubanga kikome aye obimenyo ki dero mere me cwiny maleng. Dok owacci ni ka ngat mo owinyo mulubo en lokke enoni, ci ngatti enoni doko latinne, dok en ibedo Lubanga pa dano-ni enoni. Kipwo Rwot Yecu. Ci lutino pa Lubanga, an atye ki gen ni wan macalo Acholi, ka ma wan wa a ki iye-ni, Lubanga tye ka wacci ni dong okato oko. Piny macol ma wan owok ki iye-ni dong okato oko. Kombeddi Lubanga dong tye ka neno i kin wan lutino Acholi ki jo ma en obikelo i kinwa ma gin gibedo i lobowa me Acholi me neno angagi ma obiwinyo dwone, me neno angagi ma obiketo cwinygi me tiyo gin ma Lubanga mito timone-ni. Jo enoni bene pe obibedo kengi. Pien en Lubanga kikome ocikke ni ot pa Lubanga dong tye i kin jone kikome, ma en Lubanga kikome obibedo kenyo enoni. So myero wabed ki gen ni ryeko manyen obibedo tye i kinwa ka tekke wabimine me wot kacel ki Lubanga. Kero manyen obibedo tye i kinwa ka tekke wabimine ni wabiwoto ki Lubanga. Ci kit gin mo keken ma wabitimo obibedo me aura bot jo mukene ma gin pe gingeyo Lubanga. Omiyo amito pwoyo omera omigiwa madito-ni, kadi ka komgi pud pe kany, ento jo mukene ma tye ka cuko konyo korgi me tiyo ticce-ni gitye kany. Macalo ladit kanica, macalo dano ma tye ki niye i kom Lubanga ki cwiny ma pe iye kit akalakala mo, an amito cuko cwinywu. Wan macalo kanica wabicung kacel kedwu, walego piwu, Wek tic ma wun wucako-ni, wawek cwiny pa Lubanga aye dong otelwa iye nio ka miti pa Lubanga ocobbe pi kakawa. Ka Lubanga mito tiyo gino mo, lutino pa Lubanga, Lubanga weko jamine balle-ko kwicikwici wek pe ngat mo owac ci en aye timo. Ka ma wan oa ki iye-ni, wek waa dok waryeny ma malo ma nen maber, nongo Lubanga aye otiyo. Tin eni lok ma Lubanga tye ka waco botwa ni, An dong awaco oko. Dok owaco ni dong obitimme, ci oloro tere ni, An aye acakki ki agikki, an aye Omega, Alpha and the Omega. Lok ma an awaco ni genne, wacicoo be piny, pien lokka-ni pe lok me goba. Wacicoo piny, wek dong ngat ma biwinyo dwona, ngat ma bitic kwede, dano-ni enoni bibedo latinna, dok an abibedo Lubanga pa dano enoni. Pig wanggi ma cwer-ni an aye abidunyo, col piny ma gitye iye-ni en aye obicaro ki dero me mac me Cwiny Maleng, ka dong miniwa ryeko ki kero ma lobo-ni pe twero miyone, dok bene lobo-ni pe twero jukone. Ci, lutino pa Lubanga wabedo ki gen. Gin ma wan watye iye i kombeddi eni Lubanga tye iye. Lubanga tye ki miti iye, Lubanga tye ki yub iye. An amito abed ngat acel ma kiwaco ni man latin pa Lubanga. Amito ni abedi ma nongo acung labonge lworo ma awaco ni Lubanga en aye wora. Dok tic en ma en dong omiyo ni wan wati-ni, en obiminiwa kero me tiyone. Wac kom mo pe obimaka. Wacci lulworo gudok cen. Wai lulworo ma gin gibedo ka kalakala-ni, gin gukur atwom ma bibino i komgi. Ma nyutti tic ma watye iye ni deg lworo, deg bene ming, mito gen aye, ki ada ma iwoto ka maleng kacel ki Lubanga, ci gin mo ma obicung i nyimwa peke. Kit gin mo keken ma wamito timone wang ma otimme. I nying Lubanga Won ki Wod ki Cwiny Maleng. Amen. Walego, walego, walego. Wapwoyo Lubanga makwo Wora ma twero ducu pi kwena maber ma in iloko ikubo ki niwok ki i dog laticci. Lokki waco ni ma tye ki ito owiny, mumiyo Lubanga wan wamine te locci ki tweroni ki tekoni, wek gin ma wan wawinyo otin-ni, ka wacito ka loro kacokke me pong dwongo me aryo ma ogurowa kany nicakke lawom maca, koni wabino i agikkine, wadok ki kero ki teko ki loc ma a ki boti, wek in ibed i kwo pa ngat acel acel, wek in aye idorwa, Lubanga makwo, wek ka wan wadwogo kany me miyo dok adwogi me ngo ma otimme i nge wot mwaka acel ma tye ka bino i nyimwa, wabed dok ki kero madit makato, wek Kit macalo in iloko ni Jerucalem manyen tye ka bino ki lobo manyen, en aye wan wabibedo iye, in ibibedo Lubangawa, wan wabibedo litinoni, wek ceng meri me nilaro oryeny i kwowa, omenywa, oyab yo botwa, owot kwedwa, otelwa, ci wamine kenwa i te locci ki tweroni ki tekoni, wek ka koni wan oo i agikki me yub man, Lubanga deyini obed tye iye. Lubanga deyini owot kwedwa. Lubanga gummi obed kwedwa ducu. Pien alego man ducu ki gen ki niye i nying Lubanga Won, Lubanga Wod, Lubanga Cwiny Maleng. Amen. Wapwoyo tutwal ministers me tipo. Kombeddi dong wan watye kany nongo watye agonya dok Lacwec bene ogoyo tanga i komwa. Atamo i caa man bene myero akwany kare me lwongo ladit Obwoya Mogi Charles, Ladit Obwoya Mogi Charles ka en tye kakany wek ominiwa kwena mogo manok nok ma lubbe ki cukul man ma wan watye iye ni. Tima kica luditowa oo ci pe dong waromo cito i program pa Obwoya kombeddi cawa ni ento wabiyubo ne i the course of the day. Kakare. Amito ni acwalwu kwena. Luditowa dong gio gitye kany, ci kita cik cimo, wan wubimwolle waa malo ka wajologi. Cik me kaka, cik pa kaka, buk kit mewa, egini weng dong tye. Meca me catone bibedo ka en, ka ma ineno cinga lacam en. Ka ngat mo dong mito, in ia niwic ci iwoto ki i nge tent, in ibino inongo. Wajolo luditowa. Dong ocakke. Luditowa dong gutyeko oro, wek yub dong ocakke. Wapwoyo matek girwa me o. Wajolowu, wapwoyo cowu cabit matin. Eyo. Opwoyo oo pa luditowa nino matin cabit, nino me agikki me yub man me nino adek. Wabidonyo i program cut. Fatuma tye kwene? Fatuma tye kwene? Nyo Edward? Ko ibin kany kong. Fatuma onyo Edward? Kel kopi me program i wi meja kany. Wapwoyo tutwal, wapwoyo tutwal luditowa me o, wapwoyo Chief Justice Chigamoyo Owiny Dolo, wapwoyo Ambassador Olara Tunu, wapwoyo jo ducu ma guwoto kacel ki joni eoni. Wapwoyo dano ducu weng ma tye i kombeddi dong, wapwoyo tye ni wac ki lawoti ma ka ngeti ni apwoyo bino, lacwec ogwoki. Wac ki lawoti ma tye ka ngeti ni apwoyo bino, lacwec ogwoki. Wapwoyo matek. Lega onongo dong otimme oko. Wegiwa me tipo, ministers, pa Lacwec onongo dong gujolowa oko. Cwinywa bene yom ni Rwot Lacwec dong ogoyo tanga oko i komwa. Dong en amyero akwany cawa man bene me lwongo ladit me Restore Academy me bino wa miniwa messages mogo manok nok i dakika ariyo keken, waminiwu dakika ariyo keken me neno ni Atamo program eno ni dong wabidonyo iye lacen. Walego ladit Charles Mogi kong dong okur lacen manok wabiyubo wabi slotting in wabiketo bedo tye. Wapwoyo matek. Wapwoyo tutwal in ma dong i o, yub dong ocakke. Ludito wa dong guo. Wek yub dong ocakke. Yub me roco paco watye kwede i Restore Leadership High kaka eni. Wek yub me roco paco ocakke ka in, ocakke ki an. Ka pe in ce anga? Wan weng kacel. Roco paco. Pur mwanyi. Pit yat. Pe ocat ngom. Pe ogo mon. Gwoko lutino. Wapwoyi tutwal in ma io nong kabedo ni oko dong. Yubwa dong ocakke oko cutcut ki o pa luditowa ni. Atamo kombeddi ni Lutwa, amito akwany kare man me neno ni yub dong ocakke ocut cut. Cek lega dong otum ki jami mukene dong bene weng otimme oko. I cawa ni wa o i ka ma myero walwong ladit ambassador Olara Otunu me bino me miyo kwena ma lubbe ki lok ma lubbe ki sports nyo tuku ki jami mukene mapol ma tute wabiwinyo ki bot en. Ladit ambassador wajoli ki rwom madit, wapwoyo matek. Wadongo cengwa banye. Lutwa amoto wun ducu, apwoyo co mewu odiko matin. An abino ka miyo ngec macek. Ngec man mako yub me tuku. Kit ma wungeyo kwede i kare mukato angec, wan wabedo ki lutuku madongo, lutuku pi Uganda, lutuku pi East Africa, lutuku pi Africa lung. I kin ludong bunia madongo oywelo Ben Ocan gua ki botwa. Lungwec bene ma acel i kine wamiyo woro bote Judita Aya oa ki botwa. Lugwe odilo me Uganda ki East Africa madongo polle gua ki botwa. Wuwinyo lawor maca kit ma i mwaka 59 tim me Uganda gucito Ulaya, pol jo ma gucito kunnu, lapwony Okot Bitek, ladit Abondi Odiya, gin gua ki botwa. Ento kombeddi dong tuku oto woko botwa, ci wamito bino ki yub ma pire tek ma biwot kuman. Mukwongo wamito ni i sub-county acel acel kinong bar tuku ma en aye bene bedo bar me gure pa lwak i sub-county ni enuni. En aye bene bedo kabedo ma bulu gitwero pwonyo iye pwonye mapat pat ci bedo gin ma gilwongo ni community hub. En aye bene tuku mapat pat kituko iye. Wamito ni obed i sub county acel acel i Acholi. Wamito watim lok me tuku wek omi bot buluwa ki lwak mewa kin paco jami ma gitwero timo me kelo yotkom, jami ma giketo kerogi iye ento pe cwalogi i bal. Wamito bene watim man pien kombeddi mot ma tye bot jo ma mewa pe watye ka julone. Gwok ngatti moni tye ki mot me ngwec calo Judith Aya, gwok tye ki mot me odilo calo lapwony Biteko Kot, ento pe watye ki yo mo me julo mot-ti ege-ni. Ci wamito ni wajul mot-ti ege-ni, wami woro ki nipo bot jo mewa ma i kare mukato angec gupilo wiwa ki lok me tuku. Ci dong wun ludito kaka ki lutela mukene ma oa ki i kin paco wucak yubbe. Wabimito ni wun wuyubbe wumi ngom ka ma yub me bar me tuku, bar ma kipwonyo iye dano, bar ma kigure iye ma walwongo ni community hub twero timme iye. Wamoko ni i acakkine wabibedo ki wi tuku angwen, mukwongo odilo, me aryo ma kilwongo ni basketball, me adek kilwongo ni gymnastics, ladit ma loyo gymnastics i Uganda lung Mego Harriet Ayaa tye kwedwa kany, en loyo gymnastics i Uganda lung. Ki dong me agikkine, en aye tuku ma Judith Ayaa opilo kwede ki wiwa tutwal, ngwec. Wabicako ki jami angwen-ni, ka dong mukene wabimedo lacen. Wamoko bene ni mwaka ki mwaka wabibedo ki pyem odilo ma kilwongo ni Roco Paco Tournament. Ma jo ma guloyo ginongo roco paco kap. Onongo myero wacak i mwaka ni ci piny aye odiyowa, ento i mwaka ma bino dong bicakke. Jo ma gube cako tic i yub me tuku bibedo en laminwa Harriet Aya, ominwa Andrew Lawoko, ominwa Edward Otika, jo mukene wabigwelogi me konyowa bene ki dog tic enoni. Jami mukene ma wabitimo i te bolo me tuku en aye gin ma ocakke i mwaka-ni walwongo ni Gulu City Marathon ma jo ma gubedo lucung dwarne aye obedo Senior Counsel Francis Gimara, obedo bene gine Michael Opwonya, PS Alfred Okidi, Mark Ocito Ngom, gin obedo i kin jo ma gutiyo matek wek Gulu Marathon otimme owot maber tutwal i mwaka-ni. Ci wamito ni mwaka ki mwaka dano gua ki i wi lobo lung gugure i Gulu me timo Gulu City Marathon. Wapwoyo jo ma guyubo me mwaka-ni, walego ni gutim tek me yub me mwaka ma bino ki mwaka ma lubo. En dul eni bene gin gurayo lim, gurayo lim atamo o milion apar kulu ma gin gimito giket i dero kwan koni gin gibimiyo cek enoni me ketone i dero kwan. Meno obino, lapwony Filda man obino ki i Gulu City Marathon en aye gin otimo me konyo dero kwan. Ci man aye yub ma mako tuku i Acholi ma obicakke i mwaka en ma dong odong nino manonok iye-ni. Apwoyo, apwoyo. Wapwoye matek Ambassador. Atamo bulo ki wun jo ma wumaro sports, ki wun jo ma wungeyo ni sports pire twero bedo tek. En cing ma odone, en aye cing ma wutwero done. Pe kong cwinywu bibedo, cwinywu bedo mayom ni i mwaka manyen kap obibedo tye ma gibibedo ka tukone mwaka ki mwaka. Gwok nye gibilwongone ni roco paco kap, pe wangeyo pudi, waneno ki anyim. Wapwoye matek pi yub ma wun wutye kwede, Ladit Ambassador, wapwoyi tutwal. Atamo ni kadi ningo ka ma wan wacung iye ni pe walyere wi yamo. Dok bene nongo obedo yub me tute me roco paco pa ngati mo oweko wan watye kakany. Ci wamito wakwany kare man me lwongo Mister Obwana Mogi Charles me bino kakany me miniwa ngec manok nok ma lube ki ka ma wan watye iye nyo i school ma wan watye iye ni. Ladit Mister Obwana Charles, bin kany Mogi, ka ma itye iye. Rune bin kong. Mogi Obwana Mogi Charles. Kakare. Kong wadongo cingwa do Acholi. Yange gitimo ko rap, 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 rap. Eyo. Kong dong ocak kumeno pe ogiko omedde kede wa koni. Eyo. Wapwoyo ladit. Kipwo Yecu Kricito. Ah, welo me awora madit madongo aryo-ni, Chief Judge Owiny Dolo, ah, Olora Atunu, ki dignitary pa gamente mapat pat, an apwoyo. Wan jo mukene ducu i rwom mo mapat pat, amito apwowu ducu pi owu. An Obwana Mogi Charles, ladit kaka pa Pujwani i Lamogi, kaka mo matidi ento tidi ma myero. Ah, pe acito mabor tutwal, kaka man matidi ma myero-ni tye i Seven Corner ma nyinge longo wa i twok Uganda, i twok wi lobo mapat pat oko ducu pi kwayo jami mapol mapat pat ma iwaco acel aryo mo. Cukul man ma pire tek-ki, ma dong tek bene mada-ni, anga nyo angagi ma gukelo kany? Lakel cukul-li kany obedo omera matidi, Martin Okello Anyai, wod pa lalet Daktar Edward Lukoro, ma pol jo mukene ma ngeyo ni en ladit lalet Daktar Edward Lukoro-ni obedo dano mutiyo i gamente i daktar matek kare malac mada. En Martin Okello Anyai aye olobing lok i kom cukul man ki i United States of America. Paka mere kikelo kwede kany i mwaka alip aryo kabiro tutwalle i mwaka alip aryo kabicel onongo ngwece dong ocako duny, ngwece ocako duny kany i Seven Corner. Ka lacen i mwaka alip 2007 en oyelle matek me cwalo luwange ma lutino pujwane kany bene ni guo dong wa i cait ka penyo anga ma romo kwanyo ngom enoni miyo pingo en dong onongo oloko pi ngom miko bot jo ca paka lok omako an ngom obedo ngom pa wora Pilipo Acai Lukoro paka dong an amedi waco ki jo mukene ni an wora pud tye kadi bed wora kome oto oko omin wora ma pud tye kwo en omiyo ating lok me project man acwal bote. Acwalo bot the late Ismail Okot en ojolo. Man cukul-li eni amito awac bene macek ni okelo wa deyo matek mada, okelo wa awaka. Amera madit i twok kona me wi lobo loo wanying en Seven Kona ma i Pujwani ma tye i Lacor Parish-ci oywek dok oywek dok oywek. Pujwani a small clan obedo origin gi ma pole obedo gin generation pa ladit Lukoro, the late Lukoro Ibrahim. En obedo mukungu me acakki i nge lweny pa Lamogi cutcut. British aye ocime me bedo macalo latela mukwongo ma otiyo bene matek me kelo dongo lobo i twok Acholi mapat pat weng. I pwoc ma giwere kwede iye me pwocce ni otiyo ma loyo rwot mo i kom kom, ticce matek munen matek atikatika obedo i kom lilet rwot Lacero Okec ma en obedo rwot kalam i Lamogi. Ento onongo ngom me pa Resto, ok apwoyo, longo ngom eni weko tin Resto ocung oputo tyene ocako ngwec ocung wa tini obedo a tag of war kin ludito madongo ni ngat acel acel oloko kom nyeko ngat moni oloko kom nyeko nyeko ada colo wa ca to a i ot dong lok okur myel opong dong ma gine bene myero cako wa gedo omegina kikome acako dong awala kite koma kici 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 kine cot dwogo kine cot dwogo kine cot dwogo abedo ka keto bene matek i cing lacwec ni o i mwaka mukato kinginyo i ngom mego mapat pat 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 odong portion mega mo manok restore i caa-ni tye ready me cako university. Amito apwo Lacwec, gin aketo i cing Lacwec, pe gom, dok pe rweny, dok pe lal. Aloko me cek, amito apwowu matek ki apwoyo jo mukene ma gujalle, awaco bene wa aloko dong ka koni cawane oromo, obino gi Rwot, odok bene gi Rwot. Apwoyo. Wapwoyo tutwal ladit Obwona Charles Mogi ma omiyo kwena i kit ma cukul eni ocakke kwede. Lutwa, kombeddi ni watamo ni itwa bene dong kec tye ka nekone. Wangwa bene mito yengo. Watye ki lumyel dingding ma myero gudony i dibo. Pe waniang ka ma gitye iye. Lumyel dingding, angeyo ni wutye atera. Oyo malo cutcut. Cap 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 cap! Malo. Cel ryo dek. Wun pe wungeyo kit ma myero wubin kwede. Lutwa, acwali ko wuwot idongo cingwu dong bene do. Ko mi moral ki lumyel ding ding. Ma mwoce mwoce ko mwoc do. Myel ding ding tye ka bino. Eyo, medi. Med ka kenyo. Owoto oyotoyot. Amito bulu, bulu me Acholi Overseas Opportunity gin oyubbe ka Ki ca nge ma myel ding ding. Ca ma dong latel wi bulu me roco paco bibino ka lok, amito ni bulu me Overseas Opportunity gin obin bene giwot ki ladit ma meggi wek kaka onengi. Didi. Atamo meno ber tutwal. Didibo Apwoyo. dong eh, pe wugalle, wuweko didibo kwiro. Wun wuya awinye, ko nengi kong. Wutimo laa dano. Kec tye ka neko wanga, kec tye ka neko ita. Ka wun pe wuwoto ki yubbe, nongo wan gire wacwalo kwena ni wumed wucak puro mwanyi. Puro mwanyi aye obedo pur maber, pe calo pamagi ki taagi-ni. Puro mwanyi twero kelo lonyo madit adada i cing. Wuweko tongo yat ata ata. Wuweko cato ngom. Wugwoko ngom. Acholi myel tidi. Myel pa anyira matino. Anyira matino. Eyo, man didi, ka onongo wa yam pud pe ingeyo myel Acholi en myel didi, myel pa anyira matino ki nginyo ni tir, inen ki wangi, yub me roco paco cake ki in, wek yub me roco paco cake ki in, ocake ki an, ka pe in ce anga, ka pe in ce anga. Yub me roco paco dong ocakke. Yub me pong dwon nino me adek roco paco kacokke me ceng me adekke dong. I roco paco me aryo ceng wacel nino me adek. Eyo, wapwoyo tutwal man eni obedo lutino ma myel i mit ada, myel Acholi. Ento ka in pe inyako mayot pe inino ba, pe bene ka in pe inyako mayot pe itemo ki myel ka temo bene kulu. Wapwoyo tutwal, meno obedo dini ma mit tutwal, mit, mit atika, mit dok mit. Atamo i cawa ni bene labongo balo kare no wabidonyo ka winyo dwan pa bulu. Wabidonyo ka winyo dwan pa bulu. Bulu eni ni gitye ki dwan nyo kwena mamit me amiya. Walego bulu me use opportunities weng me bino kany naka awaco con. Orumone pien komedi. Cawa pa bulu. Kun ko walego ni jo me bwola bwola gago oyubbe ka bulu dong oa ki i bar ki i agago pa tongo. Omyero obed atera pe dok obin ka talo bul wa ki kany. Bulu bin anyim kae. Bin anyim kae. En anyimwa madiki en. Gin obino ka cung ki lacung odwargi. Atamo gin ma pire tek an abimiyo microphone wek ladit wi bule ocak lok ci dong en ngeyo kite nyuto i jone. Wan dong mwakawa omito kato. Cako lok, alego ni bulu ma a ki i dul ma dul pa bulu ma gilwongo ni Overseas Opportunity ka ma itye iye mukene dong tye kany obin ka waloko wabedo wunu kacel ki ka in i bulu ma itye i task force Youth Task Force me roco paco, walego ni ibed bene tye kany ka waloko lok ma kemme ki wan, lok ma kemme ki wan. Lucung dwa me roco paco, Ladit Honourable Justice Alphonse Owiny Dolo ki ominne Ambassador Olara Otunu, lutelawa me dini, lutela pa miri mapat pat, lutela me kaka ki lukwena pa rwodi mapat pat, lwak ma obino ka winyowa odiko matin, amotowu dok apwoyowu adada me bino. Iya yom me neno wun nicakke wa i nindo pirobiro nio wa tin, ma onongo lwongo me bino i gure me pong dwo me aryo, pe wupenyo peny ma pol kare dano penyo ni gin wot me kelowa kono tye? Ka wabedo i kacokke gino mo me dongo dudwa tye? Pi mar ma wutye kwede pi kaka, pi miti me winyo lok ma roco gangwa, omiyo pe wupenyo lakodi lapeny eno ni oa liwic ki i twok acholi mapat pat. Obino kit ma CJ pol kare waco kwede ka kiko lok, ci wapwoyowu matek adada. Jo mukene ma tye ka winyo tyen me acel nyo ginena tyen me acel, an. Lucung dwar me roco paco oketo gen i koma ni akony kubo kin bulu ki roco paco. Kit ma wun wungeyo kwede, bulu en aye dong dul dano madwong loyo i Uganda. Ci pe awoto kena, awoto ki bulu luwota ma wutye ka neno gurye eni. Pien dong gidwong gi cawa nok, pe wabinyuto gin ducu ki acel acel, ento eni mere manok ma gin obino i wi abam kany, ento bulu tye mapol ma gitye ka konyo tic me roco paco. Kit ma wuwinyo nicakke wa pe wot macok, man pe obedo project, eni wot mabor. Wot me roco pwonye pe wot ma tum moko i nge mwaka adek nyo nge mwaka abic. Lok me pwonyo litino bedo litino makwiri pe gin ma tum moko i nge dwe adek onyo abicel. Ci pi meno lucung dwar lidito ma telo wiwa i roco paco gin onongo ni pire tek ni wot me labenaka ma kuman mitte ni lukubune obed tye. Ci pe tye jo mo ma Lubanga omigi mot eno-ni makato bulu, pien gin pud gitye. Wa konyowa giminiwa tam, ento jo ma kwanyo tam eno-ni loko i tic, en aye bulu. Ci an amiyo bulu i lok man me roco paco i twokeko ducu. Wapwoyowu matek adada. Otimma kica, jo ma gwok obedo ka neno dye ngeya aye, pi kit ma giketo kit me lok omiyo obedo kumeno. Ci onongo atye ka wacone ni wan opol ma odug ada, en ma gitye kombeddi-ni manok i kin mapol ma gitye ka julogi kit ma lawor kancil Ojok Aci owaco, mukene gitye ka julogi wek gucit ka yabo wanggi Ulaya. Jo mukene kwane obiterogi, jo mukene yinyo tic, jo mukene cito ka limo piny. Ento ma peya gin ocito, wanongo ni pire tek ni kong gitemgi ka tokgi nwang kit ma Honourable Justice waco kwede ci gin pi dwe maromo angwen kibedo ka temogi ka minigi tic mogo matek pat pat gitye. Kadi bed ni pol dano dong cwinygi otur ka guwinyo nying bulu gitamo ni bulu Acholi dong peke, ento amito amiwu gen ni kadi bed ni piny-nyi oballe, bulu pud tye. I kin ma tye-ni ni en aye ma wuneno gucung odiko matin-ni. Wadong wunu cingwa pi bulu eni, pien miti tye ni ka twere wabed mapol. Kwir ma gin tye kwede-ni opokke bot luwotwa mukene. Wan bulu lutuwa, komwa kec, komwa kec, komwa kec, pien wan pe odongo dongo ma wun wudongo kwede-ni. Wan pwonyo remowa. Wan pe odongo i dyekal ka ma kipwonyo pwony me wang oo. Man pe obedo mitiwa, ento kit ma dong lobo obedo kwede. Ci man omiyo wan ngec mapol, wan oremowa. Ento bene, kadi bed ni tye kumeno, Wan obedo dul ma komwa gum adada i Acholi kany. Komwa gum pingo? Komwa gum pien pwod watye ki lidito makwiri ma pwod giromo pwonyowa. Ci enoni aye gum madit ma wan watye kwede macalo bulu ma pe wamito ni wawek orweny. Eni kela i koko bot liditowa ducu ma tye kany. Kokona tye ni pe ool kedwa, pe ool kedwa. Wan bedo ma oneno calo bedo anywar-ni pe ni wan tokwa tek ateka. I cawa mukene pe wangeyo gino mo keken mapat ki kit ma wabedo kwede-ni. Ento wun macalo lunyodo nyo macalo lupwonye, kadi latin ma oding nining, in pe imiyo malo ni dong idek pwonyone. Omyero in itute ki tekoni ki yoni ducu me neno ni latin enoni dong kinyono oko ni wan obed iye. Lok me dero kwan wan dong ocako wot oko iye. Litino en ma wun wuneno i nyimwa eni Gucako rayo cente me dero kwan nicakke nindo abiro me dwe me angwen ma gityero dero kwan. Tin ma waloko ni gin guketo bolo, ka in itye ka donyo adonya bolo tye me dero kwan ma gin tye ka tic ki dirogi ducu. Guyubo lagalagala mogo, guyubo peke mogo ma ka in iwilo centene cito i dero kwan. Pe eno keken, ma lubbe ki lok me pito yen, wan bene wamoko ni macalo bulu pe myere wanen anena, wan bene myero wapoto wunu i bar ma bene man ocungo wa lirit Kit ma wun wungeyo kwede, kubo kinwa i cawa mukene tek macalo bulu. Ento en, kun ma pe bedo i Uganda-ni, bedo wa i Amerika, ento Lubanga omine kwiri. An pe angeyo cawa me ma en nino kwede, pien ka acito ka buto, nongo en tye ka yelo wi awobe ki anyira ma pe wacce i gin ango ma omyero gutim. Ka in ico odiko, Inongo tye ka timo en gin acel-li, ci omiyo oketo tek. Litino en ma onenogi mukene-ni omyero otim peny mi moko ka leb munogi tye ma ocwiny ada mi ito dekke. En ma onenogi-ni weng gutimo jami eno-ni. pi tic pa laminwa ma kome en. Ci wek en ko omotwu ki dong me agikkine ki tung bota, ka oa ca mo keken me dok paco onyo ka irweyo lee-ni, alegi ni icit i bolo ma tye piny kuca ma gin guyubo, ma inongo iye lok kom pito yen, inongo iye lok kom dero kwan, peke ma an awaco gini weng in inongo ma centene ka in gin mo keken ma in iwilo, centene cito i dero kwan. Apwoyowu matek adada. Wapwoyo. Um, an pien leppa giarube manok ci abiloko macek adada ci aweko lamotwa bedo chairman-wa. um, an nyinga Joan Kabajungu Anyadwe. Uh, apwoyo opportunity me konyo lutinowa wek wakonye, we mentor each other um, to wek waroc pacowa. Ci wa, wagure in the beginning me yabo wang lutinowa wek gucit woko gu, gunen neno mapat, gunong ni there are many ways ma, ma lutinowa can, can be productive in the society. Ci aoni tye ka wot maber adada and we have youth structure now to do other things. Please come help me. Wamito cwalo mot ki woro madit tutwal bot uh, lutelawa, lunyodowa, kwarowa, ki dong luyab yo me neno ni kaka Acholi doko odoko i map ma malo. Ma eno ni wamito cwalo pwoc madit calo bot ladit CJ gin ki omine Ambassador Dr. Olara Otunu ni wan wapwoyo ngo ma watye otimone. Uh, Acholi guwaco ni gipokowa dong i grup adek. Jo mukene tye i dyewor, jo dyeceng, ki mukene tye i odikone. Ci dong jo moni ma gitye i grup mapat pat-ni dong gunyutiwa yone. Mudong jami ma dong giloko ni weng en jo ma myero gu implementing dong gin en. An ma acungi wanongo ni tela me bulu ka obedo tung kany eni keken ci bulu mukene ma tye i loka Karuma tung kuca ni nongo jamine mukene pe obigudo komgi. Ci oweko macalo Acholi Overseas Opportunity watye ki structure ni watye ki chairman ma loyo wi bulu ma ngolo i teng Karuma tung kuca, en aye an ma atye aloki, ki ma loyo wi Karuma ki tung kany nyinge Nyeka Kom Martin. Ki dong watye ayenyo coordinators i district mapat pat me i Acholi eni aboro ni oweng i pong dwongo ma bino ni no structure eno ni otum ci dong wabineno wacungo aye ni gubu ne dong tye pien wamito ni Acholi odok malo. Onena aruko apron en wane anena tye i cukon pien amiti kwan mogi wa wan dong wadok cen wadong iye namba aryo ni wamito doko wadug namba acel. Ci ka gin mo keken mo aromo timone pi dero kwan calo bulu ka dong mace wango cingwa wek tum owang cingwa ento nongo lutini digi maca gukwano kwan maber onyo waroco cukul twa ni ci dong kiwaca ni cawa ne otumo wek waminiwu ni gen ni bulu tye program mo keken onyo project ma wun ubino kwede ma wumiti bulu obed iye wan watye watye tayari gubune bene tye iwinyo kilwongowa ni Navy Seals. Navy Seals ka kilwongogi caa ne pe kadi cawa abongwen me dyewor nongo watye i dye bar. Apwoyo tutwal wek DJ, agik kuman DJ, enini. ka joni nongo gidore, bulu ma gudongo ma lab lab anyira ki awobe ka gidore me kato woko, ket wer mo mayom ma mit mit kenyo, wer me tekwaro, wek gukat kede woko. Eh, keri. Gin bene pe giwoto ni lwe, lwe, lwe. Myero guwot ma nongo ologi gine ki style ma acoli acoli ni kong. Keri mo kedo, keri nanga, keri ngo. DJ, drum, cap, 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 rweya, rweya. Wapwoyi tutwal, man obedo bulu ma megwa, bulu me roco paco, ma gukati ki projects ma megi me atima mapol. Eyo, pe wuwot ni lwe lwe, ko wuwot kong calo bulu acholi, wot nena gira acholi gi deyogi, nena gira acholi gi deyogi, nena gi lawic maka ba ka ineno dong kijira kari ki te bola madit. No mege gubedo ko mot ka cani gico gidek dongo gidek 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 goyo gijira gidek wa mwoc. Eyo. Ket ma wangi. Ki dong wun jo ma wumaro mako cal tutwal, walego ni pe dok interfering ki wang dano, pe wubed ka gengo wang dano. Ka ibino kany, mak cim ki cen, mak cal ki cen, pe wamito in ibed ka gengo wang jo ma nongo gitye ka neno yub nyo gitye ka neno myel maber. Jo ma cik oye ni gubin cok ka mako cal ento lutic media. Ka in dong pe itye i kin media, nen ka mo ma pe igengo iye wang dano ka imako cal. Ladit Martin Ola Onyach ka ka ma itye iye a ibin kany ite bolo wek inen ladit ambassador Olara Mutunu. Martin Ladit Martin Ola Onyach. Acholi ki deyogi. Wapwoyo matek dul myel bwola ma guweko wangwa oyeng, cwinywa oyeng, itwa oyeng, cwinywa yom matek. Kong wadongo cingwa dong bot jo eni. Wadongo cingwa dong maber ka dong dong giwot ki kare. Man aye kit ma myero wabed kwede. Ka acel ma kite atir, ka gin maber otimme bene myero woko. Ka in acele ma atir, ka gitimi gin maber pe ipwoyo, omyero bene ikwo do. Gin mo ka mit ka mit lupwoyo, lupwoye ku pingo? Ber tutwal lutuwa, dong wa o ca moni ma wamito cako neno kit lok, wit lok mogo macalo tam ma obikati ki i te dero, wit lok ma mito anyama. Dano mapol obedo ka wot ki karatac ka miyo karatac bota ni an tamma en, an tamma en. Dong wao i wang caa moni ma bit doge o weng. Yubbo pien gibicako bedo piny ka nywako tam. Tam eni gibiketone o piny wek obed mok ma obikatti ki i bar kany. Dano ka obidok gang, Pe gidok wic owillo calo wic labul wic. Ibedo kun itamo ni ceng ca wan ocikke kuman. Iketo cikke eno-ni i tic. En aye mokke myero gimok oko tin. Ci ka dong lumyel cito abedo piny-nyi, dano ma dong obicako miyo tamgi gibiyabbe ki bar. An adwoko dong microphone bot MC ma en obilwongo. Obilwongo ladit ambassador me telo yub man me cako nywako tam apwoyo. Kakar apwoyo ladit Hanon apwoyo matek. Eni bene dong oketo oko atir gomci pa dyel. Kadi pe dong alok mapol, wajoli ladit. Lutwa, wun wuneno deyo pa Acholi. Wuneno lumyel dirdir, wuneno kobedi bwola, kadi wot kwene i wi lobo, pe inongo myel me deyo macalo man. Ci man cen ango ma weko wabayo woko jami me wel ma yengo piny calo man? Wao dong kombeddi i cawa ma pire tek. Alego ominwa aryo ladit Martin Onyaco Laa kacel ki Dokta Michael Oyat ka wun wutwero bino dong anyim kombeddi ni an abeloko macek keken. Eyo, gin dong gitye ka bino. Wao i caa ma pire tek tutwal lutwa. I gure me pong dwongo me mwaka man, wun wubedo ka winyo pi nino aryo kombeddi yub mapat pat ma kibedo ka yubone i mwaka en ma dong okato-ni. I kine wun wuwinyo lok kom dero kwan, wuwinyo lok kom ki bene wuneno buk me cik pa kaka. Wuwinyo lok kom pito ki gwoko yen pi Acholi. Wuwinyo lok kom puru mwanyi ma ladit CJ oloko iye lawor matek. Magi tye i kin yub ma wanywako kwedwu. Lapeny madit dong tye kuman, wuwiny maber, wuwiny maber. Yub egi-ni weng nongo wiya opoto ka gudong kany i dye bar me resto onyo ka gudong i citi. Ero kunnu moko lwitgi ocit piny, ka dong lwitgi-ni owek moce mo ma kelo alokaloka bot jowa, ma kelo alokaloka i kin pacowa. Enoni aye lapim ma pire tek ma loyo ducu, pe lok ma walaro, pe coc ma wacoyo, pe yub mabeco ma nongo kiketo kicano ki kore ki kore. Magu ducu wiye opoto wang ma nongo okwanyo yo ocito i te dero. Lwite omoko piny, moc odong kunnu, okelo alokaloka i kit ki kwo pa lutwa. Bene peny ma watye ka penye, ci dong i cawa-ni wamito ni wadwok peny man botwu. Wun wumi tam ma mewu, pe imi dwol, pe icak laro loki ca meno dong okato. Ma wamito kombeddi ni tam ma in itamo ni eni tiyo, iti kwede. Man watemo pe tiyo, ene ni ber, eni omegi, mi mere ma tamo pe coyo tam-mi weng piny, ka wagamo wacoyo weng mere piny, ci dong gin ludito aryo-ni ki luwotgi mukene ma gitye i te bolo Gibiyekone ki kore ki kore, meno dong lokke doko yub, doko paipo, paipo me tiyo lokwa ki yubwa me cwalone i te dero. Man aye gin ma dong wamito ki botwu i cawa man. An apwoyo, an dong amiyo kombeddi tal bot Dokta Michael Oyap kacel ki ominwa Martin Olao Onyac, gin dong gibidoro yubbi ene-ni. Ibicoyo jami weng ma waco, mi tam keken, mi mere macek, ci lagwel dok omi bene mege macek. Pe icak laro lok, pe icak lwod, meno kare me tye papat. Ber apwoyo tutwal apwoyo. Apwoyo ladit ambassador ki dano weng ma gitye kany. An atamo ni pe omyero agal caa pa dano pien ladit ambassador oloko lok o ka maleng. Wan dong wamito winyo tam ki bot dano. Mi tam ma megi ci kit ma ladit ambassador owaco ni ibicoyo tamme piny. Pien roco paco myero lok ocit omak te dero gang acel acel. Ci dong kombeddi bar ki twolo ka in imito miyo tam ma megi lok ma dok kom dero kwan nyo lok me pito yen nyo lok me pito mwanyi, in ibed cingi ci miyo tam ma megi. Wan watye ka tamo ni myero wanong tam ki botwu pien wiwu po i mwaka mukato iwaco ni ngat acel acel ojuko alip acel acel me dero kwan kipongo ricit. Kilego ni ludito kaka myero gujuk cene enoni ci wun wuwinyo ripot mukati lawom maja. Adwogi ajog enoni pud pe tye ka nen. Ento ka in icito i kin gang, in inongo dano mato lumuku half lita acel alip acel ki miya abic dok gimato romo aroma angwen wa i kodi nino acel. Ci watye ka lego ni myero wun wukony me miyo tam jami ma kicoyo piny-nyi kiromo timone nining. Ka ngat ma tye ki tam, el cingi wek kimi microphone boti wan wawiny tam ma megi. Apwoyo ba keni ladit ambassador dong oketo jami woko ducu kore ki kore openyo bene peny ci dong i kom peny ma ladit ambassador openyo ni wun dong wumi tam iye pien yub me roco paco pe obed gik ki kany keken wek alokaloka onen kicwal tic i te dero. Man gin ma dong myero wukonywa kwede, kicwalo nining, wadonyo nining? Ci dong ka in iilo cingi malo, katti woko kany, wac nyingi macek, mi tammi, wamiyi dakika ma romo aryo, pe kato aryo. Ka dong imiyo ci dong Kop bot lawoti. Wupwoyo. Ladit chairman, kiya. Opwoyo matek. Atamo ni lok pa ludito aryo-ni owinyeko maleng. Ka itye ki tam ma amiya bin iryeko dong bibedo irek. Iwaco tammi, wamini bene dakika acel keken. Wacoko i leb acwele ma kwiri, tong kom lok kikome, pe dok ka lurabone araba gikwija, gikwija, gikwija nongo pud iweko dyere dong. Tong kom lok kikome. Kuman ba? Ci dong, labongo balo kare, lurok, Eh, ladit moni do, wapwoyo ladit, wajoli. Nyinga Ocen Mateo Akia. An aa ki i Madipei i Lamor District. Abedo won kom abic mukwongo me Lamor District, ento ticca atye daktar. Tamma tye kuman, i kom lok ducu ma waloko pi roco paco, nicakke ki i dero kwan, obino kwede kombeddi i lok me pito yen, cik pa kaka ki kit mewa. Lwak tye ki cwak i lok eni ducu kacel acel. Ento lwak tye ki miti me niang ni gin eni obetine nining? Miti ma lwak tye kwede enu. Ci omiyo wan watye ki tam ni myero roco paco ocwal lwite piny gibed ki coordination team, team ma kubo kin tic me roco paco i district level, team ma kubo kin tic me roco paco i sub county, team ma kubo kin tic me roco paco i parish. Wek ginong dano ki villages acel acel, gipwonygi i level me parish, ginong dano ki parish acel acel gipwonygi i level me sub county, ginong dano ki i sub county gipwonygi i level me district, gin aye gubedo luwang roco paco i kabedo egini wek gicwal kwena adek angwen egini weng ocit piny wek roco paco bene obed ka lubo kor ticgi kun nongo gitiyo kacel ki jang tic pa gamente calo pa LC, calo jang tic me roco calo jang tic me ludito kaka ki jang tic pa ker kwaro. Man en aye tamwa, pe giwek gin obed mere kumeno ni kono LC onyo ludito kaka onyo rwodi keken aye oti, structure pa roco paco myero obed tye ma tye in charge dok gilubo kor tic eni. An apwoyo. Wapwoyo matek. Ni kinen culo kwan ki ye ye mi ada pi gibid wot i o ki lurem nek acoli. Guti wa koni dong ocung i kwan ci ka pe wuyero yer me ada, wucwalo yer tuku tuku, yer miu miu, yer atata, ma nyuto ni kwan dong obigik i komwu wun ma wuryeyo i nyima-ni. Jo ma inywalogi diki ki diki maca nongo dong kwan peke. Amito kwan i wot kakare. Ngat ma latin kic maryek ki mine ciling i cito cukul matek wek diki gibed i wi meja macalo cip. An tamma mo mapol pe. Apwoyo adada. Opwoyo matek Wuwiny tam mama. wuti ke. Amiti ni amiyi dakika acel ka dong dit ci nongo nucu i wiye pe oo dakika aryo ki dong pe icak tito ginegi o mapol ata kuca tong kom lok kikome pien ni dano tye mapol. Apwoyo. Nyinga Kilama Miltoni. An aa ki i Agago. A coordinating yub me pong dwongo i Greater Wall ma tye i Agago. Tam ma tye kit man, me acel gure me pong dwongo tye gin madit ma yubo kwo pa Acholi kit ma wan oniang. Pi meno, an atamo ni yub me pong dwongo me 2025 obed i but pat me Acholi ma tung malo, obed rotation wek yubbe eni ogud Acholi weng. Man pi bor piny weko jo mapol ki twong Acholi ma malo ginok kany. Ci legana tye i meja ma mego ni gure me pong dwongo ma obibino ni obed i but Acholi ma tung malo. Legana eno. Me aryo, cwalo lok ki eni me cik ma okato lawor-ni. Legana tye ni omyero obed i tim wek wegi komi me kaki mapat pat ka cwalo cik ki paco ber ka iketo tim ma ia ki i pong dwongo i Restore Academy ma wagiko tin-ni obedo tye wek yubbe eni oo pe onen macalo gin ma in won kom me kaka aye icwalo, myero obed gin ma Acholi aye ocwalo. Lega me aryo eno. Lega me adek tye i kit ma kiketo piny kit ma lamera lawor owaco kwede, kit ma myero kiyer ki litino ma cito i gang kwan. Mukene ni weng awinyo ber, ento tye acel moni amito miyo tam iye, atamo ni omyero ki revise ni meno ka latin ma gwok wonne lamero, gwok wonne tye ki peko mo, tamo ni kodi latin-ni eno-ni kwanyone tek pien ca okene gin ma tye i kom wode-ni kobo i kom latin-ni eno-ni. Alego ni omyero pe pwod ma tye i kom won latin okat i kom latin i te yubbe eni. Wek agik kakany, apwoyo matek. Amito kong aleg wun dano ma wutye ka miyo tamwu-ni ba, ni mi tam macecek. Pe ilok madwong tutwal pien jo mukene orye but ocito wa kweja kweni ceng wango dano matek adada. Mi tammi ento bed macek pe dok iloko dok calo lok ma nongo in iloko pi dakika ma romo abic nyo apar. Pwoyo. Me medo i Apwoyo kom pa ladit ladit ni, Ambassador pe bene inwongo lok tutwal ka dong iwinyo giwaco lokke Chief nongo dong Justice giwaco tum. Kuman ki ba? lutelawa i rwom mapatpat. An nyinga Okello Sisto me wol lawikke. Aye kwana akwana pien acoyo macego cego. Wek lokki kuyarre o i te dero me acel ki yab ka cato buk cik ki kitwa i distrik ki distrik ki distrik ma dano gicito giwilo buk-ki i mitigi. Me aryo, kiyub tuku me tekwaro, wer, myel ki tuku goga i rwom mapat pat ducu ma dano pong gineno, giwinyo dok gipwoyo ni ker ka ma kwaro Acholi tye ka dongo. Lokka me adek, kiyab training, cultural skill training school pa Acholi i kabedo mapat pat i district mapat pat wek gunong tic ki Acholi mono lokka me adek. Lokka me angwen, kimi bene kero me yabo TV pa Acholi kita muni gicato odilogi wan wacat myelwa bene woko. Cik mukene tye ma wan wanongo i buk cik ladit amito medo ni ngo ento peke i buk cik-ki. Ka waromo timo amendment neni bene wamedo wek odony i buk cik. An Okello Sisto aloko macek apwoyo matek. Kipwo Yecu Kricito. An kilwonga ni Adokarac Catherine Nyeko, Nyeko ni obedo babana. An aa ki i Mucwini, kakana kilwongo ni Bura Pudure. An atye ki lok kuman ma lubo lok kom Adokarac Catherine Nyeko, kakana kilwongo ni Bura Pudure. An amito loko lok kom kwan dong kiloko pe abinwoyo. Atye ki lok kuman, lok kuman, ni wun wungeyo lweny mubedo ka timme i lobo Acholi kany, ni wun wungeyo lweny mubedo ka timme i lobo Acholi kany pi kare malac. Mony pa gamente bene gubedo ka raping anyira pa dano. Gin bene gunywalo lutinogi odong kany. Mony pa kony bene obedo ka raping anyira pa dano. Gin bene lutinogi tye i kinwa kany. Ki dong wek wan wanong yo me keto lutinowa ni pe obedo mitigi. Nongo ca mukene cware oto weko ma iye odongo. Labolle odongo. Labolle an ma atye alok. Latin ocito ganggi i lobo loka kuca. Ocito onongo kicato naka wi lyel lawonne ko. Latin odwogo cen kobedo tye gang. Ci alego wun ni wucung matek me konyo wan ma kobedo dong wadug watye paco, kimiwa ngom ki wek wan wabed iye. An apwoyo matek. Apwoyo luditewa ma malo ducu ki dano ducu. Nyinga kilwongo ni Okwera Jackson, aa ki i Omoro District i Lalogi Sub County. Aa mere ka mino tam aye i lok me dero kwan. Wek gin-ni kutimme maber ku o wa piny i te dero, alego ni wucom guti kudok bot lutela kaka ya jami weng obutum maber adada pien buk cik ni enini obukonyo wa kor ludito kaka odong mo tamma me acel ento kinong ka ma kiguro iye ma en tim en aye dong kiyeny tamma me acel ogiko eno. Me aryo, amito lok i lok kom pito mwanyi, lawor wawinyo yomo cwinywa mada. Ento walego ni ka inen yubbe eno obedo tye, kitim ber, kipwony dano con ki dong kikeliwa kodi ma nyako nyige maber, ma adwogine bedo maber. Apwoyo. Kipwo Yecu Kricito. An lwonga kany Oto Severino Bakson, an aa ki i Palenga, tye i Omoro District. Eh, tam ma tye ni i lok kom dero kwan, an kombeddi dong acako. Atye ki buk me dero kwan, atye agamo dong cente ki bot dano, aminigi ricit, dong atamo ni Ka twere, kimi kero bot jo ma gitye cato calo chairman me trading centers ki LC1 gi weki ka an ao ki bukka atye ki twero me waco ki chairman me gine me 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 center pa lucat wek wawot kedgi door to door ka wek rayo cente obed yot. Right now an acako dong akelo cente i opic dong odoko kiryo atye ka medde anyim mega me aryo lawor awinyo kibedo ka loko lok kom doctors ni gibikeliwa cukul gin ot yat luditowa wan kany lok kom sickle cells ki kanca ka nene nongo twere macin ni eni bene kikeli wa dong tung gulu kany sickle cell lokke tye dwong ki kanca ka kikwanyo jo wa kitero mulago ka ca eni cabit aryo nongo pud dano tye ingom peya onongo yat apwoyo. Kong mi kare bot mego kong wek oloki. Rubanga ber kare ducu Rubanga ber neno kita watye kede lwonga ni mego Madalena oneka an aa ki Amuru i district te Rwot Justin Ocere bino na kany abino calo lawi mon pien wan aye wabedo ka rweny mapol weko jami mabeco oa ki Amuru bino kany an plan na ma aneno yomo cwinya En aye kit ma wan jo Acholi wadong oko aroo tye ka bino i gangwa, wamako pito yadi. Yadi myero obed madwong wek wan wanong kot, wanong jami ma waketo i ngom obed maber. Ki plan me pito kopi, ka ngat a mito niang ber pa kopi obin bota, an ka icito amuro it kulu lik ci io i ganga. Ci wek atiti ber pa kopi kit atye kwede. Kadi dong lapit kopi oto, ento an pud atye ka medde ki ticce. Apwoyo. Apwoyo omego. Be brief. Nyinga kilwongo ni Opira Geoffrey, aa ki i Amuru i te ker acel me Pawel, kaka madit ma bene tye i Acholi. Tamma tye kuman ma lukke ki lok me puro mwanye, Waneno ki kit me kodi mapapat ma gimaro kelle botwa, ene ni ka kimiti ni wan ducu wapur mwanyi eni, kiwek kodi ka ma giketo iye nursery bed ka twero bedo district ki district onyo sub county ki sub county. Pien ka obedo ka mabor tutwal kit me wot wek wacinong kodi eni bedo tek tutwal botwa ci weko wan ducu wabinongo kodi eni. Tamma me aryo ene ni pur-ni eni wabipuro i lok kom ngom, pe wapuro i wi yamo. Ene ni watye ki peko mapol adada i kin paci botwa. Labolle i sub-county ma an aa iye, en wan lutino col acel ma cingwa olo tye didyak, gubedo i cawa-ni sub-county me Layima tye sub-county madit adada. Ento amito awacwu ni pol ngom me iye dano ma romo angwen nyo abic gikwanyo weng polle ki bot lucan. Man tamo ni omyero bene onong independent investigation i lok kom ngom wek ka twer ki kwed ki nen anga gi ma gin gitye ka kwanyo ngom i Acholi pien ni eni weko lutedero lucan lutino kic wa tye ka limo can. En aye tam ma atamo ni myero ami kin Acholi. Apwoyo matek. Ber an apwoyo matek. An nyinga kilwongo ni Kisa Emmanuel. Atye lakan lim me Nwoya Disabled Person Union. Tamma me acel waco ni i next time ki nen gure me bongo dwong tye kong me acel iket kong dano ma tye ki ngolo obed in the leadership of ogure me bongo dwong enini wek equality kacel ki equity obed tye ki me aryo wakeri olo to sign language interpreter because dano ma tye ki hearing impairment they cannot hear ma winyo lok wek effective communication obed tye. Ki me adek waweko jo ma tye ki ngolo. Gubed inclusive pe kipok calo kite kipoko cani. Weri apokapoka bed peke onyo segregation. An apwoyo matek. Pwoyo. Bed brief ladit. Apwoyo matek. An kilwongo nyinga ni Okello To. Ah, an wod Agoro. Ah, gin ma watimo en aye wayubo cukari man ma tye safe, pe tye ki sugar, tye gine tye free of sugar, dano weng romo tic kwede. Now, ah, tam ma atye ka miyo ni, atye ka miyo lok man me pito yen. Kombeddi wakwanyo kit bedo pa muni mogo ma pe konyowa. Me acel ka dano oto kitingo ature, ature bicito twoko i wi gang lyel bene kibolo kiyweyo oko. Ci aneno dong jo Banyoro gukele ki tam maber ni me ka tero ature in itero yen aye me apita i gang lyel. Pe itero ature pien ature bitwo itero yen me apita bene iwac ki lugang lyel kite myero gugwok kwede kite gupit kwede ka kony mo tye me weko yen odong bene imiyo kunu. Ah, ci atamo eno ni ka waloko wamedo bene wa i keny in icito itingo kek en aye itero i keny obikonyo anga? Gini eno ituma itingo yen nyig yen mapol ah, itero i keny i gang keny wa eno ba an abino ka nyom kany tim ber ogwek yat eni ka adwogo inge mwaka abic anong nongo yat eni otwi tye ka dongo maber i dye bunga ka moni ca-ni. Ci atamo eno ni nongo wakonyo dano. Me agikki, ah, kadi wa nyig yenne bene kilok pe dong kitik bed i karatuc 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 kipit yen ma padi padi kadi wa opokgi kiye kikel i gang lyel. Ki dong ah, agiko mere macek-ki, Lok ma tye ka medo agur eni, ca okene ka ineno matut bene inongo ni agiko agika ladit, agiko. Lok ma tye ka medo agur eni, ca okene inongo lok anyom bene tye iye. Lutino moni ma tye ki miti i kom nyako moni, wel, wel nyom kiketo wa lamal. Latin dong timo wai ma yeme mawac, kai dong weko aweka wek ah, kong dong atim ning? Ci kit nen lok me neno lok a wel nyom apwoyo. Gipwo Yecu Kricito. An nyinga kilwongo ni Oneka Lit Kenneth Obito. Atye lapwony. Apwonyo Kampala pi mwaka 18. Iniga omaka con i lok kom Acholi, aduwa atye i Kitgum, obedo calo atye ki cukul i Kitgum ma tye apilo wi Acholi me East weng. Lok kom kwan mi dero kwan Dano tye ki cwak madit i kin gang, ento yo ma myero gin omi contribution en aye ding ma awinyo luwota mukene ocako waco ne, kiwek tools nyo books ocit bot kaka kacel acel weng me i Acholi. Ki i kaka dok ocit i doggola, pien doggola weng tye ka dano a ki iye. Jo ni gin bikonyo jo ma lubo lok kom pwonye ma tye i roco paco. Gin bimino nying lutino weng ma tye i doggola acel acel. Obikonyo jo me tye i lok me roco paco me nongo lutino me myero ki supporting gin weko lok ngur kwanyo dano mogo pe tye ma ada gin waco mo i lok madok kom lok kom kwan. Amito me aryone pe dong wanino lok kom lutino me ikonyo gi keken wanino lok kom cukul ma tye i Acholi weng ma yang ludito ma megwa ni gukwano iye cukul weng gubedo calo pe romo timo gin mo ngo lupwonye pe tye ka tic matek lupwonye tye ka ringo boda boda. Lupwonye tye ka timo business okene, ngo ma myero gitim wek alokaloka obed tye? Lutino ma tye i nam okore bene gukato, lutino ma tye i Mucwini gukate, pi lutino okato Kitgum district keken ki Gulu. Lok kom pur, kodi ma gikelowa i dukan, kodine mukene tye rac, ipito eka apar kodi pe twi. Ngo ma myero gitim iye? Yat ma watwito ki dyang, yadi ma tye fake, ngo ma myero gitim? Alokaloka myero obed tye, jo ma timo checking jami myero obed tye. Apwoyo Acholi weng, Lubanga mito wugum. Ki woro madit, amito apwo ludito man aryo ma gukelo wa yub ma pire tek. Amito apwo ladit CJ Owiny Dolo kacel ki ambassador Olara Otunu. An nyinga Peter Oneka. Adano me Okidi. Okidi ene tye i Atiak Sub County. Dong an abigiko ticca ki Kampala mwaka 2000 ki. No, tam ma mito mine tye ki man. Kare ma dong an aa ki, I mean, atye ka bedo i Kampala kunu ma atiyo, abedo ka dwoyo ambassador me South Sudan. Kilwongo nyinge Aremo Ernest Onge. Ci ocwala ka culo school fees i Bank of Baroda. Kare ma oo kunu, gin gujuka ni bank enoni tye bank pa Wayindi. Ka atye ki membership card myero mi. Dong an aneno kumeno ni kare ma adwogo paco anongo ni gitye ka timo boli cup. Ci boli cup-pi eni pingo pe wanong bank mo ma romo coko wiwa no weng i lok me roco paco eni? Kicak nying bange ni roco paco Acholi Bank. Alego dano alega ni lok en ma muzee ni oloko ni nongo romo waco ni en emiyo tam ni gicako Acholi Bank ci lokke gik akenyo ko ento dok omyeno ocito wa ka mabor just be specific and brief. Hmm? Atamo ni an amito alok manok. Nya gilwonga Ayela Nelson. An atye won kom pa Cica Jenga. An abedo i Adjumani. Ci dong tam ma wa ami ni pi lok kom dero kwan, pien lawor awinyo gikwano kany ni gin omyero oti i district me Acholi keken. Ci dong Acholi ma tye i but lobo mukene macalo wan ma watye i area me Madi, kaki mapol bene tye kunu-ni, konye gibinongo nining? Lapenya me acel en enu, Giwek wan wanong ka ma waromo donyo iye, pien jami weng watye agonya, wacelo kor dero kwan omyero owot anyim, pien weko waribe wan watye roki wabedo kacel ki kakiwa ma kany. An apwoyo. Apwoyo matek. An kilwongo nyinga ni Odoko Rwot Walter, Prime Minister me Ker Kwaro pa Ibona i Awac. Tam atye ni department me pito yen omyero kiyab weko including gwoko lee nyo tim ma i Acholi. Labongo eno gin myel me Acholi rwenyo. Me aryo, kaka do katyeko manen en dano diki gibino ka roto piny Acholi, Acholi tye kwene? Wayabu tourism sector ki nen area mogo ma kiromo dongo culture wek dano obin onen, okel cente i cing Acholi, olok kwo pa Acholi. Pwoyo. Ya, apwoyo dok dano weng. Man mwaka kit ma lawo anyute kede, coordinator pa Scandinavian. Tam pa lutino Scandinavian tye aryo ma lawo pe wawaco. Me acel, kare mukato angeci, onongo muno gamente me Scandinavian oye me gero cukul angwen, technical school angwen i Acholi kare ma nongo peko tye kany. Ento jamine otimme lakite moni kenyo ci oling. Tamwa tye ni ka wun wuye ni wacit waroc kore wek wanen kit me nongo cente enoni wek kiyub technical school pien ka latin otyeko technical school ci nongo dong tye ki tic. Ci ka wun wuye ci wan wadoke ci dok wadok wadwongo dog opic ci wawaco ni gin moni ma yam nongo dong oye botwa ni dong ocikkeo dong ominiwa pien lawor cawa obedo pe oweko pe wa expanding. Tam me aryo ki botwa otamo ni i nino ma lacen ka gure me pong dwongo tye pien dano madwong ma megwa oto i lum ma pe wangeyo ka ma gin be nyo cogogi tye iye kong kikwany bene kare dano gua malo wek kimi bene woro botgi dakika acel ci mono bene ca mukene gin oweko peko bene dwong i Acholi eno. Apwoyowu. Apwoyo. An Mister Odong Justin, mega cek mada, wan apwoyo. Pud waloko, pe waneno ngewa, gin ma balo ki eni weng ciling. Wacako labongo ciling, ento pe wateru lok me ciling obedo gin eni. Wun jo muwilo buk ki eni, wucito ka rudo buk koni, wucako cato buk, wuroyo cene i jabawu. Man gin ma balo Acholi koni eno, an apwoyo lok me cene. An amoro luditowa matek twatwal i yelle ma meggi. An nyinga kilwongo ni Anywar Panaleo. An aa i Omoro i Labora Sub County. Lok bota tye kuman, atamo luditowa ma lubbe ki lok kom mwanyi ma wukato kwede oyomo cwinywa matek mada. An atye i kin dano ma amito bene, ento gin ma amito awac macalo tamma en aye ni, ka ce wumito ni jami macalo kit man kutine maber, omyero wunen jo ma kibikwongo minogi kodi mwanyi-ni ni gubed jo ma gin lutic matek ma weko kare bedo tye botwu me cito ka nyuto gin ma gutiyo bot jo ma komgi wac. Man aye gin ma anongo ni omyero awaci. Me aryo, lok kom ya awinyo oyomo cwinya matek mada. Dong yo me pito ya mayot makato weng pe iyelle i kom nyige. Cet mere inong ya ma ocung, tong jange, ka itongo jange, cet ci kwiny bur. Ka ikwinyo bur ci lut yari ci teme ki tek dyang mo nyo dyel mo nyo gweno mo pe obed ka yengo. Ci tekke ka ce en dong ocako lot mwaka 13 nongo ya ci idugi. Apwoyo. Acholi an apwoyo matek. Rubanga me polo omedo gum. Ma ka otonge, wan acito ka pito yat. Tam ma tye ni ka wapito yat, okonywa. Owacci gavmente me te dero ogik tongo yen noko dong. An atye coordinator me Secure Our Culture. Wan atye ka pwonyo makar me giyubo ayuba. Ka ce in itye ki miti me pwonyo yubo makar ayuba, Secure Our Culture obepwonyo in me nono me tene i te gang. Me aryo, tam ma tye ni ka inen gipito kofi, ngat ma mito kofi omyero onyut kerone me gwoko kofi en calo latin lakere. Apwoyo Acholi. Um, alego dano alega ni kit ma line ne bor ni, uh, jo ma bino ka miyo tam kany myero imi tam aryo aryo keken pien mukene dong nen calo gitye ka nwoyone anwoya nyo mi aryo aryo pien dano pol. Anwoya bene tye do. Apwoyo tutwal dano ducu kit ma dano obedo ka timone kwede. Nyia kilwongo ni Okot Philips Ongom. Atye jang rwot me ker kwaro pa Lwo ma tye i Pajule. Aa ki i kaka pa Lwo kunu. An awoto i wi cik pa kaka Acholi eni, cik-ki tye mamit. Okwanyo okuto ma onongo tye i nguta me tic ki kaka ma mega ki gang kuca. Ci dong tam ma amiyo en aye kit me weko nyig coc ma iye-ni kuket oyot. En aye acel tye kuman ni, wayeyo ni gangi pwonye ducu ma tye i Acholi kubed ki buk cik eni. I gangi kwan kunu, kiket cawa mo, twero bedo nino ki nino onyo kicel i cabit acel, ma litino ducu gure ci kikwano cik eni. Gin i komgi bene gikwano pien aneno nyeg cocce cego dok tye i leb Acholi mayot. Me agikki en i lok kom cik eni, i gangi lyel ducu kikwan pat moni me lyel-li kubed i kin program ma kitimo i gang lyel weng kikwan pat me lyel-li ki pat me yiko onyo nyomo lyel. An apwoyo matek. Ber lutwa, an apwoyo wun ducu, Acholi luwota. Me aryo, kati ki tam man obedo yub maber tutwal. An kilwongo nyinga ni Oto Charles. Atye won kom me Middle North Cooperative Union. Union ni eni yam kilwongo ni BAT. Kombeddi dong ta peke kipuro cam. Dong pe angeyo ka luwota dong oloko lok kom cooperative ka pudi ci gin na tye ka timme ma wamito dwanwa eno oo bot gamente en aye acel. Cooperative ki roc odug cen i kin gang i Paris. Cooperative yam tye ki bank ma konyo lupur can pe mako weko kwan ocule wun pole weng obedo lupur. Ci amito bank pa cooperative ma yam con. Gamente oye ki roc bank enoni lupu pa lupu. Me aryo, wek in inong magoba i kom cam ma ipuro, mito cukke obed tye ba. Kombeddi wan otye ki nyim, dano nen calo cato kilo adek, alip adek kilo acel. An aa i Karatum ka yenyo cuk, nyim kilo acel tye alip apar. Wek gini eni otime maber, nongo dano gudoko i society cooperative macon-ni. Cako gigamo iye lim, ento peya oilo rwom me kwo pa dano. Ci amito dwanwa o kunnu. Me adek, lok kom ngom pa society. Bunga mito kwanyo, anga bene bino mito kwanyo neno ni eni ngom pa lwak ma giketo iye dero me gwoko camgi ka ginongo cukke. Ci alego gamente okete ki tam ki cik wek ngom pa society, ngom pa union pe kigudi. Apwoyo wun ba. Watye ka waco ni ka inen in itamo ni oni kany bene dong maybe itwero coyone acoya kadi pe o kany, co mere karatac mo. Laminwa en ma ineno obedo ni obibedo ka cokone, ka ocoko lokwa ni wakwany watero i meja ma malo. Kuman ba? Eh, pi wun eni ma wutye i line ni, wuloko oyotoyot tong kom lok, pe iwac ka ma in ia iye ki history ni mukene. Kony. Apwoyo matek, pwoyo ludirewa, Acholi weng ma gubino kany. An nyinga Odoki Fred, aa ki i Paibona i Awac. Atye ka mito miyo tam ma atye ka mito miyo tam ma kwake ki lok akwan. Kit macalo wan weng wangeyo ni i pwony yubo kwan tek, roco kwan tek without building a reading culture. Ci tam ma amito miyone en tye loka kit ma wan Acholi wa preserving kwede literature. Ao kany wa i gure me pong dwon ci anongo ni buk mabeco tye ma kicoyogi from time to time ma nongo an pe angeyogi ni ludirewa ocoyo i lobo Acholi kany. So watye ka ento aloko pi generation matino ki jo ma pud bino anyim ni wek waroc kwan myero wa building reading culture. Wek wa building reading culture myero wabed ki public libraries in all the districts. Ento aneno peke ci dong alego ni wabedo wayubo public libraries in the district ki stocking gin ki literature mabeco ma kitye ka coyogi eni wek lutino okwan. Ki dong bene legana me me aryo tye bot lutinowa gubedo eni ka pud peya icoyo bukki, co bukki pien nyeko maka ni omito to ki ngec weng wek wan dong wadong nono. Apwoyo. Apwoyo protocol observe an nyako kumu langola a kudek an lacoc ki loko lok kom cik. I wi bye ma ka cawa me yek ki woro nongo gitye ka timo politik i wi lyel. Amito lok eni kicung iye matek ki pwo Yecu Kricito. Wapwoyo matek, wapwoyo matek. Wumedde ki gwoko cawa, watimiwa kica ka onongo wawaco ni doko gin onongo dok okato ka doge manok. Kuman ba, acel ma kwiri timo kica. Apwoyo, an kilwonya ni Lanek Akera. Amiyo tam i lok kom dero kwan ki lok kom pito yen. I lok kom dero kwan, kombeddi ni dano mukene tye ka kok ki piny kwica ni ma pud pe ki a ki keto adita ma dano bolo iye cente pi lok me dero kwan kombeddi tin atina ni ma pe ki a. Lok me aryo ene ni atamo ni pi tunu tunu ka pud ki tye ka yubo wi dano ki i kin caro ki ti ki yo magi, radio ki ti kede me tito lok eni wek oo piny i kin dano, ki ti ki yo me momo ki Airtel ma lawor ki waco ni wek jo ma twero miyo cente i gin eno ni ki mi, ci ka yo mo tye ma ki romo miyo ricit iye ki mini ricit wek in inyut ki dano ni gini tye ada. Ki dong ki ti ki schools, ludito me school ma me primary omyero kiti kedgi me tyeko lok kom dero kwan ki dong i kin caro jo ma gitye influential tye twero bedo latela macalo LCU nyo dano ma kiwinyo doge kiti ki jo enoni me me keto lok me dero kwan ki roco paco botgi. Me agikki dong kiti ki ludito ma loyo pito yen me district forest officers wek ki collaborating kedgi wek lok me pito yen omedde maber i lobo Acholi. Apwoyo matek. Wapwoyo matek. Ko wek amiyi kwena mo manok nok. Uh, driver me lori UBN 587F ma ocung cani dok iye cit itere kuca gimito cito ka gamo pii. Orwo tye ka neko dano. Pwoyo matek. Ladit medde anyim. Yo pwoyo matek. An nyinga Seidu Adola Tona. Atye lakony kor rwodi me Pader District. Tamma i kom cik namba 12 ma kwako lee ma lak ata wek nenowa me pito mwanyi, pito labolo, pito kokoa onyak nyige ka pe acwali oa woko ki i gwoko lee ocito ka pito lee ci pud nenowa ni to dok piny. Dong ocakke okobeddi pien wan acwali wagwoko lee agwoka dong waweko lee okalak. Lee balo labolo ma myero okony kor kopi. Waketo cik matek, waribo cing ki gamente me tedero weki lee ma lak ata kimak koko obed i buc ka wamito succeeding i perennial crops. Apwoyo matek. Eyo, medde ki gwoko cawa kumeno. Kipwo Yecu Kricito, amito apwo ludito dini kacel ki luditowa-ni. An kilwongo nyinga ni Lucaci Rose nyo Mego Rose Lucaci anyajo pa Tiko. Lutwa Acholi, cik ma kiketo-ni mito wayab iye neno. Amito alok lok pi lok akongo. An atye i Pakta Uganda, atye lanywak tam dok atye mobilizer, atye larwec madit ni kongo tye ka neko gang. Kongo ma kikelo akela-ni macalo an amego, macalo an aye atweyo cola, macalo an aye anywalo lutino, ka aneno ki subtizing pi lok akongo ma bino abina i Acholi, ci lutwa dong wapeke. Dong amiti kong kicak ki rucu ka ma kicoyo subtizing me kongo. Kirucoko. Ngat a mito mato kongo omak pur, opur gwana, opur bel, ci olo in dong inongo en me yweyo ma naka yang migiwa oculowa kwede i gang kwan-ni. Ento pe iwil moni ma kitiyo iye ki kemikol-li. Lok me aryo. Lutuwa, kiloko kany myero walok neno. Macalo wan mon, be myero wakwany ki kany ngo ma lawoki waco ma tye i gin acoya. Rukwa keken tye ka miyo lutinowa poto linong wa i ngom. Wic ma nongo wan watye kwede. Poko laco ki dako odoko tek. Ka io caa man ma anga dong kato nyo kit ma jo co bedo i wang o, en aye in dong inongo ni pe ingeyo anga ma myero dong ocak dong ni eni dako nyo eni laco. Waloko kwo maber li eni kiketo bed bene cik. Lutino matitino ma nongo pud pe guromo myel. Ada, ngat ma ker tye ki gang myelle myero onen ni lutino ma mwakagi pud pe oromo pe oo i gang myelli. Kite nongo dong en aye odoko biacara-ni. An apwoyo man mego Luroc Lucaci Mobiliaza me Pakta. Kongo rac. O, wapwoyo matek pi wun ma wuromo coyone acoya i karatac. Ineno lamego mo tye ka wot tung ca nen ma ineno ilo ce eoni. Ka icoyo mege-gu maber, miyoko dong bote. Meno bene obikonyowa weko in dong cawa mukene pe io kany. Wapwoyo matek. Medde ki gwoko cawa maber. An luto, aa ki Kitgum. I te ker me labongo lok ka tye kuman, aneno cik ma kicoyo tye mabeco liweng twero konyo Acholi ka Acholi gucung kacel. Ento tye gin marac myero awac botwu wun omegina aryo ma kombeddi wutye ka telo wiwa ni, tye peko tye ma pekone enoni ocakke wa i mwaka 1985. Wan Acholi wabedo i col piny. Watye ki peko kombeddi me can lim. Kitye ka tic ki jami ma wan watye kwede ma lurok aye tye ka tic kwede i yo marac. Kombeddi ngom dong cito ka tum moko ki i Acholi. Lawor ma lubbe ki lok ma wabedo ka lokone kany, lok kom mwanyi, watye ki lutino Acholi ma diki pud wanywalogi ma omyero guti ki ngom ma tye i Acholi ma meggi-ni. Ento ngom nino ki nino nongo lulonyo, jo ma a ki kanya kene en i kombeddi gitye ka tic kwede. Lutinowa ni gibibedo kwene? Ladit, tima kica. Lutinowa ni bibedo kwene ma kinywalo diki diki maca awene ni? Myero awac botwu Acholi ni lok ma ocakke eni ni wacung iye matek pien lok ma timo i Acholi kany jwijwi kit okati maber calo ngo twon ariya ma obino orile liking ladit Alphonse Owiny Dolo kacel ki ladit Olara Otunu wacungo kacel Ka odoko nining ci dong en kite eno? Myero awac ki Acholi luwota ni gin ma wadong kwede kombeddi-ni omyero wagwoku. Cato ngom kubed peke wek program ma okati lawor-ni otine maber. Ngom tye i Acholi kany aryo nyo adek. En aye tim dwa, olet dyang kede me apura en ma wan okwo kwede-ni. Ento kombeddi kiroco liweng ki i Acholi kany pi tyen lok me can lim. Oyabo wiwa lawor ni kara wan watwero bedo lalonyo, lulonyo, ento dong omyero watiyu matek kacel ma kiribo cing. Apwoyo tutwal. Wupwoyo ladit. Wumedde ki gwoko wang cawa. Apwoyo tutwal. An kilwonga ni Obita Jackson. Aa ki i bor ma nam ker Kalkwaro. Atye won komgi. Abino kany me waco gin ma an aneno macalo tamma. Pe dong atye ki lok. Me acel, en aye kit acalo cik eni ocakke kwede, angeyo ni romo kelo alokaloka i kwowa. Ento kanya wek cik-ki gukonywa, an alego ni luditowa wuwek ka ma wan ka ce nen lok ocito doko tek, wan macalo wegi komi me ker kalkwaro nyo ker kacel acel, kanya wan ocito iye. Pien ca mukene lok ye romo bedo ki lok matek ma ityeko maber, ento tim ma kitiyo ki malo Kibino kimako in won kom dok kicweli oko wek me kiti ki kom. Man aye gin alego ni wuwek opic ma wan weko waromo ringo wacito iye ma mako lok kom pong dwongo obed tye. Ki me aryo, an atye ka lego bene ni Baganda gin tye ki cikgi, cik ma an alego ni wek ma en aloko lok adok kom dero kwan En aye ni kiwek kit lonyo mo keken ma a ki kany, kiwek cik obed tye ni ka ineno bicato, wek pacent mo obed tye ma kicwalo i dero kwan, ma kadi bed pe ngat mo okwanyo cente kong nongo mono tye ka donyo, pien jami madwong tye a ki botwa kany. Man aye gin acel ma an alego, ki dok bene an alego bene ni ker ma wan watye kwede kany, wan macalo wegi komi, pe watye ki kit kero matek twatwal. Alego ni bedo i pong dwongo kumiwa olo twal rwodiwa kubin wek pien kaka bedo tek nongo rwode tye cok kacel weko wa Acholi bedo mujing. An apwoyo matek. Wapwoyo tutwal me tic i wang cawa ni rap pwoyo matek. Wumedde ki gwoko cawa calo en. Ki dong, pi wun jo mukene ma imito coyone acoya, laminwa ca-ni tye ka medde ki wot. Ka icoyo acoya, coyo imi bote, en ca ineno ilo cinge-ni. Med anyim ladit. An apwoyo twatwal ki nying gilwonga ni Okello Dam. Kimiya nying me Dam pi tyen lokke ni an apito rec. Ento kom nyinga kikome gilwonga ni Tarat Iborich Okello. Aa ki i Pabor. Apwoyo twatwal ladit Ambassador Olara Otunu gin ki Chief Justice Owiny Dolo ki Akol Anthony ma aneno kome tye kany. Apwoyo omera. Atye ki tamma kuman. Aneno lok pa pur calo gin ma pire tek en aye tye ka konyo Acholi. Pien gin mo ma Acholi tye ka jenge kede matek peke. Dong i tam ma mega tye kit man, ka ce wan watamo ni omyero wati ki jo me district keken, anongo calo pe obekonyowa. Pi tyen lokke jo mukene bene giteto wargagi ateta. Now, wun jo ma malo ni ludito, ko tye ki kero mi nen ni jo ma nongo giromo konyowa gipwonyowa i yo me ada me pito jami ma wun wubikonyowa kede ni ocwaliwa ocit i sub-county piny kunu wek okonywa, pien ni sub-county acel mukene nongo tye ki lapwony pa lupur acel keken ma nongo pe oberomo covering area weng, ci okonywa omed kero pa lupur ocit piny wek nongo wabed ki kero me pito jami madwong ma rwatte kedwa. Pien ni mwanyi gipoko kodi madwong ento oto, an abedo i kin jo mupito ento mega oto polle weng, ayelle ki gwokone. Ki dong tam mukene tye ni area mukene pe rwatte ki kodi mukene. Ka twere oteme gitekowu mi nen ni ocwalo dano wek gipimo ngom ma rwatte ki kodi mene ka omi kodi eno-ni in ngat eno-ni apwoyo tam ma eno an apwoyowu. Uh, an ya to Joyce Awany, acung pe mege me Pai Choi Gulu District, aa ki kaka pa Lami i Bolo. Oye na akwany kare man me pwoyo luditowa aryo-ni, Chief Justice Owiny Dolo kacel ki Professor Olara Otunnu, ki lutelawa i rwom ducu mapatpat. Lwak ducu mugure kany, an amor wi mar pa Kricito. Atamo ni gure me roco paco ki dero kwan. Tam ma mega ma abicako kwede tye kuman, ni lutuwa Acholi, Ma acel ka wamito ni wotwa ni onyak nyige, lutinowa ni okwan maber, dongo lubo duk kit ma naka con, kakawa ocak timo jami ma rwatte kit ma yam Acholi macon timo, wadwoko wunu mar odok kit ma naka con. Waweko wunu bolo lutino pa nyira, bolo lutino pa awobe, bolo alima ma in itye pito i gangi, Gwok alima ni ee diki maka kelli kony. Waweko wun abol ni Acholi ma malo, Acholi ma piny. Awaco man ki tyen lok ni ludito Acholi madongo ma tye i gamente ma pe gitye kany, ma pe ange pingo gipeke, ci gwok onyo pe gunongo ngec onyo kede ribbe aye peke i kinwu, wun ludito Acholi ma wutye malo ma wungeyo ni wutye ki kero me lobbying bot gamente me Uganda. Oye me wot ki kaka kacel wek gamente bene orye cinge i dero kwan pa kakawa Acholi. Loka me aryo, cito kuman luditowa, wadwong ki mon to, wadwong ki megi muteggi ki wogi muteggi. Wan macalo Acholi, wabolo cik me gwoko jo muteggi oko. Inongo cuwed weko dayo miles mabor. Wanongo kwaro weko lutinne i miles mabor. Wang oo pa Acholi odugu peke. Eni omyero kitim ango? Wacako neno ni dog gang kacel acel giketo wang oo otyeno me pwonyo lutino anyira, me pwonyo likwayo, me bedo kacel ki dano muteggi. Lit tutwal ka dano muteggi to i ot kikwanyo akwanya kun dano mupito pit pi kare malac. Me agikki tima dong kica. Lutua, awinyo lok ka ngom kany ni ngom otum moko. Watye ki lutino ma tye ka lako i dye gudi. Lutino-ni wabitimogi nining macalo kaka Acholi? Yang nying me aguruni peke i Acholi, kombeddi odoko tye oko. Pi caro pa wan lunyodo ma pe watye ka taking responsibility me pit, alegowu kaka wukat ki cik ma kemo lunyodo matek i lok me gwoko lutino. Dong tam ma tye kuman, ladit dolo, lutino aguruni kinong ngom mo, kidye kede i dog kulu, gucito tong dam, gucak pito rec, gupit kofi i ngete ki labolo. Atam na apwoyo man tam. Apwoyo matek. Ka nongo watye ka medde anyim, dano ma i te bola mukene gitye ka mito coc, karatac kibikeliwu, bed mere gikenyo mot. I nge dakika manok nok, nongo karatac oo. Pi wun mukene ma wutye ka medde ki microphone-ni, gwok cawa. Bed within 2 minutes. Apwoyo luditowa, nyinga Ojwe Dennis, an, an jo Luranga. Gin ma okela kany tye lok acel keken, lok tye mapol ma myero kilok ento an awaco acel. Ma pire tek, wek kiwac ni kaka, ka imito neko kaka o liweng i wi lobo man, cak ki neko lebgio. Ma nyutti dong leb Acholi dong oto. Oto ma pe angeyo kit ma myero kiyub kwede. Ki ki tek pa Lacwec, an atiyo i ot lok me poko lok angeya ma dong atiyo cok mwaka 28. Jwi aneno ki cwer cwiny, akwano ki cwer cwiny, kit macalo iwinyo wan waloko kwede i leb Acholi. Waloko leb polle cal acala i gin ma kilwongo ni leb Acholi. Wek nget mo Acholi ka obedo lok leb Acholi ma pe orwako lok nyeg muno mo iye acel, nongo nongo latinne nongo kome gum mada, nongo laditte nongo kome gum mada. Ci an amiti aleg ni Acholi wun ma wutye kany pe wumor wangwu i kom CJ ki ambassador ki ludito ma obedo kany-nyi. Gin gipeke ki peko. Amito pwoyogi ka wuwinyo ludito aryo-ni ka giloko kany, an ma naka acak winyo lokgi peya awinyo nyig lok muno mo acel makato ki i dog ambassador ki makato ki i dog CJ. Pe angeyo ka ce wan nene wanongo lewicce wadok kwede paco. Bene pe wapwonye kadi ka wawiny leb Acholi maleng-ngi. Wan Acholi dong wadoko, pe angeyo kit ma myero apor kwede. Coc i leb Acholi kombeddi orwenyo ma pe angeyo kit ma myero wayubu kwede. Lok i leb Acholi, waweko nyopo leb Acholi ki leb Munu. Watime ni wakwano twal, ento an atamo ni nget ma nongo en dong ikwano ma dong iryek dong itye ki degree itye ki master ni onyut i kit ma en loko kwede leb ma kingolo ki pene. Man ki bota tye lewic. Luditowa ma gicito ka lok i radio man kwako dano mapol adada. Jwi an amaro kuro mukene ka dong okati woko ci awaco awaci ladit tye ni iloko leb Acholi macal acala ki leb Acholi. An amiyo tam ni, amiyo tam adek. Me acel, kobedi i gang kwan praimariwa, kwan pere pere, lupwonye ma litino tye ka pwonyo litino. Lupwonye nene bene gin kong mukwongo pe gingeyo lok ki leb Acholi. An ki i tam ma tye, ludito ma oteggi ma dong guweko dog pwony ma gamente dong omiyogi yweyo, ka onongo tye yo mo, Waneno yo wek ludito en lupwonye macon-ni gunong kare me cito ka pwonyo litinowa i ot kwan. Me aryo, lunyodo. Watemo ki tekwa ka dong in itye lanyodo maber dong ikwiya lok i leb Acholi ma atimo nyo wa latin ma inywalo dong obikwiya lok i leb Acholi pien gicito ginongo kwidi ki i gang kwan ci dong gikelo paco nyobo ki litino mukene ma tye paco. Ka dong me agikkine, ka wuneno coyo i leb Acholi, wunen labol acel, leb Acholi acel ma kicoyo marac tye ka cane ni, ci anga? Kicoyo a tye iye gin aryo, a tye acel keken. Ka dong icoyo aryo, pingo pe icoyo gin a pyeraryo? Meno amiyo bene macalo labol ni watiyo matek me neno ni waroco unu leb Acholi macalo acakki me tekwarowa. Wapwoyo, Apwoyo wapwoyo tutwal. matek. Amedde ki waco ni ngatti mo tye ka coko karatac ma kicoyo acoya kakaca-ni. Ci ka inen ni imito coc, karatac obibino boti wek ico acoya. Ki dong pi wan ma wamako microphone-ni, wa a oko ki i dakika aryo wacito i dakika angwen. Alegowu alega, ka wun ma wucung-ngi bene wunen ni ber nyo opore, ci wuwek gin omedde en ki dakika aryo nyo adek nyo angwen-ni. Ento onongo wan atye ka waco ni dakika aryo-ni aye romo. Kuman ba? Ee, ci bed within two dakika aryo. Bed i dyer ki dyer me dakika aryo koni dok iwek akato ki leb munu. Ber apwoyo. An ki nying lwonga ni Ocwe Betty. Amaro kabedo murumowa. Atye ki tam i lok me dero kwan. Gin ma myero watimo macalo kaka ka twere, luditowa oter dero kwan obed i dog kaka acel acel. Ma nongo miyo kare ki kaka me neno ni gipuro poto me dero kwan i te kaka acel acel, ci ane gikwanyo direct i te kaka, i te dero kwan. Pien ka gimiyo ni gijogo ajoga, kombeddi an abibolo miya aryo, miya aryo timo ngo? Alip acel ka amiyo timo ngo? So kaka acel acel opur mwanyi me nenone ni ocito i dero kwan. Eno ni awaco pingo tye kaka mukene labole i Agoro, nino me puro kaka tye gipuro pur pa kaka me cito i kot me laro lok me ngom. Pe tur ka itur ki yeki ma nyuto ni watimo kumeno me dero kwan ma megwa. Pito yen atye ka legone bene ni giter wa i te dero ma tutwalle ka ma yen kitongo iye matek dok giti bene pe giwek bulu. Activist kiminigi kare me nenone ni gutiyo kacel me nenone ni yen kitero wa i te dero. Lok pa agur lamera dong oloko iye kaka acel acel en onywalo agur kwany agur ni iter i kakani. Pe dok tye kit keto ngom mo iye. Lok ma agiko kwede en atye ka waco ki mon kacel wa ki co bene. Atye dong ka waco ki mon kuman, dano ko oling manok eni dong pire tek loyo weng. Lok tye kuman ni wan mon wamako nywal lok moni me keto yat-ti kikwanyo. Lok lobo ka wun wunok pe wutwero. Mono lok ma tye, wuneno Sam pole i ngeya kwo? Wamako dong nywal keken wek lutinowa ni obed madwong ka gin mo mumito kwan nongo gitye, gin ma mito gubu bene nongo ginonge. Apwoyo. Eh, Acholi bedo ni yak, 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 moko nywal. Uh, Ladit Chief Justice, Ambassador Dr. Olara Otunnu, ki ludito ma tye i kacokke-ni ducu, wapwoyo kelo palament pa Acholi me konyo Acholi. Acholi onywene ki kare me mony pien onongo palament ma kite eni onongo peke. Wapwoyowu kelo palament me konyo lobo Acholi. Lok ma pire tek, alegowu ni redio acel ma gilwongo ni redio Omega en aye dong odong calo redio tekwaro. Wajogu cene ki ket redio mukene me konyo doro lok apur, gwoko mon ki gwoko paco. Namba adek, lok ma dong cwero cwinya loyo en aye kacokke eni pe oye ni jo ma tye ki kampani ki NGO ma gia i lobo Acholi gubin gumi ngecgi ki peko ma gitye kwede ki ngo ma gunongo ma leb munu lwongo ni achievement. Eni bibedo ayela. Dong opic pa roc paco wabibokone kun wabidonyo iye kunnu wek waket jami-ni obed atir, wek coko cene me konyo lobo Acholi yone onya wek ocak konyowa. Lok agu e eni pe lok me tuku, pe lok ma tye i Acholi keken. Ka nga lweny obedo iye calo wun jo ma wukwano ngeyo i Germany, Russia, Turkey, Romania, Belgium, London, egini weng tye. Watimo ngo? Kicak pwonyogi ki tic cing. Pwonye eni pe ngato wacce kicwal bot kaka acel. Pe kaka acel. An bene dok akwero tam moni ni agur tye jo ma lunyodigi pe keken eni gopa. Eni peko me to mutimme i kare me lweny, kare me mony, kare ma dano tye i kamp. Lok namba adek, lok angom. Lok angom aye dong ladit Chief Justice ki Doktor Olatun ki Minister Doktor Monna twon peko i lobo Acholi. I layima eh, i Amur cok kwidi eh. Dano angwen keken opoko layima sub county oko ni dong meggi. Eni buloko iye ngo? Cit i ker kwaro bwobo ma an atye acting prime minister me ker kwaro bwobo rwot oto nino dwir cabit aryo adek angec. Wa itimo ni ngo me konyo ker kwaro wa wek pe dano okwany tong me gwoko ngomgi. Cok dong atyeko atyeka. Atyeko atyeka. Lok apuro kofi. Lok apuro mwanyi. Ladit Chief Justice, lok alon kany tek dano pe ki gin ma weko bank romo ye minigi cene me deno tractor. Wanga wanongo kit yo me keto kit me guaranteeing miyo cung i komgi wek gucak nongo tractor wek gicak pur. Wapwoyo matek, Eni wapwoyo peko. matek. Wapwoyo tammi mamit. Miya cekan 15 keken. Ladit langol kop, peko ma atye kok iye madit botwu kany i kom yub eni weng en aye pe oketo lungol kop ma konyo peko mogo ma myero lungol kop aye obed ka cobo ne i kin dano kany mapat pat weng. An apwoyo tutwal miya wunu kare, apwoyo. Lokki mit, lokki mit opoto wa ite pena. Ladit Chief Justice, luditi weng ma tye kany, an nyinga Ochola James, atye lalok pi Council me Lamwo Local Government, aa ki Palabek Paracele. Cik namba 16, lok me lyel. Myel i lyel ki disco omyero obed peke. Giket myel bul keken, gidong ginen mwaka adi ma omyero gimyel. Pien gubedo i Acholi wa latin mupoto ki ic nongo giywayo disco, myel disco ogik oko. Enoni obibino lok mumyero obed ni ngat ma okelo disco i wi lyel opoto ite cik giket kenyu pien tye ka balo lutino, lutino mapol tye ka nongo yaco ki iye. Lok me cik ma gimoko omyero ocit i district council. Pi Acholi Joint Council wek gijol gimok mok eni-ni obed i council loko weng me i district me Acholi wek apart me production oti iye me pito mwanyi, me pito yen. Ka council pe ojolo nongo ticce obibedo tek i district acel acel. Omyero wan ajol cik eni-ni i district oko weng me Acholi. Lok me mindset, Lutino matitino Yam ma wan adongo-ni wawinyo ni ludito mukene gupito pama oweko gudongo kwede, gukwano kwede lutino matitino. Kiwek poti obed tye pi lutino ma tye i praimari, gupito i tok gang i kin ma gidonyo i cinia, nongo mwanye dong cek konyo culo cukul fees-gi kengi kengi me cito i gang kwan. An apwoyo. Eyo, ka igwoko cawa kit meno nongo itimo maber mada. Acholi ma kwiri gwoko cawa. Ladit, Amito in apwo eno. luditowa ma gitino ogworowa kany. An ki nying kilwongo ni Oto Ben Fred, aa ki i kaka Nyara i Kitgum. An aye won kom. An pud amito kwongo ki gamo peny pa ladit Olara ni wan jo ma wabino kany ma wabino tin ka cokke-ni, en aye wan wabidwoko lok kwene i te dero wek bene ngo ma wan oloko kany gioniang Mono penya mo lagama me acel. Tam ma tye kuman ni lee kombeddi wan watye kwede. Ento dano tye ka puro let lee luweng. Lee ni eno wabiketo ka kwene. Amito ni ka twere at least myero kiket obed i cik ni jo ma gipuro let-ti kita dong lee tye ni kiweko let obedi apwoyo. Opwoyi matek, igwoko cawa maber tutwal calo Acholi kikome. Meno kit mewa. Apwoyo luditowa ma otiyo i bolo i rwom mapatpat. An nyinga Okello David Obinna, aa ki ker kwaro Acholi i Patongo. An atye ki lok ka kit man, program me roco paco tye program maber. Aneno ni roco paco myero oti matek me kubo ker nyo me weko kero pa ker kwaro komedde wek lok mabeco egini weng kucit ko bot lwak pien wan aye otye ki lwak dok ocok ki ludito kaki. Ci program weng ma roco paco tye kwede Kong kucak ki i ker ka wek maber i sub county acel acel nyo kabedo mo-ni. Lok me aryo, lok kom dero kwan. Atamo ni tim ma giloyo gini guco waraga i gang ker wek oken acel acel ki i kaka kukwany cente kuketi i dero kwan. Ma mano eno ni ker bineno ni keno weng gurayo cente ni wek gucwak wan weng wawot kacel pien latin mo keken bino nongo gum man ki i kaka mo keken. Lok me puro mwanyi, kit ma wawinyo kwede, lonyo dong tye i mwanyi. Walego ni koti mwanyi kikel madwong ki bene kimi me nongo nyo ka tye ki cente ci obed cente matidi wek wan weng wao lawang acelo me nongo lonyo lumuku. Lok kom leb kiwaco ento waweko lok kom tekwaro. Ka wabino neno tuku me tekwaro, Ka mukene itimo macel acela, ka dong kinongo ni dingi dingi namo kore aye ber ba, dong ki keeping standard me namo kore adingi dingi. Pe dok nga mo ocito ongwar tekwaro macel acela ki tekwaro Acholi me bino ka nyweno kit ma myero Acholi kudong kwede. Ci loc oroco paco bene gunen kit diro me yilo kero me yubo myel tekwaro wek obed ma tye standard pe ma cel acela ki myel Acholi. Apwoyo. Opwoyo matek igwoko cawa idyere kikome. Pi in ma itye ka bino weng mede ki gwoko cawa. Ka ineno abino acung ka ngeti myero inge All ni cawa ni dong protocols obaleo. observed. Nya Emmanuel Okero Lukwiya abino ki lok acel keken. En aye ni mwaka manyen myero kodi ryewa eni obed peke. Atye ka kato ki gin atima pien an pol kare amaro gin atima. Pe ka miyo tamwa me balo cawa me winyo lok mabeco. Ci legana tye kuman kit ma wa kit ma waketo ki yo me rayo lim Webcait pa roco paco tye kinyut ki bot lwak kinyut bot lwak kombeddi opic pa roco paco tye kiket suggestion box iye wamito wabed ki yo ma waromo nywako tamwa lagam pa pekowa ni tye bot dano ya ma kwir adada ento kite myero oo kwede laceng ca wapoko thematic areas angwen pien tam mukene tye specific ma ka oo ci dong kicwalo eni bot jo moni bot jo moni. Apwoyo tutwal. Tamma eno. Opwoyo matek gwoko cawa maber. Ladit mukene bene angeyo ni bigwoko cawa ma pud pe ya icako ange jo wun jo ma wumito coyone acoya lamego moni tye ka wot round co mege mi ire karatac ange ni oo dong ka kenyo co imiyo ire tap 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 wajol omego gwok cawa. Apwoyo. An nyinga Oto Charles Lalobo, atye won kom me kaka Larirom. Lurom tye i district weng ma i Acholi kany, ditte tye i Pader district ki Gulu ki ka mukene. Aa ki lok macego cego pien myero agwok cawa. Myel kwaro pe myero ki modernizing i level ma dong rwenyo wa miti neo. Man waneno i acut ma lawor. Twara twara kikati ki tam ni skul weng nyo te ker weng gubed ki tuku wek nongo generation ma tye ka bino ni gunen. Kine mukene tuku mogo macalo dingi dingi lutino ma nene omyelo kany tye mukene ma mwaka nyen dong pe gubimyelo pien nongo mwaka gukato pien dingi dingi mo myel pa lutino matino. Ci atamo ni ka skul weng ma i Acholi ni skul wa gin bene romo ye tamo ni tuku myero kipwony i skul wek tuku weng ma Acholi tuku ma bene tye ki tyen lokke ni jo ma diki maca kinywalogi gunong tye kakare. Me aryo, te lok Acholi lok mukene tye ma myero wan omwo amwoa i wiye ka wan omito cito anyim. Labole lok kom coko mon. Itwero bedo ki mon adek, angwen, abic, nongo inyok mada pien gangi lac, lutino bene dwong. Ento wan waromo gwoko lutino enoni maber. Itwero gwoko maber pien itye ki lim. Ento pwonyogi kono, tin ibuto kany, diki ibuto kaca, diki maca ibuto kaca. Kit mon kono ibigwoko. So lok eni tye i kin lok ma kadi ka wan wamedde ni watamo ni wan myero wanen maberre wati kwede, maracce wawek obedi, ki bene ma bolowa i peko wan oweke. Me agikki, me agikki gure me pong dwongo atamo ni myero kiwek owot i district ma i Acholi ni weng wek wan opyem ki lwongo dano. Ka iporo gure mukato ki man, inongo ni apopoka me dit a dano tye. Wan macalo lutela kaka ma i kumalo ki te ker, wan okwonge ni gure manyen ka giye ni gubin botwa, waromo keto bedo maber. Wupwoyo matek. Ityeko i wang cawa kikome. Pi wun mukene ma wubino ni, watye ka lega ni dol dog lokio maber, tong lok kikome, kome, kome, kome. Loko mamit makwiri, calo nyako Acholi, calo awobi Acholi, calo laco Acholi, calo mego Acholi kikome. Kuman ba, wek pe wabolu cawa. An ma acung i lwonga ni Aol Sarah, aa ki i Pader. Abedo team leader pa War Women Big Team. Abedo kaka wod labwor. An ma cung kany atye ki lok aryo. Me namba acel, atye ki lega bot kakana Acholi pi lok angom pi lutino ma wan wanywalo ki i lum-mi kacel ki wan. Pien kombeddi caa-ni ma wan watye i kin gangi, wape ki kabedo, wape bene ki cente me wilo kabedo. Alego kaka acel acel, te ker acel acel me ye me neno ni kiminiwa ngom, kabedo ki gin apura. Pien awinyo kikatti ki plan ni omyero Acholi gucak puro mwanyi. Ka dong pe kiminiwa ka pur, wan macalo lutino anyira ma wadugo ki kwica-ni, mwanyi-ni wabipito ka kwene? Pe obedo yot. Ki dong lutinowa ma wan wadugo kene-ni, kaka acel acel oye oco lutino enoni i kaka pa minne. Pien wan ma wanywal ki kwica-ni, cwara can onyo laco cani kimiya ire tek tek, abedo calo mabucce, tung cel abedo dakone. Ci dong ki kany acako lubo kora nining me cito gangi lutuwa? Lit, pien macalo wan dano ka in ibinongo laco, omyero kicun acuna ka in iye icit bot laco cani. Ci kakana Acholi. Acholi yam owaco ni lak lyec pe loyo rwode. An ma adugo gang boti-ni ki mukene ma tye i kin piny kunu-ni, ye ijol latin i gang. Apwoyo bene gamente me Uganda tutwal mi miniwa amnesty, pien wun macalo Acholi wungeyo i kare ma amnesty pud pe, ka latin odugo gang kikwanyo kineko ma ineno. Ento kare ma dong imiyo amnesty, wacako bedo ki twerowa marom aroma i kin dano i community. Oweko kombeddi cani kadi ka wapenyo me cung me bedo kancila, be dong kiyerowa. A Mi medo i kom enoni me namba aryo, yub me dero kwan ma tye-ni, alego ni lutinowa-ni bene kiketgi iye wek olo gunong but kony ki kenyo bene manok nok i yo me kwan. Ki bene loka me agikki tye ni, Wan lutino anyira ma wanywalo i lum-mi, wadugo gang. NGOs obedo ka pwonyowa me kweyo cwinywa i kom can ma wawoto iye-ni, ento pe gupwonyowa ki tekwaro. Alego ni pwonye me pong dwongo eni ka tye, ki wek wan lutino anyira-ni wabed tye iye. Wek anong ngec me tekwaro, okonya bene me pwonyo latinna ca-ni. An apwoyo. An bene apwoyo, lokke mit, odonyo i ita, angeyo ni odonyo i it jo mapol. Apwoyo matek. Wumedde ki gwoko cawa maber. Ladit Opiyo en tye mito miyo tam manonoki. Dakika aryo keken ba? Mi tam. Amor dano weng. An nyinga Opiyo Tony Kangwereke. Kitye ka wero ni kipur kofi, kipur kofi. Wek awacciwu kombeddi lok tye ni kokoa ma Uganda nongo ber loyo dok tye ka remo dano dok welle tek. Kokoa ma Uganda welle tek loyo wel kokoa welle tek loyo wel kofi. Ci myero dano bene ma romo puro kokoa opur. Pien kokoa dongo kaka mo keken, welle dong ber ma pe inen gin anoma. Now gin acel ma tye i kare ma wan obino i kemp, ki wango odi o ka in pud igalle. Nongo gin ma gamente myero otim ene ni, ene kidwoko dano gangi, nongo myero kicul dano weng dok kene kacel acel reparation. Ma pe kitimo, en weko dano odok gang dong gucako cako ngwemo. I Juba Peace Talk kiwaco myero kicul reparation tye, reparation ni kikelo bill i parliament pe kimito kidiyo lok i piny. An alego mere Chief Justice gin ladit Olara Tony myero reparation ma kitimo i Juba Talk ni myero kicul keno ki keno myero kitim wamito reparation. Pien pe dano murwenyo dyangigi keken, dano weng onongo peko i lweny i eni. Ci reparation tye ni myero kicul dano. Gament dek culo dano pi ngo? Opwoyo lapeny owoto ma atir maleng. Pwoyo ladit Opiyo. Wumedde ki gwoko cawa ma atir makwiri. Apwoyo, an pe amito moto ngatto mo keken pien jo ma kanyi weng dong kimotogi oko. Nyinga kilwongo ni Lakwat Latigo Charles aa ki i Namukora i kaka me Pugoda atye won kom me kaka bene. Me acel waneno cik oko, cik ka imiyo kare dakika ne bene pe bor nongo dano gukwano niang oko. Cik acel ludito oyubo kakany en aye lok ma lubo lok kom nyom. Tye jo mukene mucwalo nyom just for granted. Bedo ki dako paka wa i to pe mito nyomo ne weko peko ki kaka. Dong inge lacen wun dong oyi onyomo lyel en nongo bene tye kenyo pien pe omito nyom kimiyo kare wan nongo omoko cik mogo matino tino ni bed ki dako dong ka odiyi mwaka aryo nyo mwaka adek nyom moko ka pe inyomo ibinyomo keni. Namba aryo cik pa okeyo aneno kicoyo i cik kany namba 18 I pej me 27, kiwaco ni omyero kipog ngom ki okeyo ki lukeyo. Onongo pe rac. Okeyo mene ma kiwaco kipog? Pien okeyo mogo tye kakane cok kenyo dak cito iye ma pe me tukutuku. Ticce me timo arenyo i kaka pa jo moni. Kadi wacce pe ye, wiro awira okelo wac kom i kaka. Ka iloko kuman ni cik owaco ni an omyero kimiya ngom kany. Nongo dong pe ye cito ka mo. Eni gibitimo nining? Cik biye ni wan omed cik mo ma mako lok me okeyo ma dak dok i kakane, kun nongo bene pe kiryemogi kunnu? Apwoyo. Wamedde ki gwoko cawa maber. Apwoyo gwoko cawa. An, an nyinga Oto Benson. A, An nyinga Oto Benson, aa ki Omoro i Opit. Lok atye bot ladit Chief Justice, atye alego ni kiyub yub i kit kot me ngom. Pien kot me ngom diyo lucan ma pe twere. Ma ka icito i kot gulu ka ineno ka lucan deno ki can pe ber. Me aryo, atye ka lego ni wun lutino ma wutye woko ma lawor oloko-ni, tye cuma mogo mabeco ma myero ikel i Acholi kany. An aa ki i Opit ka ma langi tye iye. Jami mogo pur, langi miyo wil iwil mayot, gicito kwede, gilonyo iye, gitye ka lonyo i komwa wan jo omoro. An lok ayeno keken. Opwoyo igwoko cawa makwiri Acholi kikome. Yes, uh, an apwoyo. An nyinga Bongo Min Stephen, aa ki Bongo i Kitgum. An atye ki tam ma lubbe ki kit me roco paco. Tamma tye ni me acel, laceng ca ma pud wacako program eni, ladit CJ owaco ni ludito dini ka gin guyubbe ci gulwongo en onyo gin ki ominne Mister Olara Otuno, ambassador, gin giromo neno yo me riyo tal i kin ayelayela ma tye i kin rwodi. Ci an atye ki lega ni. Ka no eni romo lare ada kumeno, ci ludito dini ka wa a ki kany, odok unen kit ma oromo bedo kwede, ulwong ludito aryo enini ma guwacce giromo konyowu ki tammi, wek inen ni talo i kin rwodi kiryo mo me acel. Me aryo, an atye lapwony, bene atye lawer. Awero wer pa bulu ma gunyo ni hip hop-pi, bene ayero ki dege. Lutino Acholi madwong bene gitye ka yero dege en ki kodi wer pa bulu ma gunyo-ni, bene gitye ka nongo ki kwo. Ento an cwinya cwer ka aneno naa tye ka to. Lawor ma Watmon, Mister Watmon ki luwere mukene gitye ka performing naa, an ki bota atye ka neno anyim pa naa tye ka to. Pien mwakana ni mo ma tye ka timo wer calo naa-ni peke, ci an atye ki tam ni in the next onyo i yubbe me gure me pong dwongo me angwen ma obibino, omyero ginen ni at least kimiyo ot kwan me naa bot lupwonye naa ma dong dongo ma gudong kanyi wek gupwony lutino ki jami mogo matino tino ma mitte ma lubbe ki lok me naa. Me agikki en aye lok me leb, leb Acholi. Laceng ca gibedo ka lok ni dano mukene tye gunyoni gitye ka goyo wer macon ma kun girwenyo nyig lok me iye-o. Ento i buk cik ma aneno eni-ni, gin eni pe tye ka timme. Ci ododo mogo ni apwoyo kono goyo cimgi-ni bibedo tye. Apwoyo. Wupwoyo matek. Lok me leb dong onwone ci onwone. Ka dok pud ingeyo ni dwogo ki lok me leb, ci wac mere ni, An tamma ma lube ki leb, kitim gin eni, ci otum. Apwoyo luditowa ma gitye kany aryo ma guribowa ki dano mapol. Nyinga kilwongo ni Laboke Rosemary Ange, aa ki Paimol. Ma lubbe ki lok ma lawowa obedo ka winyo lok me dero kwan ma konyo lutino ma kerogi pe me kwan. Onongo tamma ki legana tye ni wel lutino ego-ni onongo myero kimed. Cene wabijogo, watye ka jogo, wabijogo. Legana a eno keken apwoyo. Gilwonga ni Ogawa Aldo Okwac, an aa ki te ker pa Del. Ladit amito kong waco ka mo pien anongo cik ma gibeyo coyo mukene tye opeke ma lubbe kit me yiko i Acholi. Acholi yam pe kiyiko atataro dok Acholi yam pe kiyiko ki cumar nyo jatara. So aneno pe i pen cik pien ka wan wakato kwede nongo jo mukene luloyo gin pe ye. Ci ka iyiko dano i canduk, wi lyel tuko. Ka in ilony, yaka nongo myero iony wi lyel aonya i concrete, yaka pe tuk. So enini dwoko jo mukene ma kerogi peke i lok me yubo lyel kiryo. Amiyo aryo ka lokka, aneno i lok kom kwo bene kiketo. Ento fine ne kiketo ni ka in ikwalo ki ka ngat mo idodo kidek. Ka dong lacan kono? Pien polle ma lukwone lucan, ma nyuto neno na tye ni omyero giket ginu mo ma ka gwok iyub dwe mo ni ka ikwalo kwo, ka imaki omyero gitwe wel dwe ma kiti. Weko lutela kaka cito ma lubo kom ciko kikome pien inge polic nyo i gament ka mukene gin maro lukwo mada ci ka ma aa ka waco ni kena pol. Dong watye ka gwoko cawa maber adada. Acholi makwiri. Amoto lwak koko ducu. Nyinga Oryem Charles Olweny. An atye Acting Prime Minister me Kecwa Namukor Akal. Atye Secretary me Health and Education Kitgum District Local Government. Atye ki concern acel ma amito kikonya. En aye watye ki minority group ma nongo tye ka kwo i kinwa specifically ka icito i Orom watye ki kaka ma kilwongo ni Okuri. Okuri gitye part me Acholi ento lebgi pat. An dong legana me acel ene ni kit ma gitye but Acholi ni gin bene ka twere myero ki considering gin pien wa i lok me dero kwan ni Gin bene nongo tye ka rayo jami eni ki considering gin i scheme en me dero kwan ki yero dano me benefit. Me aryo, en aye i kin jami mukene ma kiloko tye mukene ma gude ma mito ni lutela aye nongo myero bene gukony lutela pa gamente. Omiyo amito miyo tamma ni ka twere Acholi local government omyero kinen ni Kikelo lutela egini ma tye i local government ni me neno ni okonyo kor roco paco ki implementing jami mogo macalo production kacel ki education. Ki dong me agikki en aye tye jami mukene ma omyero kitim ento security en aye tye guarantee. En ma waloko ni en aye lok kom lee ma nongo woto oko ki i park ki kacel ki areny pa gine. Legana dong tye bot Chief gine me roco paco me konyowa ki advocacy wek kitim addressing peko en ma tye i but uh, cwawa ma nongo malo en ma tye ka yelo Acholi-ni. Apwoyo. Ber tutwal. Cawa pud dong kitye ka gwokone maber adada. Nyinga Acayo Alice Muno, aa ki i Lamwo. An nyal ja pala angoya i kal ma i palo gar. Aa loka pole nongo kigudo. Atye ki lok i kom lutino ma ginywalogi ki wat. Kit ma yam Acholi mito ni lutino-ni gubedo pa neyogi. Na odaa latin-ni to ki kwarone ma gugwoko-ni, gubedo ok i yalwak pa Acholi ma igi col. Lutino eni mapol i kin pacigi tye ka cabbe, kabedogi peke. Wakonyogi nining? Me aryo, a lok me nywal. Mege gubedo tye ka lwi i ot yat wa lutino anyira matino, oweko lutinowa pe gitye ka lworo two jonyo ento gilworo yacu. I kine kenyo wanongo abortion tye mapol adada lutinowa tye ka to i lok me kwanyo ic. Me adekke ma an agiko kwede en aye ni lokka nen lamego-ni ogudo Acholi dong pe ka nywal. Kongo kong onekowa pat. Aya yat bene dok mono otor i komgi. Now wan dong wacit kwene en mono wan wamito dongo lobo-ni. Cukul ka gimito gitye amito lutino. Wamito poko sub county gimito population. Wan wawinyo Nyangkole kadi ma yang kolo kolo nongo omine orye i line tye inge. Lutino dwong ata. An nen ma awaco ni lewic pe bimaka pien mega ka odilo ci agoyo bene 10 zeros. Atye ka yele kedgi. Acholi lutino anyirawa mon matino gidwokgi i kanywal. Me adekke en aye ni wanongo ni lyel Acholi ma yam gineko ki cing Kombeddi yubo lyel pa Acholi oloke pe tye i te kwaro. Kiyiko yik tin wa kaka ma guneko neki dano weng rye i lain gicamu. Acholi yang mito ni kong gimato put. Meno lok pa Acholi. Me adek ma dong tye akelo kero me nyom ko bot lutinowa. Jo ma pe giromo pango ten i di bar kobedo nyom peke botgi. Acholi gudok i ot ka maro bedo i ot lum cit inyom nyako ki i ot lum. Kombeddi kenyen ma gipango ten 200 ni oweko ka in dong icito gang kineno calo pe inyomo nyom. Ka kenyo oweko lutinowa mapol dong gitye ka keng lim. An apwoyo. Opwoyo matek igwoko ca aka joni wan onywal to ba. All protocol observed. Uh, my first point is uh, amito ki supporting Acholi Students Associations wek luwedigi ma nono kitye ka sponsoring gin gumak cing luwedigi ki i gang kwan in all parts of Uganda. Ma aryo, uh, I'm very concerned about the pride of Acholi. Ki icito Barara, ibineno cel pa dyang. An Munyankole weng no inongo i gang acel acel puro dyang. Ento ki itye ibino Gulu, ma itye donyo Layibi, ibineno cel pa lyec. Ento i wi lyec, ibineno signpost me Tusker. Ma nyutti ni our pride is being deprived. At least kenyo waketo mwanyi, waketo jimi mo watye ka lokone kanyi to show our pride. So alego lutelawa to enforce that ni cel Tusker ma kiketo eoni, wan waromo joko cene wek wagedo lyecwa kiketo piny. Apwoyo matek. Kom lok kikome, iloko i wang cawa. Apwoyo. An nyinga kilwongo ni Obwana Patrick Peter, aa ki pa Bor Ciji. An mega roco paco ocak kong ki roco wic. Neno na tye ni roco paco oket rehabilitation center ka ma kikelo iye lutino ma waneno ni peko tye i wigi onyo kadi wa ludito wek kiroc wigi. Waromo bedo ki center i kumalo i kumalo ki i tung kupiny me Acholi. Me aryo ene ka lare abedo awinyo dano obedo aloko lok mapol madok kom ariya ariya nyo peko ma romo gengo dongo lobo eni onyo ile malo pa roco paco. Kitem byeko peke egi-ni ci kitem bene byeko solution gi wek ka dong peko bino nongo dong kong solution moni kong dong kiketo tye ma kiromo kwanyone. Apwoyo. Pwoyo tutwal pi gwoko cawa maber. Nyinga Ocan Pokis Vincent, aa ki Lakang Sub-County, Amuru District. An amito loko lok i kom dero kwan. Lutua, program eni program maber. Ento concern ma mega en tye i kom lutino ma gitye ka woto gipe ki gin atima i cinggi. Pi meno, onongo an aneno i kit me dero kwan, kong wanenu matut i kom lutino ma megwa ma pud kerogi tye ka kwano tic cing. Ko nen. Lweny oyelo kumalo. European economy gukonyo lutinowa ma gudugo ki paco. An aloko enoni pien an abedo headmaster me technical. Dong onongo koko ma mega tye ka wacci ka onongo twere i sub county acel acel giket iye center ma oro twal pwonyo lutino i diro me tic cing i eno obukonyo. Me aryo dong ene man ma agiki program pa Acholi madit an dong alego culture jo ma giloyo culture please owor dogwu pe obed laa ka kwanyo ngom wadok kwene giwaco Acholi ma obedo Acholi ni en aye ngom ka dong ngom in imiyo oko ki larok Acholi dong pe an apwoyo an acek aloko bene macek. Ber, an kilwongo nyinga ni Yolam Tokwiny, aa ki i Omoro District, i kaka Ebalo. Man aloko nenona ki pwocca kit acalo aneno jo madito guroco gitye ka roco kwede jami mutimme. Nenona tye kit man, i kare ma bitic naka yam onongo gitye i kargi, gin guweko ngat acel acel tye ki poto gwanane. Man bene kelowa ni bulu myero gubed ki gin atiya ma meggi. An i kare ma mony oryema acito i Kenya, acako boda, ento kombeddi boda-ni oromo Uganda kulu. Oweko bene kombeddi ni wan lukoc ka cayi-ni ma watye ki gin atiya wa calo togo. Man kombeddi litino guweko tic me togo gicito tung tung ka mukene gin atiya peke. Omiyo tam ma tye kit ni man ni omyero dano ginen bulu calo gin atiya gubed tye. An apwoyo matek yelewu myero wuyele wunu. An angeyo ni pe twero bedo kit eni-ni. Wamedde wunu kit kany aye ka medde wa jami weng otime iye. An apwoyo. Pwoyo ladit twon co. Apwoyo dano weng. Nyinga Lucy Aciro. Pol jo okene lwonga ni Rwed bara ni abuto i dyere. An kakana kilwonga ni Payira pa Nyakuro. Atye lapwony i University of Sacred Heart. Atye bene latin kwan ma tye timo pur i level me PhD. Amito ni alok i kom cik pa kaka namba 13 ma loko i kom mako ryemo kec ki i paco nyo food security. Atamo ni myero gimed lok madok i kom cato jami apura ma wan wapuro i kin gang. Ka ineno i kare ma nongo dano tye ka timo harvesting nyo kare me kwanyo camgi i poto, inongo lurok gupongo weng i carwa ka waro jami wel mayot adada. An inongo lupur cato jami weng, inongo lapur ma nongo pito pul, pito nyim, I nge dwe aryo adek keken nongo dong pe wa ki pul me odi me guro dek. Nongo dano tye ka ywero dong moo me celo dek. An eno tye ka kelo two matek adada i kin paci. Ci atamo ni myero giket cik ma mako cato jami apura wek olo to quantity moni tye ma myero in igwok obed i ot. Pien food security neno gi availability of food in the household. So atamo ni eno ni district mapat pat ki sub counties myero gi passing ordinance ma regulating cato jami apura. Pien wan watye ka pur wacato jami weng, lurok cito medo kerone, gibino dok gicato botwa i wel matek. Ibibedo surprise mi nongo lucaro a ki i caro gibino doki giwilo moko kwon dok gicito ngo? Gicamo kwon. Tyen anongo en anyogi ni giwilo gi botwa. Eno ni gin ma atamo ni myero alok iye me acel, ma atamo ni myero gimed i kin cik me namba 13. Lok me aryo ma amito ni bene alok iye, en aye lok ma dok i kom mwanyi giloko iye. But anongo ni pire tek ni omyero ginen bene the value chain analysis. Pien ki ineno, ka wabedo ka emphasizing ni myero dano opur, but anga gi ma obitimo value addition iye? Wek bene ka wacito i supermarket, wanen bene gwok cwero farmer group mo ma nongo product tye branded gi nyingwa bene, wek bene ka watye ka mato jami ma megwa bene iwa bedo yom. Pien pol products ki ineno i supermarket inongo ngo, lurok keken aye tye ka catone. So an atamo ni myero wa emphasizing bene jami eno ni. Gi dong loka me agikki ma dok bot kaka, Ma aneno gi lawic adada en aye messages ite nino inongo dong ki social media mukele ni i tiktok kono kwene inongo omege mukene ma bene dongo ma nongo myero wawor gi dano tye ka tic ki leb marac adada ma alego ni Chief Justice kong waneno kit me regulating tic ki social media bot wan Acholi. Inongo leb mogo macilo ma pe bene opore olu dano tye ka gwenye ki leb malik adada. An atamo ni eno myero obed i kin cik pa kaka ma ka gumedde myero jo okene myero odo. Wapwoyo, wapwoyo matek. Aka, aka, aka. Apwoyo tutwal an nya oto Alfred Bess, daktar lee ma i kin gang ki ma i tim. Abiloko i gin acel keken. Wan waloko i kom cik, ento gin ma mito awac ma pe wagudo aye tela. Kombeddi an aa ki i Palar Ludera. Peko me tela ka in icito ineno kombeddi watye ka loko lok kom ngomwa otumo liweng kono gin ango ma pe otumo liweng obedo i peko me tela. Tela wan watye ki jo ma lular dog, watye ki jo ma ca wawaco ni Acholi bedo kuman, Acholi bedo kuman, ento watye ki lutela ma goro, watye ki lutela ma doggi gilaa. Kong wunen kacokke ma watimo eni, ka nongo pe lutela matir ma lumegiwa ki jo ma madongo gubino guyubo, nongo gini pe pong kite eni. Omiyo myero watimo nining? Man kombeddi i mwaka ba bino gibiyero iye, inongo gibwolo jo mukene ki kado, jo mukene gikwano 500 giketo i cingi, iyero ngat ma kelo to ot. To otwa tye oa i kom peko me tela. Omiyo wan macalo roco paco, wabiloko nining i kom tela? Wakwanyo yo ango me neno ni me cakke ki i tere piny ocito wa malo? Tela tye dano ma wageno ma wacoyo i buk-ki. Ka pe waneno i eni ci buk eni wacoyo nono, pien ka lalar dog mo onongo odonyo iye, neno ni watim kuman ci timo kona timo kona. Lok atim mapol en amito agik kany. Apwoyo tutwal. An nyinga Bor min Alex, aa ki cere me pa Bor. Abino i lok kom pwonye, lutwo Acholi. Ka wamito pwonye obed maber i lobo me Acholi, walwenyo matek me neno ni cukul ocito ka ma lwak tye iye. Kare ma wan wabedo i kam, cukul wa weng ogure ka ma dano obedo i kam. I cawa-ni dano odok i kin caro, praimari cukul peke. Cik ma mewa me pwonye me Uganda waco ni parish acel acel obed ki cukul. Ento ka icito inongo parish olu mukene sub county mucakke, cukul peke iye. Omiyo lunyodo me Acholi gitero lutinogi i bor piny, lutino bedo i ot kengi, gicako nywal con. Aloko man macalo lapwony ma atye ka nongo lok enoni i kin gang. Me aryo, watye ki Seed Secondary School ma gitye ka cakone i kin piny. Lutino Acholi ma wutye i dog tela, wuyele matek sub county ma gitye ka cakogi-ni, waweko gibed ki Seed Secondary School. Ka ma wuneno lukaka mukene kwan tye iye maber-ni, lutino ma kwano senior mukene ma lunyodogi pe romo terogi i boarding, gia gigang. Pol kare lutinowa watingo watero i bor piny, gimako lurem maraco, ca mukene bene pe bedo i cukul. Co legana botwu eno. Me agikki, lok kom yot kom. Lutuwa kite walok nining ni omyero wapuru ngo? Ka pe yot kom walwenyo iye, ci pe wabedo yot. Wayele wunu wek wanenu health center obed tye i parish bene. Kare ca onongo health center bedo i parish acel acel, health center tu. Ento cawa ni ministry ma loyo lok kom yot kom gijuko ni pe tye cako health center tu mo keken i parish manyen. Wan macalo Acholi wacito ka bako dogwa bot gamente ni wan onongo wadongo angec gikonywa wek wacako health center obed i parish ducu. Man ene lok ma atamo ni awac botwu. An apwoyo matek. Wapwoyo igwoko cawa maber, igwoko cawa makwiri maber. Ah, Ladit, lalokke kom manok, kilwongo kom ni- manok, kom manok. Ah, pi wun jo ma wutye coyone acoya. Lamera moni en ma obedo piny-nyi, ka itye ki karataci mo ma idolo doge dong maber nyo idolo dog lok icoyo oko piny, miye oko ire. En gamo oko cut ki i cingi. Aya, med anyim. Lok-ki gilwongo ni Akaka Bebo Odur, aa ki Kitgum District, lador ot kaka mota ma tye i Omiyo Anyima. An akatti ka miyo tam i lok ma wok kato ki bot lalok acel Gladys Oyat ma waco ni program me buk eni-ni ma dong kityeko-ni kit ma myero odony kwede piny bot dano onongo peya kinongo structure ne maber. Ci an aneno ni struct maber wek lok-ki odony ocit oo piny pien obedo lok pa Acholi omyero owok ki i kom me kaka acel acel. Yaka ocak yito ki kanyo ocite ka alkwaro. But lworona tye acel ludito, an abedo kany i mwaka mukato, i mwaka dok abedo kany, lutela me Acholi mapapat weng obino kany, ento an pe aneno lawi rwodi kany pien lokke pe nianga. Gik Acholi kulu lawi rwodi bedo pe iye. Tyen lokke pe niangowa do wan Acholi, wun ludito aryo-ni, wamito ni wanong adwogi lok-ki, pien deyowa ki kerowa tye i kom lawi rwodi ma mewa. Ka kome pe kany, tyen lokke waco ningo? Lokka ogik. Wawinyo gire maber enu. Ee, dano mukene doki. Ipoo Lubanga, an nyinga gilwongo ni Odoki Alfred Laker, an latin pa cwa, an Rwot oguro kaka I acwer pien kombeddi owacci girib dano kacelu, obicako kwan praimari abic, pe giket dok wat ki o i iye, giter jami weng kore ki kore, lacan bene dano, lalonyo bene dano. Dong bene lutino pa lulonyo en aye kin kare kitgi reco loyo weng, ma gin lukwo ma pe lare. Ma an aloko ni, nongo gin acama tye, gin mo weng tye, ento latin pud cito akwalo kwo. Watimo ngo? Dong atye miti kilok guro lyel. Man dong guro lyel kare ni giweko tye ki lutino. Kikelo system. Inongo wan nino adongo dong kimaki yweyi dwoko cen. Kinen matut ni bul ma neno kigoyo i wi lyel wi kwarwa ni obed tye, system tek ilego kineko kicak dongo bul ci lutino bi a obe. Omyero wanenu lok kom lutino ma bedo gang ma pe gikwano, wogi tye nongo gitye ka cito ka cato capat, ka cato ngo, en aye neko kaka. Wan lukaka omyero waketu tek wek lutini bene okwan. Lutino maryek eno ma ineno cito cato capat-ti, ento nongo giweko ngat agwako pe. An apwoyo adugu wek alok manok, awinyo ni jo mua ki Sudan tye i kinwa kany. Alegogi alega ni, wan ka wacito i Sudan, gimito ginekwa aneka. Ento Sudan ka gubino kany, wajologi cing apar. Yoli eni wun ludito ko wunen bene ba, girib kin dano ba. Lakodi nek moni ma gimito neko mere en wan aculi keken. Ento kaka mukene nongo wan wamaro ma Sudan bedo kany ma igi yom. Ento wan kwija i kine akiya ludito oti lok eno matek. An apwoyo. Pwoyo ladit. Ber luditowa, an nyinga Ayela Charles, aa ki i Kalongo, atye won kom me kaka Pukor Pan Dwong ma tye i Agago. An lokka pe pol, atye ki lok aryo keken. Eh, wan ka obedo ka yik kit eni-ni, wamaro lutinowa macalo yo lenggi, moro ogutgi, ento pud pe awinyo ngo ma gure me pong dwongo obikonyogi kwede. Onongo tam ma tye ni Lutin-ni cito ka yiko wer-ri ma mit i studio wa Kampala. Pingo pong dwongo pe okatti ki tam me ketogi centagi i gulu kany wek gin okatti ki music ma mit? Man tamma me acel eno. Lokka me aryo, lok me pong dwongo gik polle ki kany pien jo mukene calo won kom me kaki gin pe mukene pe ki cim pe onongo ripoti onongo tam ma tye ni Kit gamente tiyo Ka oa ki i district cito i sub county, wan bene jo pa Odwongo kita wan kaki watiyo chairman watiyo me nono ni wuyer ludito ma loyo sub county ka wun wua ki i headquarter kany ma wucito i sub county mo ni nongo wuniango laditi ni wan wabino kenyo rweyo lwak wek wabin wanen kit program me pong dwongo en jo ma ite dero no en aye rweyo lwak woto weng. Lok ka miyo kene kiloko lok ka yen ento an atye ka tic ki kaka ma mega atye i gurup kaka apito yen ma megi ki in bene ipito macalo in lapur lamemba me kaka ki dong ka dong wan oneno wamiyo kodi. Lok ka mukene me agikki en aye tye ni wun macalo pong dwon wuwacci wumiyo catifiket. An atamo wek gin gubed pyem ka diki maca wan odwogo kany i mwaka manyen wucwal luwangwu gunen tic kaka meno ma otiyo maber wumi catifiket wek gin gubed pyem ma nongo gin pyem i kingi ki wigi komi mutiyo maber ma oloyo kaka maber wumi catifiket calo wan ayela gini. An apwoyo matek. Wapwoyo matek gwoko cawa. An apwoyo dano weng i rwom mapapat. An nya kilwongo ni Owor Obong Peter. Aa ki Acet, Orpwoyo Sub-County, Omoro District. An akelo dwon lutinowu, lutino Acholi ma gikwano i National Instructors College abiro nino. I kare ma wanongo lwongowu me bino i kacokke-ni i nino adek me dwe-ni, wabedo piny. Kit ma wan watye i kona weng me Acholi, watye lutino ma romo pyerangwen ki wiye ma watye ka timo courses mapapat. Wan watye ka kwan me bedo lupwonye ma gipwonyo i technical school, lupwony ma pwonyo tic cing. Ci dong wakati ki tam ki dwon ma wabedo kwede i nino enoni ma an abedo won komgi ni ma peya wacito woko, omyero kong wan wacak keto dirwa-ni i kom lutino Acholi ma megwa. Ci pi man, tamgi obino kit man, Gin ma wan wamito, ma atamo ni kwenane mukene dong bene oo i kin gang, en aye ka ma nongo classroom mo mudong peke kadi te yat ominiwa ka ma wamito te yat classroom ki lutino kwan ma gin dyere ni kwano tic cing ber. Watimo romo, awinyo koko obedo ka koke mapapat, ento ka wan lupwonye me pwonyo tic cing i lobo Acholi ma dong gutyeko ne ki ma pud tye iye, watimo romo. Gin ma wamito en aye lutino kwan ki kabedo. Kombeddi gamente oloko pwonyo i system manyen ma muno dumo aduma ni competent based education and training ma pwonyo latin i tic ma dong mitte i community. Atamo tam ma wakelo eno, gin ma wun wuter bot lwak ma wamito eno, ka wadoki wabedo piny pud dok wanwoyo. On opwoyo. Opwoyo matek ladit. Ma pud peya en odonyo ka tone, ka icoyo gini mo kede ite bolo bot lamego mo ma oruko bongo en ma ineno bedo lagwar lagwar nyo cal calo kom lagwar ni, tye ite bolo kaka eni. Ka icoyo mege acoya, wajoli ladit. Ber apwoyo ludito weng ma tye kany. An nyinga Bernard Obwoyo, atye lapur ma a ki i koc Lee. An lakoc kaka Naguna. An atye ka puro cocoa. Wacako ki mwaka ma romo adek angec. Wacako ki coffee i mwaka alip 2010. Ento kodi, an abiloko pi kodi, legana madit tye bot ludito ni ka kikelo kodi, kikel kodi maber. Kombeddi atye apito cocoa ma romo eka abicel dong ocako nyak. Weng tye ki labolo. Ma labolo-ni apito species weng, polle tye gonja. An aa ki i pur pa wora, ladit Oboyo Laker ma yam onongo lapur taa. Kombeddi atye ka puro coffee ki cocoa i lee. Bute mogo wa extending opidi. Community ki bulu ma ka ngeta i Langele Parish kombeddi gitye ka pito coffee. Man aye gin ma onongo ni pire tek ni kinen ni kodi kikelo maber. Kodi ma an apito-ni agamo ki Bundibugyo, mukene agamo ki Kayunga, pien kodi mubedo kany gucito guto weng ka dok watimo soil sampling, wapimo ngom enoni. Ci wukonywa wunen ni ngom kipim maber ki encouraging dano opur. An apwoyo matek. Eh, lok mamit, lok me kofi. Ber atama pwoyo Acholi weng ma gubino kany. Nyinga Okane Gladys, aa ki Agago District i Patongo, i Oporot Parish. Apwoyo. An lapwony i Restore kany, abiloko lok kom pwonye. Ah, ka ineno pol kare, kare me dongona weng, lunyodona obedo ka pwonya. Wabedo anyira madwong i paco. Ento kiweko lutino awobe-o, ma man tye timme wa i schools mapat pat. Inongo ni lutino awobe gitye ki low self esteem, ma latin awobi pe twero tito ngo ma tye ka yele freely ki lapwony. Ma amiti wun macalo kaka Acholi, ma nyuto peko eno-ni bene tye i paci mapat pat. Pol kare wawaco ni ah latin awobi dong twero timo gin moni ka oo mwaka moni, waweko-gio. So, ka watimo bed ki kweda, wanongo ni i kin pingo lutino awobe aye gitye ka timo bedo agur, kwo madwong, mato jai, loyo lutino anyira pien owekogio. So, macako kaka Acholi wabitimo ango wek wabed ki kare me julo lutino awobe wek gubed wege ma kono idike gitelo pacigi maber? Ki Tamma dong tye ni, macalo pong dwo, Ka watwero bene wange ni jo ma loyo lok kom pwonye tye i pong dwo. Watemo ki tek ni wawot i schools mapat pat wek wabed ki kare me pwonyo lutino ki bene maybe pwonyo lupwonye wek gubed ki kare me loko lutino ki lutino awobe maber wek gubed ki kare me bedo ki self esteem matek. Ki dong me aryo, ket keny tye madwong ata. Ka wapenyo dano kombeddi randomly jo adi ma tye i ot ma dong pe waromo timone i cawa-ni, wanongo ni wege ki mege gupokkeo, giweko lutino, lutino timo gin ma yomo cwinygi ma nongo dong pe opore ki bedo lutino ma dong gitye iye-ni. Watwero timo ango? Wun macalo wegewa ma wubedo i ot, ma wutiyo i ot, wutwero pwonyowa nining? Ci atamma apwoyo. An apwoyo wun weng. Nyinga kilwongo ni Ongaya, an aa ki Pajule. Atye ki tam adek. Me acel, macalo roco paco secretariat, alego ni pire tek ni omyero obed ki kabedo ma megwu macalo headquarters ma megwu ma pe dak ni kiminiwu amiya pien diki mac atela lokke ce gwok ateke dak poto Ngat a bino ni kwero minu kabedo, so myero wucak neno ne ni wubed ki headquarters ma megu ma nongo jami ma kwako lok kom roco paco kibino kinongo ki i secretariat headquarters kunu. Me aryo, tam ma tye kit man ni macalo roco paco omyero un or taking the initiative me mapping out lutino Acholi ducu with their qualifications wubed ki database eno ni weko diki maca ka opportunity mo ongole you are also able to bargain ni look we have lutino Acholi ma kite eni ki qualification macalo man and eno gucit wa ite dero weny obed ki wel number Acholi tye gin adi ma diki maca ma wadwogo pong dwongo ni an amito ni wun wumi gi wan report eno ni lutino Acholi ma gitye kit man wa mapping gin out. And then me agikki ne amito lok about the the basket itself macalo dero kwan as one of the low hanging fruits un wuromo cwalo initiative me acel i church because i odi lega eni weng dano jogo ajog ka giwacci ni Gwok i dwe eni wabimiyo kony me cito i dero kwan pa Acholi. Kanica abiko ni gin gibiye gijogo cene enoni ci gicwalo i adita me kwan pa Acholi. I cukul bene i primary school wuromo weko latin acel acel mwaka acel acel gwok culo alip acel. Ka lutino kwan eni weng guculo cene enoni, cene eni kijogo kicwalo i dero kwan. Ka icito i Buganda kuca ka inyome wek inong certificate me nyom, Cene moni tye me culo cene kicwalo bot kabaka. Ma bene wan waromo borrowing such initiative ni ka ibinyomo nyom kwaro, certificate mo kong bene ka inongo Gwok alip abic mo kicwalo i dero kwan. An tama en apwoyo. Hello. Uh, apwoyo dano weng. Dakika aryo ni pe ye na alwong nying dano kacel acel me pwoyogi. An ya onen Jimmy Lagony, an latin koc kal pa Lagony i koc goma. Atye ki lok aryo keken, en gin okwano tiyo ki cawa maber. Me acel, amito lego kaka. Aneno cik me kaka dong tye en ba. Caro lok me Acholi wamito bukke bene ki bot Acholi ma tye kwo kwede-ni. Pien aneno lutino Acholi moni kwiya wa caro lok, nino ca nyako mo owaco wa i National Theatre Kampala ni ojuk kwe cito ki ot cet amaro. Eni leb Acholi pa nga? Anongo calo adok madi ka dong ao gulu calo adok Acholi. Okonywa ki caro lok ki co pien wac kom lutino me kinini wa nying kwarone me aryo me adek yenyo i WhatsApp pe ngeyo wa i wiye. Konywa ki caro lok. Me aryo, kwan woto ki tuko ya lutuwa. An pa ne kalagonga kuca goma kuca, mamana madit no gilwongo ni Judith Aya onongo gold medal i ngwec. Wun wungeyo lakodi dano eno ni. Tye lutino agur moni ma agur ni ka ni kimakgi o kiketgi i prison ci kicak penyo ni in iromo dongo boxing ibinongo ni mo tye. Ki wa in iromo goyo kick boxing ibinongo ni tye. Ki wa in iromo ngwec mono ibinongo ni tye. Ka ipenyo ni iromo gweyo odilo ibinongo ni tye. Acholi ma tye Ulaya ni myero oyub ka mo wek lutini kicak promoting talent ma kinywalogi kede anywala. Pe pe gikwano akwana pien nongo tye i komi naturally. Pien line up me Uganda Crane pe tye anianga. Wek lutini dong acholi ma tye i diaspora ocwalgi i Ulaya ali ali kicak nenogi wa i Arsenal ka kileggi alega me dwogo ka tuko. Apwoyo. Uh, kipwo Yecu Kricito. Uh, an nyinga kilwongo ni Aturu Abraham Darabim. An abedo latin ma a ki i Orom sub-county i kaka me kilwongo ni Okuri ma nongo kaka enoni o bordering South Sudan kacel ki Koromojong. En oweko ineno an acal ki omegina ma gua ki Sudan eni. Ladit uh, CJ, an atye ki lok adek ma pigi tego ma akelo ki malo. Amito kaka Acholi ma gitye yutung poto ceng guniang maber. Ma acel, wek roco paco obed maber, myero odito me roco paco myero gumak cing kacel ki gamente, kiti kacel ki gamente. Pingo awaco ki man? Ka pe gitiyo kacel ki gamente, Museveni lworo dano ma nongo gugure ba. Ladit Museveni lworo dano ma nongo gugure ki man ba. Kiketo lawala kire i kacokke-wa ni. Ci myero wamaku tic kacel wek en onge ni ada wan Acholi wape ki lok mo i kom gamente-ne. Watye ki lok me rubo, me, me neno ka ma leng waroco kaka Acholi lotini ma tye ki maca gibino i ngewa gubed lotini mabeco. En oweko ne, iya gire obedo yom ni aneno minista me Northern Uganda bene kany eni ma en tye NRM tye kanyu. Dano weng tye mapapat gitye kany, ladit omonagi. Ci myero kimak cing kacel ki gamente. Ka peke, wan wabinenne. Politik kikwanyo woko ki i lok eni-ni. Me aryo, amito wacone bot bulu nyo lutini ma gin gitye i rokwa eni-ni, cajja eni-ni. Lutini ma gitye eni ma gitye ka dongo i cajwa eni-ni, otim ber waweku leb. Kodi leb ma watye ka ketone i kom ludongowa, leb malik. In itye ka yeto dano macalo owiny dolo, in pe itye ka lwongo kit tipo marac i komi. In itye ka yeto Bicop Odama, in pe itye ka lwongo tipo marac i komi. In itye ka yeto Rwot, in pe itye ka lwongo alam. Wan jo rom, tek ka in lebi rac i kom ludongo, ne itye ka kelo kitira i kom in. Wan myero wabedo akawaka madit i kom lutiniwa enini ma dong gitye malo, ludongowa enini, wek bene gin gubed bup i wang, i wang, i wang gamente. Nyangkole giwakke ki ma meggi, ya an minista ngadigi, ya MP na nyagi, we kwiya nga. Ma megwa tin watek wakke kedgi, wan Acholi kitwa rac calo, calo, calo laka mararac-ci. Ma agikine, ma agikine, ladit owiny cigamoi. La, ladit ke winy kong maber. Ladit owiny cigamoi, an atye ka wako i komi me cobo cikeni. In icikke ni ibikelo ai koti Kitgum i kare ma an awacci lok. Awa wot gulu dong tye marac i kom dano mukene. Iwa ibikelo ai kot, ai kot kobedi tye Kitgum. Iwa ibikelo kot matitino kobedi wa pa tongogi, atangagi, kot tye. An ape dong ki genna mo keken. Awaco bot Acholi, genna mo dong keken i kom MP, kwiya nga, kwiya nga pe. Genna tye i kom Owiny Dolo Cikamoi. Cikamoi, a malo wek wek Acholi obed maber. A malo cit iwac bot Muceveni, wun aryo. Wacca Muceveni kicul dyangi ka Acholi oko. In aye keni in aye Alpha and Omega bot Museveni. Erok. Me culo lok kom dyangi ka Acholi. Awac cenu. Wapwoyo matek, wapwoyo, wapwoyo. Wun dong wuwinyo giwu ki itwu eno. Ber, an omoro ludito duc ma gitye kany i rwomgi ma keni keni. Nyinga kilwongo ni Jakeo Can. Oh, Rwot mutoka UAV 264U, cit ikwany motoka ki i yo ka ma iketo iye, tye ka gengo yo. Medde ladit. Amoro ludito duc ma tye kany i rwom ma keni keni. An nyinga Jakeo Can. Gangwa tye i Paloga, i Pabolo Tumato, so i Lamwo District. An atye ki lok acel ma omyero aloki, en aye lok me peko ma tye i kin rwodi. Ladit, kare ma wun wumiyo waraga, an atye lapok waraga nyo atye mobilizer pi rwodi i Lamwo. I kare ma an anongo lok, awoto i Lamwo me poko kwena wek gin gubin i kacokke man. Ci acito bot Prime Ministers duc, anongo ni kara tele tye mada i kin rwodi ma gitye gang kunu. Jo mukene gitamo ni gin jo pa Acana, ki jo mukene gitamo ni gin jo pa Apire. Omiyo i kare ma an ao ki waraga, gipenyo ni, Waraga-ni oa ki bot nga? Bot Apire nyo bot ngadi? Ka bot ngadi wan pe obino. Ci peko macalo man obedo dit, atamo miyo wan bene an kikoma kacel ki ngat ma wawoto kwede wagoyo cim boti. Omiyo in itito lok matir ni in pe ilwongo gin macalo jo pa Acana nyo jo pa Apire, ento ilwongo gin macalo rwodi Acholi me bino i kacokke pong dwong. Ci wanongo ni rwodi kara gin gitye ka nyweno tela apokapoka ma i kingi-ni me dwokone me kelo bene wa i lok me pong dwong. Ci omiyo lok ma in iwaco omiyo yabo wanggi waci, Acana an alwongo macalo Rwot pa Yira, in bene Rwot lugorone alwongo in macalo Rwot lugorone. Ci omiyo en apokapoka macalo meno oweko jo mukene gineno ni ka ce jo pa Acana obino kany, jo pa Apire pe obino. Oweko rwodi mukene pe olwongo jogi gubino kany i kom kabedo apar ma an apoko waraga. Ci peko ma tye i kin rwodi kombeddi dong odoko tele. Ka guneno ni jo moni tye ka moni, gin pe gibino ka moni. Ci wan kono macalo lok dwongo pe tye me poko gin. Wun wuwinyo kany maber ni tekwaro me Acholi mito ribe i lok ducu weng. Ci an kombeddi lworona tye ni ka dong gin gitye ki tele, ci i gang kunu koni jami macalo man bitimme nining? Walego ni omyero wan wacwalu lok matir ki jagi ki jo mogo bino, Prime Ministers ma tye kany, ki wac botgi ni ta tele me pong dwongo ni tye pi Acholi weng pi roco te paco, pe lok mo mukene. Man lok ma mega eni kena apwoyo. Pwoyo gwoko cawa. Wamedde ki gwoko cawa maber. Welwa dong odong manok nok. An gi nying gilwonga ni Ayet na iti anya jo lwar an anyira lamogi. An icama ni lok ma an abine an abino lok kom Acholi Acholi nyang Bosmic ogo wer ni joki Acholi peke Acholi cani pole weng gitye gi jogi Ajogi Acholi ngo ma dong gitye ka cato en matek gitye cato ni me dwoko jok gigamo wel cene matidi dong gicato ngo ma romo eka apar jok dong kelo wiye ma mito cene madit lumuku ineno we gicito ka balo lutino pul weri ma latin tye ka kwan maber ipo ka latin wiye tye ka nywene latin cako mato koo cako timo gilwongo ni ago ago ma tye ka time i kom lutino Acholi gin ma gitye ka timo akaka jo ma dong ngeyo kit me diro me tic cito ka tic ot jok me balo latin ipo ka wi latini tye ka bale giloko ni pe ingeyo pwonyo latini ka pe ingeyo pwonyo iromo pwonyo iromo culo latin cako i P1 o P7 dok icako i P1 dok donyo i P4 ineno gi me aryo lok man aloko ngom ma piny ngom ma piny ca otyeko Acholi o lweny ma tye matek me gineko Acholi o matek adada. An legana ma alego wun ludito ma wutye kany, ka ngom eni wucito ci wunen ka nongo ngom eni owang ngom pa Acholi ada, Acholi gibed iye. Ka pe ngom pa Acholi, ma gitye ka waco ni ngom eni pe ngom pa Acholi, ngom pa Madi, giwek Madi gibed i ngom. Pingo remo tye ka o ma nongo gitye ka neko nek malit ma ka ineno filim ma gitye neko kun nongo gitye neko nek mogo ni i ngomgi, ento inongo ni Acholi dong tye i to to malit. Ka pwod bino i dog kwir gikude o, kwir kadi itam nongo lweny oere i kom Acholi, gicwinyo oti o jami ma in iketo ocek, giwango jami wango i ot, idwogo gicii nono. Mukene kany nongo dong ocato ngome, ocito ka nongo kabede kunu gire ni ibed matwal, nongo dong gineko kunu nyo giryamo, ibi a ibibino ibedo kwe ma dong in icato ngom. Iye ibedo kwene? Ni eni kong wun wuneno matut. Ka ngom i ngom pa madi ada madi gibed i ngomgi, ka pe megi giwek Acholi gibed i ngomgi. An gin ma abino ka lok eni, an nya ayet na. Wapwoyo matek, wapwoyo matek. Ah, dano ma i line pe dong wamito ni gumedde. Wa naka nen waketo ni dano dong kombeddi ka ineno kite naka nen wangolo kwede dong odong dano abic keken. Wun jo mukene ma wutye medde ni cawa lany ki activities mukene nyo jami mukene ma wabitimo omaro ngolo wu ka twero wuco acoya dong piny. Man pi neno ni yub ma tyen otum maber dok otum i wang cawa. Pe wakwero, iromo coyo dog lok-ki piny ci bene but to wang ma oo i wi meja ka ma myero oo. Kuman ba? Walego jo Eh. ma loko ni omyero gulok pi dakika Iyo, acel nyo ber acel tutwal. nucu keken. Eh, an amoro dano weng ma tye i bol kunu dong lumuko ba, tim kica, ento tim maber, wek acwal pwoc eh, bot eh, ladit eh, CJ gin omine olar tunu, me weko an acung i nyimu ni ao kany tin. Man ma kingeyo mwaka 35 ma an aweko kany, pe onongo adugo gang. Pe ki tyen lok mo ba, ento onongo akwanyo i cwinya ni myero an akony kaka Acholi. Ci dok biwecci kong gin ongo abedo atimone. Onongo lokke roco paco pud pe. Ci amoko onongo jami adek keken, ni me konyo Acholi. Namba acel, kong ki pok politics itself. Me ka Uganda tye pat, me ka wan tye Acholi tye pat. Pien Ka in iloko jami aryo-ni, iroco ko. Ah, dong wek bene en guloko kubed atir. Bedo ni Acholi mito kiwek en kene, itimo jamine kene, iyelle ki pekone kene, labongo ngat mo omor wa i kome. Wek ngo inge ni ma eni me timo gin onyo, man me timo gin onyo. Ah, ci dong me konyo wan timo eni-ni, Myero watim ngo? Wa reforming en pe kal kwar. Ci dong wek guwot maber ba wan tye kaka 58. An a propose onongo kunu ni kaka acel acel myero guyer dano abongwen abongwen abongwen. Laco acel, dako acel, awobi acel, anyaka acel myero me represent kaka physically. Then jo abic mukene ni wan ma tye lukwan mapapat, ryeko mapapat, ento lupyem, jo ma mito ni Acholi gucung matek keken keken giryegi i kin jo ca. Wek wan kong watye Acholi ka igure, pien gin anekowa, ka wan wagure waloko lokwa mo, cal ka lutino ma yam ka peko bedo kwene, mekwa peke. Aya, apwoyo tutwal. Ci ka odonyo i koma ci nongo weko nongo ca okene nongo kiniga bino iye because to pa en lawor laminwa kan acel latin wa acel akok ki pig wanga. Aya, ci dong Wek en okuwot no maber, myero kong eroc gine, kilony ker kal kwaro Acholi ko. Plan me timo meno tye nok egoyo because lewic eni rwodi wa ni eni ni gin pe tye olonyo because en politics kuni wa waco ni a twero ka joni bedo kwene. Ya twero ka joni bedo kwene. A mega anga bedo kwene koni ke ke lok ideology kwa republicanism gi mi gengo rwany roc te kwaro wa. Wan te loc wa ni no yam tye con ma peya mono obed tye, ci myero kobbe keken me kacoli. An ajengo ngeya i kom gin ango? An myero acung calo parliament MP pa Acholi ba, ka aloko lok Acholi i kin MP me Uganda bene ni wun wumoko cik kweda ba, wan gang wa kene bene watimo gin ma kite eni, gin akete woto kite eni. Man eno gin na onongo Eyo, ka timone kweda. wapwoyo, wapwoyo lok owinye matir mamit. Pwoye matek. Amito penyo ni pe peny, amito miyo tam Ni dong wutim ber, wuwek jami roco paco weng guwot ki i te ker kal kwaro. Wukony dano macalo an wek walony me ker kal kwaro kong wek olony litino Acholi weng. Apwoyo tutwal. Iloko kadi matir, matir mere ni wing gom cing Announcement tye manok e moto won motoka UAV aryo angwen aryo abicel angwen U igengo yo me kelo cam bot dano. Ca me cam dong oromo ba? Dong walego ni jo en ma gin tye eni, line dong wan oloro line ne aneno. Ci wamito jo ma gibino ni waminiwu dakika acel acel keken, pien pe wamito ni wun dok wurine i kin dano ki dek ma omyero gin ocam. Kumeno wo? Eh, lok macek cek. Apwoyo. An ya Rob Clemente, aa i Lamog i kaka ma gilwongo ni Toro. Ludito madongo, ladit Alphonse kacel ki ladit Olara Tunu mero madit, omedde ki cwiny ma Rubanga ominiwu ni me guro wi Acholi. Pwoc ma amiyo botwu eno, ki i gure madit ma bibino, omyero oti matek wek ka dano gure kuman onong bolo pa rwodi me Acholi bene tye ma onongo komgi tye i kinwa kany. Me aryo, alego ni mono omyero okati ki i secretariat i lok madok kom biacara, lok me nyango lonyo. I kit me nyango lonyo pa Acholi, kit me gwoko cente, kit me tiyo cente. Cwinya yom oloko lok madok kom puru mwanyi. Macalo Acholi ka ne wapenye kit jami ango ma Acholi cwalo macalo export i lobo woko ma kelo lim. Me agiki, aneno latit dong omiyo lok me cawa. Amiyo tam ma mega bot wan Acholi ni kit bed gure ma myero kuman bimedde anyim. Omyero gin mo waketo pire tek. En aye kiwaco ni atum pa Rwot imako imedo ki megi. Lok ma dok kom kwan pe dong itam ni ka icwalo kono alip apar alip abic itero kwan dong ibikulo curo kwan dong i lok me tim a bot owiny dologi ni omyero iti matek wek bene ibed ki cente me coyo tino i gang kwan kunu wamede me tyelo kor program ma tye ka mede kany anyim. Won Toyota Ipsan moni ca matar ni number plate ma gilwongo ni ere number plate ka ngat mo ngeyo won motoka ca ni ogengo yoko wek ko ocit odi manok Ipsum Toyota Ipsum UAV 254 U gengo yo motoka ca ni. Ber apwoyo tutwal ladit CJ acung ki protocol ma tye. Pi caa manok abicito straight i point ma atye kany. Amito amed kor lalok acel muloko ni lutino awobe myero kiten korgi. Myero kicak boy child empowerment. Acholi odoko lwor. Lutino Acholi odoko lwor pe giromo bedo wa ki mon i ot, pe giromo kati i kin kaka mukene, so myero kitim boy child empowerment. Two, lok kom guro lyel ki myel lyel. Angeyo ni can oweko dong gitamo ni kitye i modernity, kiyik lyel dong otum me kicelo, kadi ladit mutii lyel otum me kicelo. Ento gin muweko Acholi guro lyel omyero kingi tere. Inongo latin awobi kadi oto otenyo mon aryo adek, lyel otum mo me kicelo nino eno-ni. Pud peya kingeyo, pe bene kicobo lok i kin gang, dano pud bene tye i kumu, wa lok mo ma kiromo cobo peke. Alego ni kong kingi tyen lok eno-ni. Ki dong mukene, myel bwola, wer Acholi ma Acholi wero tye ki tyen lok. Cubo cwiny dano miyo kero ki dano. Ento wer mukene pe tere ni an pe ladini, an la Protestant. Wer mogo tye kicako wer kirubo wer leb Acholi ko ma dong nongo tyene pe cuko cwiny Acholi, pe promoting tekwaro me Acholi. Ci atamo ni eno myero kingi iye. Ma agikki, cato ngom kwaro angeyo kiloko iye matek. Ento cato ngom kwaro pe romo jukke. Now, pien inongo families mogo dong tye ki gin ma dong romo konyogi i caa eno-ni, mogo nongo en ringo i lok kom ngom. Tamma tye kuman, omyero ka onongo twere, abedo ka leko pi kare malac, ka onongo kiromo creating gin ma kilwongo ni Acholi Land Trust. Ka ki creating land trust eno-ni, structure ne angeyo ni wiwa eni romo tic iye. Ka kaka mo tye ki peko nyo ngat mo tye ki peko i te kaka moni-ni, kiromo cito kimiyo ciling moni ma nongo rwatte ki ngom moni ma en mito-ni. Ngom enoni bedo calo nongo kiketo i bank. Land trust enoni calo nyo, nyo gure me pong dwongo eni, kiromo tic ki ngom eno me pito yen nyo after mwaka 20 30 ka kicato yen eno, kidwoko ngom eno cen bot wegine. Kaka cito ka lanyone, ka catone nongo dano mapat ma tye ka bino. Atamo ni eno-ni ka onongo kiromo kong ketone i tic wek pe kicat. Adada families mogo nongo tye ki peko ma inongo ni gin ma dong giromo timo aye cato ngom eno me kwo. Ento ka trust eno-ni tye pi tutunu, um, apwoyo. Ye ka awac matitidi me agikki, lok kom yubo ot. Peko dong tye i pit i te neni i kom lutino. Kit a yang con, ladit bedo i ot, lutino ka dong gidoko of age giyubo ot anyira, ot awobe ni tye ka balo lutino. In ibur iloro wii, lutino kato cito ka myel, cako mwaka aboro abongwen. Ka onongo diro mo tye, waromo yubo structure me ot, lor wii dogola acel ki lutino. Ma nyuto ni ka waromo lubo yubo structure kadi ot lum ento wek dogola obed aryo adek, lutino donyo, jo donyo i room gi, iloro wigi oko, Nikwanyo ka dong oo mwaka 15 cito anyim. Eyo. Gin eno tye weko lutino dok agu. Apwoyo. Giwa eno. Apwoyo tutwal luditowa ki Acholi ma tye kany. An nya kilwongo ni Onek Gio Pangracio. An atye lawang sport officers ducu me Acholi sub-region i yub me Acholi province management team. Adoro lok me lok ma loyo lok me football kacel ki community sports. An amito ami lok kaka man ni lok me kwan gin ma pire tek an amaro kwan tutwal ento aneno gin acel moni ma orem aryo mo en aye kit me yero lutino ma gicito i senior. An pe angeyo ni calo wiwa biwil manok kwan me senior alaloka moni tye iye manok. Ci dong lworo na tye ni gwok jo ma gubedo i komiti eni gungi maber pien ka icito i cinia pe dong bedo kit yang con can ineno ryeko ni kit ma dong yang con tye kwede komiti jami onya mapol ata ci dong lworo tye ni gini mo ka wan oyero tye maryek bibedo maber pien kineno ryeko keken kur jami mapol tye ma kineno i cinia kunu alego ni komiti ma guneno lok ma iye ni kong gunen ber matut pe kineno Tam tye ni komiti kong gunen lokke maber pien lok ma yero lutino kineno pe kineno ryeko keken kineno skill mapat ducu. Me namba aryo an i lok me kwan eni me acel atamo ni komiti kong gicak ki roco wi lupwonye. Lupwonye ka giroco wigi ci giweko yub kwan yubbe maber. Lupwonye kimigi motivation wek lapwony oti matek omak pwony i cukul ma eni ka wamiyo motivation bot opwonye i ciling mo manok ci giyubbe maber gidwoko kwan doko maber. Aromo bene tamo me adek waco ni pe waket ni kwan keken tuko bene aniang ni jo ma loyo tuko gitye an apol yubba eni amiyo botgi ento wek awac lok eni wan bene okaka waye ni ka jo mogo obino tye ka ma giloyo lok me tuko kikelo lok me tuko kany wan calo kaka me wajolgi macalo mwaka mukato can wan obedo ki dul mo kany football for good obedo tye i kalongo kwica gitye bene gitye ka timo maber tutwal wayeyo ni community sports bene tye pe waweko me cukul keken Ka wa community sport obedo peke, ci lutino ma a ki cukul-li ka mo ma gidonyo ka tuko iye peke. Wunen tino lutino ma gitye i Acholi province eni, gin gua ki i community sports ma gitye eni. Walega wajolo community sport eni wek obed maber. Tamma mukene ma abimiyo mapol aye miyo committees ma gitye eni wanongo kare en ma pud wa a kany ni nongo anongogi ka ma gibedo iye ci amiyo tamma botgi wek okony bene kaka Acholi cawa manok wek wan wabigiko loc. Wapwoyo tutwal. Apwoyo tutwal lukakana. Ocakke i rwom ma malo nakanaka wa i te dero. An nyinga Laker Gloria Grace. Atye lakwed, atye lacoc, atye bene gin ma munu lwongo ni activist nyo jo ma lwenyo pi twero pa dano. Aporo bedo i bar i 2026 atye ka cero i Gulu district. An nya lamogo atye i Gulu district aa ki paco. Dong gin muweko aa tin kany aye gin acel ma ka an atye ka lweny pi twero pa dano aye alok iye ma nongo amito yeco aye lok pa ngom kwaro. Angeyo ni kiloko iye mapol ento atuc ki angle mapat nyo atuc ki twok piny mapat i lok man. Dong lok amito waco ne tin aye luditowa ma tye ki lutelowa ma tye, lutelo acoya wa ayera weng aye tye ni gin moni tye obino ma gamente okelo ma kilwongo ni CCO onyo Certificate of Customary Ownership ma eni nyuto ni Catifiket moni ma gimini ma nyuto ni wun wutye ki twero kom ngom kwaro moni nio ni. Dong lok atye kuman, pol kare cik bino pi tayo peko ma nongo tye ka yelo kin piny nyo kin paci. Dong angeyo ni CCO bino pi tyen lok me laro ngom. ma tye i kin piny obino pi tyen lok mi ka inen ngat moni gilaro ngo me romo cito ki waraga ono i kot romo nyuto ni nen watye ki certificate ma mwa en watye kede ngo ma nyuto ni ngom i mwa ci meno lalonyo can okwalo ngom i ada meno gin maber mada ento amito waco ni lukakana tin ni cik ka bino cik omyero obin pi dongo lobo marii pe obin ka solving peko nyo ka tayo peko moni pi tutunu pi kare macek eni. Ka wangiyo onyo an angiyo CCO matut omegina ki lumegina wegina ludirona megina weng ci anongo ni CCO obukonyowa kombeddi pi laro ngom mere wa ibedo ki lanyut moni ento i agikkine in the long run nyo i kare malac obudugo dok twon peko i paco man. Pingo awaco man? Ngom kwaro obedo ngom pa jo muto ma watiyo kwede calo wan watiyo wabedo wagwoko ki dano iye. Apwoyo. Wek atyeki. Ci wagwoko pi jo a peya ginywalogi. Pi meno ka dong in icoyo ngom miyo kombeddi ca tye i wi wun jo abic angwen moni acel moni. Diki ma ya otere bank. Bank ogamo pien pe iculo loan. Lutino ma diki ma pe kinywalogi gibino gibedo i korido. Ca tye nongo ni CCO ni ber ento anyim obukelo peko lutino wa gibinywalogi gibedo i but piny. Amyero agik ki wacone ni CCO eni kong ludirwa me tekwaro obedo nen, lutelawa me gamente ko obedo ngiye maber, adukine in the long run bedo gin ango? Amyero atyek ladit ki waco ni lutelawa mutye goro odugu tye bot lutela manyen lutinowa oteme ki tek me julo wan lutino wek wabed calo wun bene. Pien ka pe meno ba diki maca nongo wun dong odok i te dero obuwinyo kit wan lutino wanyubo ki Wapwoyo piny matek, wapwoyo itemo ni matek. a ma lugaga mako tyeni-o itemo ni a lugaga mako tyeni opwony wan lutino mi mentorship. Apwoyo an Laker Gloria Grace. Wapwoyo matek. Apwoyo tutwal. Atamo ni ko winy kong ko winy pekowa acel tye madit ni pe waneno cawa gin ma pire tek. Waneno cawa calo gin ma pire tek. Pi meno wan dong olego jo en mucung eni ni omyero wun wuco lok ma wun wumito lokone ni acoya mi bot lamego ca-ni. Wunong kalam wuco jami ma wun wumito. In lamego, wamini dakika acel nyo aryo keken me loko gin manok. I ngeye, wabilwongo Christine, lamego Christine bibino bikwano. Myero wan olor dong. Ka dong gimito gurowa calo Yecu ma i gur yat ariya, wan dong oye gigur wan. Ento in dong ilok acel Christine in bin. Apwoyo lwak weng mugure kany. An kilwonga ni Ado Juliet. An atye lagwok kabedo murumowa nyo lapit yen i Acholi Sub-Region weng ki dok bene atye lapwony ma pwonyo lutino kwan ma gimito kwano kit me yubo yat acholi, apwonyogi. Ki dok apwonyo bene daktari mukene ma gia ki i lobo mapatpat-ti kit me tic ki yat acholi ki kit me tic ki yat munu. An atye ki cwercwiny madit tutwal ma pe angeyo ka ma Acholi obidok iye i lok ma kemo lok me pito yen. Watye ki luditowa, watye ki lutino kwan matitino ma pe gingeyo wa nying yen Acholi. Man gin acel ma cwero cwinya tutwal pien gin ma Miri okelo eni pe obe konyo wa dano ma tye ki lwa i wiye pe ki nying yat Acholi i wiye. Ci eno-ni an alego gure madit ma tyen me roco paco ni, ni oket gin eni calo gin ma pire tek tutwal. Pien anyim pa lutinowa tye i kabedo murumowa. Labongo kabedo murumowa, wan pe wabinongo gin mo. Wa yen Acholi ma kiyubo doko yat muno ni obirwenyo oko, wabidok kwene, muno obiyubo ngo wek odug yat Acholi. Apwoyo. Yes, wa wapwoyo, wapwoyo matek. Wabedo ki dano ma gitye online ma angeyo ni gin bene gitye ka winyowa. Gitye ka wacce aket volume malo, pe dong angeyo ka tye ka winye kombeddi. Ka tye ka winye ci apwoyo. Watye ki dano ma gitye online ma gitye ka kubbe ki lok pa munu wek gin gitye ka neno ngo ma tye ka timme. Gin bene gucoyo dwangi. Dwangi dwong adada, ento wakwanyo acel, aryo, adek keken pien cawa pe tye kombeddi maber tutwal. Acel tye ma owaco ni, Ma peya gimako lee, myero kong gipwony kit me yubo cam pa lee. Meno tam mua ki online. Mukene tye muwaco ni, Lutela me gang kwan giyeny jo ma ocwiny dok giromo tic, pien cukul mukene lutelane pe gitye mabeco tutwal. Acel tye muwacci, Man en owaco ki bulu ni pe omedde ki tic ki social media me yet, oti ki social media me dongo lobo. Acel mukene tye owacci omyero gitem ki tek ducu me yubo agenda madit pa Acholi. An atye ka kwanone akwana ba pe aromo gamo lokke. Acel mukene dong tye ma agikkine ma abiwaco kwede. Owacci ni wubed kun wungeyo ni lutic ki lutuc dini mukene, ocoyo in bracket pastors, mukene gin luyeny lim, ci wugwokke kwedgi. An atyeko kumeno. Amoro ludito ma ka megwa mapat pat mukato ducu litino ma megwa aryo CJ kacel ki Dokta Olara Tunu. Atye ki jami adek. Me acel mulube ki cik me nyom ni omyero giket karatac ma nongo giyubo certificate ma nongo wan weng actually wabinongo en watiyo kwede wek fee eri odony i program. Munu me acel. Me aryo, ni lok kom pito yen ma watye ka pitone-ni omyero gibed ki kero me kubone wek obed i ana carbon credit wek pe gikur yen mudi ma gitongo ento cente ma nongo bino iye okony lwak. Me adekke, me nen ni ka agiki ma ka megwa me kacokke ma ka megwa giwek nino acel ma nongo wan wabedo ka bako dogwa bot Lubanga, jo mupapat ma tye kany, ludito dini ma tye kany, wek wakok bot Lubanga wek okony wan. Ki me agiki ma atamo ni myero giloki, cik ma wacoyo eni omyero gibed ki lukiko me Acholi ma adigi ma gibedo ka laro lok mapapat, giroco cik mapapat ma nongo tye wek okony wan me moko cik ki roco ka mukene. Apwoyo Lubanga me tugum. Apwoyo, an nyinga latin Ogenga, latin pa lyel pa John Oryang mubedo langol kop kineke i kare pa min. An lega na tye ni wun lukaka wutamo ngo ma kong bene pe wuyub lega pa Acholi ma min onekogi malit, to to malit pe kiyubo legagi Wek obed okel kuc, tipo gudwog paco. Mono legana ba, wun ludito. Me aryo, wunen boda pa Acholi ki kaki mukene-ni. Jo okene tye ka donyo, gitye ka kelo jami maraco. An aa ki i koc ba, apwoyo. Pe lok adwong. Apwoyo tutwal luditowa muyelle matek me weko ngon man ma pire tek pi Acholi ki lwak ducu. Nyinga lanyer Nyinga lanyero Grace Pamela aa ki Omoro ki kunu an bene amine calo latela ento agaba mogo pud ogaba angeyo ni bitonge. Lok tye adek me acel an atiyo ki dul ma pe jenge i kom gamente pi mwaka malac ka in imito ni icob peko ma tye ka diyo dano myero inen ka ma lwit peko eno tye ki a ki iye. Wawinyo gire ni pekowa ocakke wa i kare pa British, ento gin ma dong omedo pekowa obedo lweny murii mwaka pyeraryo kany. Nongo pire tek ni kikati ki cik me culo culo muko pi jami muballe kany. Dyang keken aye pe orweny, anyimwa orweny, lonyowa orweny. Eni nongo cik aye romo konyowa kwede. Dul me roco paco myero ocwal dwan eni bot gamente. Me aryo en aye ni kubbe ki gangi kwan ma malo. An atye calo lami ngec ki tam i rwom ma malo i University me Sacred Heart. Man university ma Gulu Archdiocese oyabo me konyo bene me roco paco. Neno pa university tye man tye me roco paco. Dong pire tek ni university gitye ki kwed ki report bene dok gin tye ki ker me timo kwed. Tye jami mogo ma tye ka timme, dano tye ka to i dyewor, ngo ma tye ka kelone. Pire tek ni wakubbe ki university me timo kwed peko ma tye i Acholi kany man konyowa weko wakati ki diro ma romo cobo Wapwoyo, pekowa. wapwoyo, Apwoyo. wapwoyo tyekone. Kifolo ba, all protocol observed. Uh, ludirowa, luanga ki nying ni Robina Ayamo, an atye Deputy Speaker i Omoro District Local Government. Atye ki lok acel keken bot lutinowa ma gitye woko. Wapwoyo konywu madit tutwal, be wapwoyo jwi. Ento legana tye botwu ni, oti ki opportunities ma otye woko kunu. Ka onongo gap mo tye, ututo kwany latin Acholi mo ocung kunu. En ticce ma en tiyo kunu manok-ki malam lam-mi konyo culo dero kwan, teno kor dero kwan. Latin moni me i kin gang ma dong pe oweng, gidwong ata i te gang ka ca. Ka wutimo identifying, wucwalgi woko, woko ni kobedo calo lulok omako cing lutinogi oweng polle gitye woko. Legana tye botwu eno, wuti kedwa wukony wunu gang. Wun lutela ma megwa, wun wutye ki lobbying capacity malac i parliament. Wuyelle wutim identifying spaces ego-ni wek wukony gang. Wan Apwoyowu. opwoyo, wapwoyo matek. Bin imi tam mukene wek gico kany. Bin gico Apwoyo tammi nio tutwal piny. an lalokke kilwonga ni Atim Winnie Brenda aa ki Patongo i Agago District. Atye ki lok maromo aryo, me acel, roco paco omyero ocakke ki i kom bulu. Ento inongo ni pi nino matin-ni bul-li pe gitye ki kero me o kakanyi. Pi man aloko ni nino ma lacen omyero kiyeny yo me weko bulu ma myero kirocgi. Wawinyo dano tye lok i kom agur, gin aye myero nongo gubin kany kiwiny guwiny pwony. Ento inongo inongo ni transport obedo nongo peke ci atamo ni next time ki including eno ni. Me aryo abiloko lok kom cik i buk me cik pa kaka cik namba abicel namba 15 ladit chief justice watye ki lara lyel ma dano tye ka laro lyel lyel ma dyak wa ki lyel ma me agola myero kiyiki ka mukene ma lokke nongo bedo i kot mogo dwe adek ci ladit chief justice atamo ni nongo myero ki including lok eno ni i ker kal kwaro wek nongo ki addressing lokke o culturally because of court backlogs. Apwoyo. An apwoyo ludirwa ducu i rwom mapapat, rwom ma malo nio wa i rwom ma piny i yub me kacokke man me kaka pa Acholi. Ya yom pi lok gin mo abedo ka neno cik-ki ento abedo nenone wiye wiye. Anongo ni cik-ki cik maber mucuko cwinya dok omiya gen, omiya aniang rokka me Acholi kara tye makwo pien an awoto i dog gangi ki kabedo mapapat onongo dong genna pi rok Acholi onongo dong tye atumo. Ento niwok ki cik ma aneno ocuko cwinya dok omiyo aneno ni kakana pud tye anyim. Ento atye ki lok acel keken i kom cik me namba 23. En aye cik ma bene kwako kwo weng ki kit kwo weng ma bene obukonyowa me keto gin maber ma wan omoko i tic dok waneno alokaloka madit obino i kom Acholi ma wi lobo ducu bupako dok buworo Acholi. Wan wayio wawek cik eni bene kiroci cik me tekwaro ki tipo ma doro kabedo me abilawa pien tyen lok me wek obed tipo acel keken en aye tipo pa Lubanga mucweyo polo lobo mucweyo Acholi dok omini i kit maber-ni. Tyen lok omiyo alok kit man pien kakawa-ni weng gitye ki tipo mapapat ma doro dog kaka mapapat ma ka pe wabedo ki tipo acel ma nyuto ni tic kacel me cobo gol ma tye i nyimwa ni obuloyowa pien tipo pa jo moni buterogi me tiyo gin moni ci bukelo apokapoka ma miyo pe waribbe i acel. An apwoyo. An apwoyo tutwal ladit Chief Justice, protocol weng tye observe pi cawa. An ki nying kilwonga ni Akello Monica Otika, atye District Councillor me abic i Amuru District. Dok amito waco me moko ni ladit ma lubo lok kom kofi, amito moko ni an abedo ngat mupoko kofi. i Amuru District, ma Amuru District i sub-county ma kilwongo ni Guru Guru. Ka icito iye, imoko caden ma dano tye ka bwunyo ki kofi. An kikoma atye ki eka 10 ma omira ma omira waketo jami obed practically. Ka waloko, wamiyo nino ca wacito i Serena kiloko lok kom kofi. Kot ocwe adada. Ka nongo kipoko ki jo me Acholi kofi, kubedi cawa ni kono dong odongo pien kofi tye me mwaka 3 keken. Nongo itye ka bwunyo abwunya ki cene. Pe eno keken, wami, pe eno keken. I district me Northern Uganda, latit Chief Justice, pe tye kofi keken. Watye ki district ma ngene pi jami ma pat pat. Calo Lamor, waneno ni nyim tye. Calo Amuru, iye pa bor, waneno ni mucele. I district ma pat igini weng watye ki jami ma pire tek ma ka kikonyo, ci weko district dongo matek adada. An kikoma kubedi cawa ni gwana apuro eka 95 ma kano ki empowering dano. Wan mon watye ka tic matek, ci omyero okony o empowering dano ma tye ka tic matek weko miyo kero ki jo mukene be wek guti matek. Then last, omyero inter-district exchange visit obed tye. Ki a ki i district ka lukit gum bino i Gulu, gikwanyo ni wacito wunu i Omoro, wacineno ngo maber ma tye i Amuru ma cek maber. Wacito wunu Amuru, ngo maber ma tye i Amuru, ci kicuko kowa afoyo matek. Be, atamo ni session eni dong waloro ko. An amito waco macecek ni nanen ladit ambassador waco ni dano myero obin omi tamgi. Ci wan opwoyo dano ducu ma gubino gumiyo tamgi mabeco. Wan opwoyo dano weng ma gubino gumiyo tamgi. Jo ma tiyo i roco paco secretariat gubedo ka coyo jami en ma kibedo ka lokone ni piny. Dok bene walego ni ka in itye ki tammi mo pwidi ma in itamo ni pire tek, in ico ikel bot jo me secretariat weki kicit kiyeko maber. Ka giyeko, kibiketone i tic. Pien nanen ladit ambassador owaco ni myero kiter tic dong ocit kwene paco bot dano ite dero. Ci tam en ma wun wumiyo ni bikonyo jo ma tye tye i secretariat me roco paco me weko ni jami ma wan oloko mabeco kany i guti 4 madongo ma waketo me roco paco ni oloto loko bi o gang. An pe atye ki lok mapol. You want to say something? Yeah. Mito omera ladit oyat oloki ka dong kilwong Michael mito making announcement. Apwoyo. Apwoyo tam ducu ma omiyo. Tamme ducu beco. Secretariat gucoyo piny mukene kimako amaka. Kare binonge ma kibiyeko jami-ni ki acel acel. Wabikwanyo tam ma konyo cwalo tic eni te dero. En aye wabitiyo kwede. Dok bene tam eni ka kiyeko ma dong tye maber, atye ki tam ki gen ni gibed keto bene i secretariat website ma jo ma nongo gitye ki access i web i internet giromo nenone. An apwoyo tam ducu man omiyo, apwoyo matek. Apwoyo tutwal, apwoyo moderators me session man ma okato ni. Amito ni ami kwena manok nok kit ma program obiwoto kwede pien cawa dong warojo manok. Obibedo kit man, kombeddi wao i cawa me cam, ento amito ni watiyu jami mogo bene i kare ma nongo wan otye cito ka cam-mi. Gin ma obitime ene wabimino bila pa muno me lok eni-ni bot wegiwa me tipo wek gin oketwa i nyim Lubanga ka wacito ka nongo pii amata. I nge meno, wabilwongo latuk acel ma gilwongo ni Lucky David wek en owot ki mit ka nyutiwa tuko mogo ma mit mit. Ka en kwanyo tal, miyo ki ominne, Murugut. Ka dok Murugut kwanyo tal miyo ki ladit obol Simple Man. Mene order ma wabitimone i nge meno no dong wan otyeko cam wabicito i program pa settlers. Program pa settlers wun lawo winyo lutino man ma gin opoto i bar me konyo yub me dero kwan ki bolo cene maromo milion 10 10. Gin obibino ka keto cinggi i buk madit me moko dong ni dero kwan do obicung i lobo Acholi. Ci meno obitimme amito ni jo me bwola wun oyubbe pien wun aye obidoro lutino ni me kelogi anyim kany. Ci meno kit ma program obiwoto kwede owek an ater bila pa muno bot ladit bot ladit Sheikh Musa Kelil ma tye regional kadi pa omegiwa me dini Islam. Apwoyo tutwal. Ladit ketwa i nyim lacwec. Apwoyo matek kare man ma kimina mi keto wun weng i nyim lacwec i nyim lacwec pi pi amata. Akwayowu ni wamiyu cwinywa kun walokke wunu bot Rwot Lubanga me polo mucweyowa ki cing en, dok en epitowa, en eminiwa gin amata. Wakulu wiwa walego. Bismillahi anzal fihu rahmatika wa baraka. Amin. Amen. Meno wun ka dong winyo ni amina no dong tyen lokke ni amen. Wan opwoyo cam dong pi amata giketo dano ma tye i VIP dong gin dok i ngeye kany kit ma lawor giwaco bene ocakke i wange bot ludito me kaka kany odugu kuman wun wucito i kupoto ceng ka dok oa ki kany obino kany wun wucito tung kunyango kany luwer ki lutuku gimito ni lain megwu bed macek wun wucit ka ca pien ni ca man ma nongo dano tye ka cammi gimito ni wun wudukko i bar. An apwoyo tutwal wek wacito wanongo pii amata cukari dong odoko noko i remo pa dano apwoyo. Lucky David tye kwene? Lucky David, in dong myero ikati i bar. Lucky David timo ko cap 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 idonyo ko kany idibo. Lucky David. Ka nongo watye ka cito ka nongo ginacama mo, wawor ki kuro Lucky David wek odony oko itwa i didibo. Eh, ka dong kingolo Lucky David o, nongo tyen lokke ni ngo? Wutye ka loko ngati mo oko mapat? Wuniango wi tebol kany ni wutye timo swap mo? Nga ma obikati? Anga ma dong tye atera me donyo? Pe wamito di barwa obed ma oling. Okay, okay. An ayeo pien an dong ateko pe dong aparo pi dek. Ene pe teno ni lok David pe obiwero, but amito ni wadok wa rewind wer ma dok aneni. DJ wacito roco paco. DJ wacito roco paco do. Gin okela kenyo ene ya. Wacito roco paco ni do, atye ka kwo dong do. Loud sound, loud sound, DJ, med dwane. Hey, DJ, med dwane. Med dwane. DJ, DJ, med dwane. It's okay. Anga ma lawer ma tye ka donyo ni? Mose, 2 in 1, but Eh. dwat gin ni peke. 2 in 1. Yes. Kakare. Wabimiyi wer acel. Dwoko, dwoko, dwoko. Hai. Ka gingeye dong jo mukene ngat Caka moni ni no, Lucky an David cungo dong pire. donyo. Yubo kong, yubo. Wer madongo ma 2 loyo in no bino 1. bedo koma. Atye do. Aryo i kom acel. 2 in 1 tye ka donyo aryo i kom acel. Ento kigwok dek ba, pe dok kicam dek weng ni atye ka wer. 2 in 1 tye ka donyo. Pe angeyo ngo ma tye ka time i wi meja bot DJ gi ka kenyo. Wan atye ka kuruwu. Drop cen, drop cen. Acito dong. Cako dong. 2 in 1. 2 in 1. Wen en tim calo pwony bot lokana. Kelo kwena, kelo kwena, kelo kwena, kelo kwena mi roco pacowa. Kelo kwena, kelo kwena mi roco paco. Ajo wamiyo nyiyo ywek do no buba. Pacu ka pe ono jo nga kiru. Ayo malo karo pacu. Roco pacu me we piere we me oro ching. Roco pacu. Roco pacu pe we bon ngara chen keken. Roco pacu. Roco pacu pe we bon ngara chen keken. Roco pacu. Roco pacu pe we bon ngara chen keken. 2 in 1. Meno say 2 in 1. Aryo i acel. Sigamoy gine Dr. Lara Tunu kuloki bongo Acholi wo An wo Chief Justice Owiny Dolly Sigamoy gine Dr. Lara Tunu kuloki bongo Acholi wo winyo Rojo pajo me acel keken limi ter kwan Ter kwan ine dok acel abikonyo anyimwa Rojo pajo me aryo ki pit yen Pien yen ka tidi kali moro te pacholi Rojo pajo me adek ki lok awobe ka nyera Ma awobe te kwaro wo te kwaro pacholi Pol dano wai ni acholi nok loyo loyo Uganda Gwec wa ni acholi cam loyo loyo Uganda Kun wan iye ngom wa ber ma loyo loyo Uganda Lok en nen calo nywar ka donyo i bar Acholi we kelo kelo kwena kelo kwena mi roco paco kelo kwena kelo kwena mi roco paco Paco wuro ka roco paco paco wuro yam yo ywek jo jo buba Yo chiri wan wero oyo maro ka roco paco paco wuro ka wuro roco ka roco Yo chiri wan wero oyo maro ka roco paco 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 mai wa mere wa mere pati Mi wa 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 wuro ka roco paco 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 mai wa mere roco keken Yo chiri ma ke wi ke roco paco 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 mai wa bon Roco paco miro in Kabe in ti danga Roco paco miro wan Kabe wan ti dong un Acholi wapuyo wunu calo lok pa ludito ma dong guwaco ni lee madongo ka dong gua ki cawa ngwec lee matino pe dok penyo ni icito kwene nyo ngweco ngo dong gia ki ngwec ma kicelo pi man kit macalo luditowa me Acholi ma wagenogi ladit Chief Justice Owiny Dolly Sigamoy gin ki Dr. Olara Tunu Ambassador gua pi roco paco lawa acel loyo wi lubo korgi lawa acel kun wapito wunu yen wapito wunu mwanyi wapito labolo wek jo ma cayowa ni wan lucanni owinjo makgi DJ DJ krr krr Alphabet kolona Da pucha alphabet kolona Manok A B C D E Say 2 in 1 A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Man ngi ka jomo kwano jomo pego kwano pegi ngi. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Man ngi ka jomo kwano jomo pego kwano pegi ngi. Ka jomo pego kwano pegi ngi alphabet. Rocky ka. DJ mono bigi tego makala tiang puro charo charo kwaro charo mero kong me. DJ mono bigi tego makala tiang puro charo charo kwaro charo mero kong me. Alphabet koro pero gira chen la pira tek makala tiang kwaro mero pero me. Chokki kwano pero gira chen la pira tek makala tiang kwaro mero pero me. Ripuchura pero gira chen la pira tek makala tiang kwaro mero pero me. To wait we mi kudi bere gira pira tek makala tiang kwaro mero pero me. Dok jomo ngwen na bigi tego kala tiang At kwan chira mero mero Winyo lok nian lok lupu lok ki Wa tye ka mito ladit woko rac ben reporting te bolo kany kama woko ber ladit woko ber ke reporting kong bot Uma Chris ladit woko ber kama itye ke reporting bot Uma Chris ite bolo pa MC Kakaeni Ye wina wina we bal kwan ni nono mon wa dun ko wera ma kwan Chen tong gweno bal chen nono do ka chweri ka kwan mer ma Jo mu wa mu ti ti Yi ka kwan ki ti ya Jo mu wa mu ti ti wena lwa woro Je ka kwan ki ti ya A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Man ngi ta jomo kwaro jomo ko kwaro pa ngi A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Man ngi ta jomo kwaro jomo pego kwaro pe ngi Ka jomo pego kwaro pe ngi yo Si do mi kwa ngi ka kwan Luo cultural music, dance and drama for more entertainment. Say 2 in 1, original man and active Kon kar yang be ba. Kon kar yang be. Dwa wac kom oneka wo kono ka cobo kwanna. Wac kom oneka ba kono ka cobo kwan kwa. Oneka wo kono ka cobo kwanna. Kono yang eno kono ka bedo i gang kwan. Omiyo ma ka nino tyen mak kwan ba. Kono yang obino cuko jwe nino tyen mak kwan ba. Yeah, ange tyen liet ba. Ange tyen liet di yei. Dwa do nu biro ba miro jo kwano keken. Dwa do nu biro ba miro jo kwano keken. An kiri bera ti ma wiya dong i lwa dwa pe balo. An kiri bera ti ma wiya dong i lwa dwa pe balo. Neno kiri bera ti ma wuok dong i bwok bwok pe balo. An kiri bera ti ma wuok dong i lwa waka kwana calo no digiri. Aya. Aya. Cawa dong oromo ba. Ngata po kwano po bino ti kiri go kweri po bitiyo. Ngata po kwano po bino ti kiri elchi wan po bitiyo. Ganga jomo kwano ganga dam ne pat ganga ne pat po bitiyo. Ganga jomo kwano ganga dam ne pat ganga ne pat ganga jomo kwano rokwa jomo kwano rokwa dam ne pat. Well, biro pat jomo kwano rokwa jomo kwano rokwa dam ne pat. Rokwa wa biro pat jomo kwano. Ume kongi jo kwano tia ti kero tara toro kero taragi. Ati boro ne jo kwano tia ti ket wa tara tala gwa to ye me ki. Ati boro ne jo kwano tia ti wa do wa do gwe pe ki pa. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Man nge pa jomo kwano joma pe ko kwano pe ki ngeyo. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Man nge pa jomo kwano joma pe ko kwano pe ki ngeyo. Ka joma pe ko kwano pe ki ngeyo. DJ Mangolo, Gamina Machima. DJ. Wapoyo Na machima tutwal. MTNN. Kama Wapoyo, ba mira wapoyo, di ba wapoyo. kilwe madongo ma worgi. Lucky David, Gitino, Lucky David. Gidongo i bota. De nyeke MTN cok kany. 0760 666 218. Bikili ni James Lubang Olara. Ero no ki tero cho ni Mzee 2 in 1. Meno obedo muzee Wundo- 2 in 1. Wundo neno eno mzee 2 in 1 otimo ticce o eno. Man en kwe loki 2 in 1 dok inongo ikwe. 2 in what? Eh. Ariyo. Eh. Wapoyo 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 iketo tuko. Lucky David iti kwene? Eh, bin bin imak microphone wek iwot igalo wang dano. Wapoyo tutwal, wapoyo jale me bino i roco paco. Mugi ye ayila ye ayili woko ayili wa kama ding kama ngwenyo lewi uti kwene apoyo mega beta ol apoyo chigamoy apoyo ambassador Olara Tuno honorable ma megwa me amoro ladit Akol Anthony won kom ma megwa me abich me amoro aneno bedo ka longe angec kenyo apoyo wajolowu calo an ma kakalo wer me amoro ajolo wun luwer ducu ba murugut apoyo bino i amoro wer en ma an abe wero ni atye amiro ludito mamalo ni uket itwu ci before an awero an amiro awac lok acel bo wun ludito kite bed utye abayo wiwu cingwu i cingwu i wiwu ute itwu winj lokani latin ma in ineno tye ki talen pe uwek ba ojone ca mukene gwok kita wan aruke kede pe nen maber ma myero i wang wun ludito obedo ticwu me tic matek ni iloko latin-ni enoni odugo dano matir owek agoni wu wer enini in me tye ka cam cam pe icamo ki iti ngam dogi malac ento te iti odug bota kanye apwoyo ba. DJ make sure ni becce tye muromo. Ago dudi me ababa. Bec, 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 mite muromo. Sound it! Loko mera ye dong palo gangwa Achulo maka mak ma dong twere kuba Awuba dere kingiyo wang pi mero Lutino dere rok ki waco wan lumero Gangwa otoko ka temo kongo Palo woko duc kongo ma neko wang dano Kadi wa latin pe neni nwoyo Loko mero pe neni nwoyo Acholi peko ki dong mako kongo Lutino rwedi kuman no gitiko tele Wa gin ma gilaro wan lwak wa kwiya Lutela luba acholi otugo lunyeo Lok atela pe nego mero Kadi bedi neki ringo dano pe camme Wun aye, wun aye mero nyutti wa baba Obedo mere ka tele Wun aye, omiro wunu yo tele wa yoba Okak mere ka lweny Ino acholi ki kume, kwero kakane Style pa choli miro ki kere lega Eka chulo lutino Style pa choli dong miro lega. Acholi we maro lweny Meka bedo kacel calo acholi tye ka dal Kit pa choli Bedo tye mere ka dal Meka mino tic ka choli wa tye ka poka poka Kit pa choli Bedo bedo mere ka poka poka Pingo Kuro tye ki mone Acholi Bedo bedo mere ki mone Pingo En acholi weko kony lawote, polo poto i ngom do. Lok ka ngom, acholi caro duc, acholi winya, wacok bedo pii, agwoko ngom, ki pur lonyo apura, acholi dok, ki caro ngom acara. Be ka waribo cingwa, gang be ka waribo cingwa, gang be ka waribo cingwa, iloco paco wararibo cingwa, iloco paco obedo tic pa wan weng, gang be ka waribo cingwa, acholi weng obedo tic pa wan duc, iloco paco wararibo cingwa, mon ki co wararibo cingwa, gang be ka waribo cingwa, politician wun litino acholi, iloco paco wararibo cingwa, tic pa Lubanga obino waribo cing, gang be ka waribo cingwa, lik pi acholi, iloco paco wararibo cingwa. Alak David Wilson from Lamuki Entertainment. Rocho paco, warocho wunu paco wa, wabedo ki mar. Rrr. Acholi watimo ang'o wek wararoco pacowa Omyero wachul lutino i kwan Ada watimo ang'o wek wararoco pacowa Acholi waweko wunu nyeo Kimak dong tic wek kom obed pe Kimak dong tic ci waroco gang Kiwek dong nyamo wek kom obed pe Kimak dong tic gang dong mito aroca Kit pa cholo no en aye angwe lonyo Lonyo madit Acholi yub kong kit owiny tolo Wadok kwede Acholi do mako mero ma loyo ti Olara tunu wadok kwede do Mong kwano dugu lapiny lutino acholi Acholi ka pe waribo cing wacalo kaka Gang to, to ma mono mono Acholi ka pe wabedo kacel macalo kaka Kaka rweny, rweny ma mono mono Acholi ene nga ni mono Ene in, ene nga In ki an kaka acholi ene nga ni mono Ene wun, ene nga Wun ki wan Mono dog kaka obed dog peke Acholi ka waribe waloyo we aloya Acholi me kumalo Weng no pud acholi Acholi me kudyere Mi opok mo ba Acholi me kupiny Weng no pud acholi Acholi winy doga Mi opok mo ba Gibed karacel Mono bed peke Gibed karacel Mono rac palo paco Ay, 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 ay. Gang be ka waribo cingwa Gang be ka waribo cingwa Gang be ka waribo cingwa Iloco paco wararibo cingwa Iloco paco obedo tic pa wan weng Gang be ka waribo cingwa Acholi weng obedo tic pa wan duc Iloco paco wararibo cingwa Mon ki co wararibo cingwa Gang be ka waribo cingwa Politician wun litino DJ, put it down. Ladit, imito waco ngo? Bin kany. Wun dong wuwinyo ki dogwu, ki itwu mono? Dogwu ko. Neno ni giwaco dog ka tye cam, it myero owiny lok. Atye ka waco ni, Lutelawa wek ka wek ami wun ngec. jo ma gang, ka wek wan lutino wawiny lokwu, ma nyiti telle ma tye i kin ludito madit dong loyo en tye i ot pa rwodi me Acholi. Ka dong rwodi telle, omito wan lutino watimo, wutam i dongo dano tek ki wan litino kun wun wunyutiwa ni telle ber. Wek dok ka awac lok moni manok. Luditowa amito ni awacwu ki lutwa ducu ki awaka madit wer ma wuwinyo okato eni-ni tyen me acel ma gitye ka goyone i lobo Acholi ene kany. Gigoyo pi nino matin-ni. Ci meno eno-ni aye kit bulu ma wamito, bulu me rebuilding society ma mekwa. Lucky David apwoyo tutwal. Lok me wor-ni bene bicobbe. Atamo wamaku dong me cito anyim kong kombeddi. Apwoyo. An dong lega, eh, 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 wek aloki ya jal, pe iruya. Iti i amuru ba. Gin me koni bingole ki yo moye dong, nongo pe ngeyo ka ma myero edok iye. Atye ka waco ni lutuwa, wukonywa in lanyodo ma iwinyo leb latinni kato i social media, iwer kit wer ma wan agoyo. Oboleyo wii in lanyodo dok gang ipwony latinni wek orweny type leb bwolo ma watye tic kwede i wer-ni. Ka pe otimo gini eno-ni, lewicce dugo i wi wan Acholi weng, ngat mo ma odong iye peke. Acholi en anga ka ni ipenyo? In ki an wan Acholi. Ngom ma wan watye iye eni lobo Acholi ni en Acholi dong en nu. Ma nyito ni Acholi myero opwony Acholi lawote ka wek wamedde wunu anyim. Ka pe ci ka ngat man ocako ni an atek ki oda ci dong oketo dong otum eno. Apwoyo wek wamedde mere gi wer dong. Anyira ko dok odok onginy yung kwica ba ludito dong oneno pyewu oromo. Odok kwica ko doki. Gine wa gileyo gipoko apoka. Wun dong wuneno oromo wek wan dok odok kwica. Eyo wudong cingwu do alwongi oba. Ajolowu i amworo. Okay, DJ, a one. Eh, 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 eh. Style eni wadegi watye ki uniformity. Okay. A one, two, off, we go! DJ, DJ be serious. One, two, off, we go! Awobe muotte kwede ko ci ye na DJ ni wacit kwede kwica. A one, two, off, we go! Atye mar, ooh, I'm in love. Atye mar, oh yes, I'm in love. Atye mar, bad man. Atye mar. Atye mar, dure me yomo cwinya. Irwot mone me yomo cwinya. An anongo lapel atir paco wa. Irwot mone atero paco tuwa. Kodi doni cwinya, neno mar, kodi neno mar dani kit ma opong kwede. Kodi doni cwinya. wena todo. Hello. Eh. Cha cha cha. Maput ini bebe balo karena. Kachulo chula bebe balo karena. Mungu biro mira kara tika neno lonyona. Mungu biro mira kara tika neno chona. Kare gel pajono akelo chwe chwe. Kakuma peno kelo choywa. Unwa mono tika lore ugana. Wigire te tika filo ugana. Iwe kona noichwan. Luot mon kona noichwan. Ori ikona. Iri ikona. Wajira jira tuo wala chwe. Miti udore we otira nyo. Chopa mara mita fo. Mita fo. Mita fo. Mita fo. We anyo. Batman, don't be shy. Kiss your wife. Batman, don't be shy. Hug your wife. Pero baby, not a luo. Pero back, that way, baby, luo. Eh, bing, bing, bing. Rubella bing. You're bing, bing, bing. You're not a bing. Then why? That only, but look at water. Adure, my yomotina. You want money, my yomotina. Adula, bella, de, pajua. You want money, de, pajua. Money, de, tina. Money, my baby, yo. Money, de, tina. Money, my baby, yo. Ah. Obino kany, unu bera miele weng bino kany. All of you, please, don't sit down. Come here, honorable. Champion in boxer, come here. Meg Megaol Betty, come here. When a good kumido. Nyel chok kany when a dot baby come. In a year da da keri ti chunya. Ti chunya. Nyalo da mera keri ti kora. Piel wi kora when it no moje. Nyel chok kany when a yue kumi kom. Baby no bera da kumi kora mera yue. Music where I never been on good been on My angel, my love. Ina yetie, my love. Adure mete ugang, my love. Eyo, eyo, eyo. Eyo, eyo, eyo. Eyo, eyo, eyo. Eyo, eyo, eyo. Ero! Naya! Teo mot! Teo mot! Ang ato yang ngek pepa. Dong wan jo ken wabedo labure ki bao labure ki bao pa wabicito kunu wabedo i dyere dyere kany Uh, settlers owoto wa i settlers kikome. Oweka ti ki kare ni bene me jolo i kinwa members of parliament ma naka nen pe waloko lok ma kit man ci otimowa kica wek wajolgi. Honorable Member of Parliament me Nwoya District, watye ki MP Honorable Tony Awany ma tye i kinwa, Nwoya County. Watye ki Honorable Okello Geoffrey me Nwoya East County, wan ojolowu. Wajolo bene i kinwa Honorable Achan Judith me Nwoya District, meno woman representative. Watye bene i kinwa kany Honorable Member of Parliament me Gulu District, Mego Pamon, Mego Aol Betty Ochan. Gulu City, neno we, ka dong ibedo woko tutwal ca oke wi wil wa ngo atye time gang. Wadugo dong. Atye bene kany, watye ki Honorable Sharon Balmoi, Woman Member of Parliament me Gulu District. Meno dong kakare we. Wan ojoli, man bene obedo OG mega i Gulu Public School. Amito bene ajol i kinwa Honorable Okot John Amos, MP me Agago North. Neno okato manok, wan ojoli ladit, watye i kinwa ki Honorable Lumumba Patrick, Mayor me Bardege, Layibi Division. Wan ojoli i kinwa. Wek bene ajol i kinwa Honorable Bongowat Richard Lugaya, District Speaker me Omoro, meno lalok madit me ot moko cik me Omoro. Wajolo bene RDC me Amuru, ladit Oh, wapwoyo. En ca tye ka motowu dong. Apwoyo tutwal ladit, apwoyo bedo i kinwa. Settlers dong gitye ready. Do keliwa kalam kany ba. Neno ko. Do doko bal eni nera ba. Koni dong lac bedo i ot ma pe lare. Amito ajol bene Honorable Member of Parliament me Kilak North, Ladit Akol Anthony. An ajoli man eni nera kikome. En engulu lai dingea. Apwoyo. Okel kalam do obed atera. Kalam man me keto cing i deed trust ni kalam me pe giceto kwede obidong kany cito i secretariat pien eni bibedo memorabilia. Meno bedo gin ma gibigwoko pi nino me anyim. Opwoyo, wapwoyo. Ka i kom lok, settlers eni tye dano aye 90. Man omyero warye kom 90 kany me caden ni joni gi en, ento polgi komgi peke kany. Mukene tye i lobo ma woko, mukene tye ka ma padi padi, ento manok ma tin tye kany eni, gin dong gibitelo yo me witnessing, keto cing i deed ma kibiketo kany kobedine eni. Oye ni dong ami kare eni bot Agago Bwola Group. Eyo, wuling dong winyo itwu ba, wulingo it winyo itwu, wapwoyo. Yeah. Pwoc madit, pwoc madit, pwoc madit tutwal. Pwoc madit adada, pwoc madit tutwal. Wapwoyo tutwal. Wapwoyo, wapwoyo lumyel, wapwoyo tuku mamit. Wapwoyo. Wapwoyo lutuku. Tuku man obedo mamit. Omedi dong wao ka ma dong wabicako wer me keto cing i buk me Trustees me Dero Kwan. Wabitimo kit man, Ladit Ambassador bibino ka telo wiwa i yo man, ento keto cing ma megi bibedo ki high table. Oyena ki woro madit ajol Ambassador Olara Otunu wek obin otel yub eni-ni. Apwoyo tutwal ladit. Wapwoyo jo me bwola matek, angeyo ni dong giwoto ki dolo doge. Koni nongo dong bul woto ki jwik. Wapwoyo matek. Cung ki tung kweri ni. Wek anen joni cago. Cung ki tung kany, acung ki tung tung kweri. Wek idyewu kany. Pwoyo ba? Eyo. Lutwa, wao i caa mo ma pire tek tutwal. Wabedo ka lok kom yub me dero kwan. Wabedo ka lok bene ni meno ngatti mo ma obe yilowa ki i bur matut ma watye iye-ni peke. Wan piwa kenwa ki gorowa ki peko ma watye iye ki can mudiyowa, myero wanong yo me yille ki i bur ma watye iye. Jo man ma kobedi gitye i nyimwa-ni tye i kin awobe ki anyira me Acholi ma gudyere. Pe ni gitye ki lim, gin bene jami odiyogi ma pe wacce. Ento gin otamo ni kwena ma obino ma mako yilo lutino mewa malo i gang kwan omyero gin gipot i bar. Ci dong ngat acel acel i kin jo-ni ene-ni ki mukene ma abikwano nyinggi, ngat acel acel nyo ot acel acel odyere me miyo milion apar pi dero kwan. Omyero wunge bene ni meno dul acel keken i kin dul abiro ma lawor maca ladit Chief Justice oloko iye. Jo ma gumiyo milion apar, jo-ni en ma gitye kany. Gin gumiyo meno me nyuto woro ki nipo pi wonwa Archbishop Janani Luwum. Jo ma gibimiyo milion abiro cito kwede anyim bibedo me nipo ki miyo woro i kom lucaden remo ma mewa Daudi okelo ki Jildo i rwa. Jo ma gumiyo milion abic ma lawor dong kicako enoni bibedo me nipo ki miyo pwoc pi tic matek ki kwo pa lapwony Okot Bitek. Jo ma gumiyo milion 3 cito kwede malo, meno bibedo me nyuto woro pi Rwot Acholi ma obedo Rwot matek adada, Rwot awic. Jo ma gibimiyo milion 2 cito kwede malo bibedo pi lapwony, bibedo pi lapwony ma pire tek, lapwony Labeka Okwong, ma en obedo dano ma obano yo i dog tic mapatpat. Jo ma gibimiyo milion meno pi Judita Aya. Jo ma gimiyo nucu milion cito kwede Ladit CJ Cigamoi Owiny Dolo, Senior Counsel Francis Gimara, William James Kilama Oceng, Margaret Lakidi omiyo pi ot pa ladit EY Lakidi, ki bene ot pa lapwony muywek Erisa Lakor gumiyo pi nipo pi lapwony Erisa Lakor. Tunu Acola Otunu aye cung pi ot enoni. David Okello ma tye i kinwa kany, Milton Ocen, James Olonya, Michael Opwonya lakan lim ma mewa, Fred Otunu, CJ Lowercase Charles Abola, Godfrey Akena. Wacito i dul pa dano ma gucikke ento pwod gitye ka tic wek ginong gin mo me keto i kicaa, pien kit awaco ni dano-ni weng pe gitye ki gin mo madit i cinggi, gitye ka dyere adyera. Ci jo-ni eni gucikke gitye ka tic cokcok ki Ojok Aci Lukone ma en tye ka doro yub kanyi. Honorable Lucy Akelo, Philip Alike, Honorable Minister me Canada, Bishop Johnson Gakumba ma obedo kwedwa lawor ki lawor maca, John Kabazungu ma naka nene owinyo dwone kany, Dan, Honorable Dan Speaker Kidega, John Paul Kifasi, John Kipwola, Leander Komakech, PS Permanent Secretary Katie Lamaro, Honorable Minister Norbert Mao, James Menya Kilat, Mego Naomi kacel ki won ode Mwaka Charles, Ladit mabor wa malo ni Patrick Obalimo Kot, Dennis Obira, David Obol, Luke Ocen omiyo man pi family, Emmanuel Ogik, Honorable PP Okin Ojara, Andrew Ojok, Honorable Geoffrey Okello Komlok, Louis Okello, Vincent Okema, ki Dr. Patricia ki won ode John Okiria. Opio, lapwony Opio Loya, man ducu family pa lapwony Alipayo Loya. Kilama Onyango, Honorable Henry Oriem Okello, Honorable Sharon Tem, ki dong Honorable, Right Honorable Richard Todwong, Honorable J.L. Okello Okello, ki Jackie Lanyero Oloya, man bene family pa lapwony Alipayo Oloya. Nen calo nying mukene dok oo. Ah, kakare, man eni mego Filda onek anya dwe. Lamego eni tiyo wa i ot keto cik madit me Ulaya ba. Ki aka ke kobedi dok anongo bene ladit James okelo ateng pi family pa ateng. Eyo, ki dong bene pi pi ot pa ladit ladwa pak laki pe ange anga mumiyo man. Eyo, laminwa en aye omiyo meno pi ot pa ladit ladwa pak laki. Otim kica, lapwony Opiyo Loya oculo mege weng odiko matin. Eyo, Bishop Gakumba bene oculo mege lawor. Ci dong joni eni ducu polgi dong guculo nyo guculo bute maditte. Jo ma peya guculo gitye ka tic iye cokcok ki gin bene gibiculo. Ci amito ki jira ki wer ki bila ma yam peya wawinyo me miyo pwoc pi dyere pa joni eni. Ok, awinyo ni bene Roco Paco UK Chapter gin guculo lawor. Ci dong kombeddi ni jo manok ma gitye kany i kin muno lwongo ni settlers ma tyen lokke ni ka gicako kicaa madit macalo man me nipo, dero ma omyero omedde pi yalwak ducu, ci jo mo ko omyero gin gubed lucur dwane i acakki, guket gin mo i dero wek dero kicaki. En aye leb muno kilwongo ni settlers. Ci jo ma gitye kany-nyi gibiketo cinggi, ma gipeke gibiketo cinggi lacen, ki mukene bene ma dong gitye ka yubbe me miyo cul, ka guculo bene dong gibiketo cinggi. En aye kuman ba lutwa, kijira ki bila ki pwoc madit. Ci dong myero kilwong nying jo ma tye kany-nyi, ci ngat acel acel dong bino keto cinge ko. Eyo. Eh, dano dong bedo piny, ka alwongo nyi, ci in ibino iketo cingi. Gin ma obitimme aye, watye ki kalam ma romo adek, wan watye ki trust deed gin angwen, copies angwen. Jo ma dong gin oculo tyeko gin obiketo cinggi o kombeddi-ni, pien nyinggi dong tye i karatac kany. Jo ma nyinggi pe i karatac kany, jo mukwano cik owaco ni gimedogi gin ma gilwongo ni, gilwongo ni ngo? Aa, otiyo ki leb moni. Dong waweko bedo lacen. Ci gibimedo dong ameda i kome. I leb munu wan olwongo ni addendum. Ci ka gimedo meno, ci nongo dong list eni bibedo tye full. Ber, apwoyo. Dong abitimo kuman, pien kom namba acel i buk peke, ci pe abilwongo nyinge, ento onongo pa Professor Richard Ebil oto, myero en oket cinge en kikome. Abiweko bene pi Alici Alice Nora oloya bene pi lacen. Abiweko mek pa Richard Ogaba oloya bene lacen, ki man ma giketo pi nipo pi lapwony madit Alipayo oloya, meno bene abiweko lacen, wek dong acak ki i namba abic. Harriet Akulu peke i kinwa kany. Margaret Lakidi, bin iket cingi. Christine Lutara, wapwoyo. Eh, gin weng, wun dong wugwenyo agwenya calo moro. James Kilama, in ibiketo pi UK Roco Paco Chapter. kicani. Professor Okello Angoma. Nyi tye i pec ci iketo cingi. Christine Lotara. Okello David. En pyem ene wamito ni omedde anyim. And then, yes, fire. Dong in. Addendum wabiti iye, tye ki sign. Yes. In the sign. In. I need this mega my addendum. For me and this major addendum, there is that last paper. Wabedo piny ka yubo ka ngwe wayubo two do to paco otyeko wawoko. Wan wabedo piny ka raja wan wabedo piny me yubo gang. Kong obed piny ka yubo ka ngwe wayubo two do to paco otyeko dano do. Wan wabedo piny ka raja wan wabedo piny me yubo gang. Ka obedo piny ka yubo gang we wabiro tamwa to paco otyeko wawoko. Gang man oromo wa ba. Jolo obed piny ba wun. Kong obed piny ka nyako lok we wabiro tamwa to paco nyako dano do. Acholi wabedo piny wan wabedo piny ba nye. Ka obedo piny ka nyako lok we watwe tamwa to paco tyeko dano do. Wan wabedo piny jolo nya wan wabedo piny me nyamo lok. Wan wabedo piny ka nyamo lok we wayubo two do to paco neko wawo. Acholi joriyo kwene yo jawuono riyo ke kakano kodi. Tawo riyo kan kakano kodi tiro wo kan do jatwara tunya kayo wawo. Wan wariyo kwene yo jawuono riyo kan me kano kodi. Wan riyo kan kakano kodi tiro do kan do jamin kwach kayo wawo. Wan wariyo kwene yo jawuono riyo kan kakano kodi riyo kwene yo. Acholi jariyo kwene yo jawuono riyo kan me kano kodi wariyo kan yo. Wen jabano doge do en luo wun me nyamulo. Jiga moi ko pito gang we obe piny do to paco tyeko dano do. Gang man Yo winyo bango doge pi nyamulo. Jiga moi ko pito gang we obe piny do to paco neko gwogwogo. Winjo bango doge do jawuono obedo piny me nyamulo. Wuno obed piny ka nyamulo we wagwoko two do to paco neko dano do. Acholi jabed piny bo jawuono obedo piny ka nyamulo. Jiga moi ko pito gang we obed piny do to paco neko dano do. Otunu luongo wun ka nyamulo. Alego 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 bulu pien dano mapol tye ka mito bene gibol gimo i duku me pyem eni ni ci alego bulu me cako wot kumbedi cawa ni me timo gin meno pien cawa ne en en. Gang man oneko wa ba Watye ka waco ki bulu ni de iwot ki gino mo irum ki bolo wek ka ngati mo tye ki gin mo me abola i dero wot dong ki bolone. Wot dong ki dwongo, wot dong ki aduku, wot kede te bolo wek ngati mo ma tye dong ki gin mo ma winyo cwiny pi lok me roco kwan, lok me roco paco, wot dong ki bolone. Anyira obed piny ka nyamo lok we orit tamwu ca to paco neko dano do. Anyira jobed piny Kica tye ka wot do i kin dano. Ka in itye bene ki gweno mo, itye ki nyim, itye ki gin gin mo keken ma dong cwalo latin i gang kwan, bol abola. Bol i kica. Obed piny ba wun. Awobe obed piny ka nyamo lok. Bulu gitye ka wot ki kicaa. Mono wai ka dong gin odoko rac, ka dong odoko twaca ka nyama. Awobe aye bedo piny i yo, ludito obed piny ma nye. Ajoli obed piny ka nyamo lok we wayubo two. Ya, atamo, atamo dong wa o ca moni ma myero da adwok dong bila pa muno bot ambassador wek watwe dog yub eni me settlers nio. Apwoyo tutwal. Acola acola otunu dok aneno oketo cinge pi ot pa ladit Yusto ki mama Josephina Otunu ento kobedo en okwilla ni meno en ebimiyo milion apar macalo lakwaro pa Yusto Otunu pi lakwara ma gilwongo Kinen. Opwoyo acola. Ki jo mukene tye ka bino ka medo nyinggi. Eyo, Honorable Akol bene obino kobedi omedo nyinge ki jo mukene gitye ka bino. Wapwoyo dok wapwoyo, pe watwero pwoyo jo-ni en ki jo mukene ma gipeke kany i rwom ma romo. Ento amito awac mere kuman ni wang derica-ni ene-ni pe ya kiloro. Ngatti mo keken ma winyo cwiny i kare mo keken bedo agonya. Gonya i dul mo keken ma wakwanogi-ni. Kombeddi eni bene wanongo kombeddi atamo mic mukwongo pi Daktar Lukwiya. Atamo kakare anga ma gumiyo mic eno-ni? Ee, wanongo mic mukwongo pi Dokta Matthew Lukwiya. Mukene ma tye ka bino-ni dong wabiwacogi lacen, wabiwacogi lacen, ento mic tye ka bino ki cikke tye ka bino. Dano weng gubedo agonya, dic mo peke. Ngat ma winyo cwiny diki diki maca cabit ma bino, bed agonya ci wek wange ci itwero poto i bar. Wapwoyo tutwal. Amito bene waco kuman ba, amito bene waco kuman ni jo ma gilwongogi ni settlers man ma kobedi gin omiyo milion apar apar-ni ducu ki 20. Mapat ki settlers ducu bino milion 60. Wek bene amed macek kuman ni lim ma settlers gumiyo ni wamito ni pe wati kwede oko cut wek kicaa pe odong twolo. Omyero kiyub yub pi wot mabor ci dong lim ma gin omiyo-ni cako yub ma muno lwongo ni sustainability program me cito mabor. Ma tyen lokke ni wan weng omyero wapot i bar me miyo gin mo wek pilot project ma lapwony Filda Lanyero Ojok owaco pire lawor ni ocit anyim i acakki me mwaka en ma bino-ni. Waniang ni jo mukene gimito poto i bar ento pe nongo gungeyo kit ma omyero giwot kwede me donyo i doggola-ni enoni. Wek dong awac macek ni, ngat ma loyo doggola-ni weng kombeddi en aye ominwa Michael Opwonya, ee, ma en bene dong tye setlo. Ci ngatti mo keken ma winyo cwiny i dul mo keken Omyero obin bot ladit Michael opwonya ci en biwacci jami weng ma amito. Bedo agonya. Cwinya yom me waco ni minista me Uganda me kumalo Dr. Kenneth Omonna kombeddi ene ni opoto i bar odoko setlo. Wapwoyo ladit minista, wapwoyo tutwal lacwec omedi gum. Wapwoyo lacwec ogwokwu ducu, pwoyo tutwal, pwoyo adada ni. Wudong cingwu ba, kijira ba, wer mo gudok kwede do. Wadongo cingwa ba lutwa. Wapwoyo. Wadongo cingwa, wakuto bila, wagoyo kijira. Wapwoyo tutwal dong me tweyo dog yub eni-ni, an dong abiwoto ki ki dit trust eni atero DJ Keko manok. An dong abitero dit trust eni-ni i nyim wegiwa me tipo, ka dong Langol kop madit gin ki ominne, Ambassador Olara Otunu gin biketo caden ni eni dong ki i nyim wegiwa me tipo. DJ in dong iromo keto wer mamit ma rwatte. DJ kur manok, DJ kur manok kong wek acwal kwena mo. Watye ka lego omego Amono Florence, en bene tye ki kwena mukene ma lube ki lok me pito yen. Ka twere o kede kany ma atir. DJ twero medde nongo wan pud wawor ki kur ne. Lyec ye ocoro baka ye lumura mura kodi madongo goye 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 oje murgot Batman goda Ludira joli ludira joli joli okat woko roco gang ludiro kaka ludiro kaka joli okat woko roco paco Dong ma peya dano ocito ka bedo piny, ma peya dano ocito ka bedo piny, wegiwa me tipo gimoko caden i kom tic man ma myero ocakke-ni. Atamo ni gibilego iye, ka dong gilego ci an acoko jami-ni adok kwede, wacito i tic mukene ma myero gitim. An amiyo bila pa muno botwu. Gipwo Yecu. Gipwo Yecu. Rwot Lubanga makwo, pwoc ki pak ki deyo ducu dwoko boti, pi mar meri ki berri ki kicani, pi miyowa nino matin, wan macalo litino Acholi, wan macalo litino Uganda, wan macalo litino Afrika ma wagure kany wek wukel tamwa bot Lubanga makwo pi roco paco kacel ki neno dero kwan. Lubanga kit macalo in iweko wan me bedo mego ki wego pi litinowa ma pwod gibinywalogi i kare me anyim wek dero kwan wek roco paco otine maber kit macalo in imito Lubanga makwo. Gum meri ki kicani obed i kom lwakki ma kombeddi gin gitye kany. Gum meri ki kicani obed i kom jo ducu ma gibibino i ngewa, wek dero kwan kacel ki roco paco odong adonga, omedde me dongo adonga i lobo Acholi kany ki Uganda. I nying in Lubanga Won, Lubanga Wod, Lubanga Cwiny Maleng. Amen. Pwoyo. Wapwoyo matek. Pwoyo mada. Wapwoyo matek. Nongo wabedo ka kuro mega mono ento i kine ni bene dong atamo moro gut dong tye. Aya, tye kit man. Tye kit man ba. Amito awecciwu, tuku pud tye ba, watye ki tuku ma romo aryo adek pud ma obibino. Kombeddi cawa-ni, gin ma wabitimo aye yub me dero kwan wanongo latambara. Tye kwene? Wuneno kany, man gimina ni akel gitim auction aye ba. Amito ni wun aye wucak welle. Man latam ma kiketo maleng iketo i kor ot ka wii po kwede ni ngo nino ene watyero kwede ngo dero kwan. Man bedo ciling adi? Wun aye wuwacca ba. Eh? Awinyo wun Cente me wuloko. Uganda. In aye iwaci ka iwaco welle ci dong waneno ki i bar. Latam, mege wun kodi design kit eni teka dok wunongo ki nini? Design. Eh? Dano dok lwo, wun pe wumaro lok ki kwan? Ah. Ci imiyo ki ngat okene do. Eni ni gikwoyo akwoya embroidery ma gikwoyo oko ki diro ki cing. Ka in iketo i kor ot, bedo me nipo. Lacwene tye ka following i wel me alip 100 ka twero dok bene kede malo. Eh? Kikwoyo oko ki cing ni tic, ci tic, ci tic ki libira. Ni ka owa i kalane doki, pe bedo wa i kodi pa jo-ni ca-ni ci ekelo mukene. Neno ko? Man cal ngo? Lee-ni gilwongo ni ngo? Ngat mo wa i dyel, lagwa. I leb Acholi. Wun wuneno gin eni? Ka awiny kong ngat amito do. Ni Latam cene tye weng kany cito i latam dero aryo kwan. makalas gibeco adada, makala gibeco. Ungol welle, ungol Kwoyo welle. ki cing kit ma ineno kwede. Acholi do okwero keco lok akwan ba. Lapiem moni tye? Watye bene ki cati kany, cati me dero kwan. Cati madongo ma do o twero romiko pi tutwale pi wan jo ma korwa lac lac. Pi T-shirt wan bene jo ma tye. korwa lac lac watye ki cati me dero kwan kakany matar, cati mamunya ma kiyubo material maber adada. Ineno gire anena. Ngat Nen moni bene owacca ni anena, eni gom cip rwatte acel, rwatte nen mo mere ki ot maber moko ma nen cik ata. ni ka dong giketo i wi meja iketo i wi deci. Eh, ka Eh? dong iwaco i ot moko cik ci an dong Lagwar acungo ki kikome kanyo. nya. Man eni en tung gangwa naka ka ca-ni. An dong iwaco ni ngo? Iwaco ni caro-ni rwatte ki ot keto cik? An dong acungo ka i nyim lugo jo ma gitye i ot keto cik en do. En dok cel ki olik to ba. Eh, aneno Honorable Lakay Sharon tye kany, Honorable Olanya Gilbert bene tye, Honorable Akony bene, Akol bene tye ka kany. Akol. Ladit, eni cel ki olik ko. Eh. Okay. Aya, ka dong lucat wot i cat, wek an dong acit i yub mukene. Ma peya alwongo otuku, amito ni Muruguru bin i bar, ci dong wami kare ki obol simple man donyo i ngeye. Omina kare alwong ambassador ma en aye telo yub me wealth creation, Ambassador Philip Idro, wek obin omot dano amota keken. Wek ka ami tal kong. Lutwa tye lok angeya acel ma pire tek. Wun ducu po pi wod Acholi ma opilo wiwa matek tutwal Dr. Martin Alike ma kwone oa peya okato kare malac. Wutye ka winye wa? Ko winy ba, ko winy, ko ling, ko winy, man pire tek, ko winy. Aa, ko winy ya, ko winy, ko wek kacokke mukene. Wun ko wek kacokke mukene, ko winy lok kany. Wabino i kacokke acel. Wabino i kacokke acel, ko wek lok mukene ma tye i kinwu. Wun ducu po pi Dr. Martin Alike. I kare ma kwone oa, min ode ki lutinone gumoko lawang acel ni mic ducu me pig wang ki mic mo keken me nipo pi tic matek ma Dr. Martin Alike otimo omyero ocit i dero kwan. Ci dong wan wacako gin ma walwongo ni Dr. Martin Alike Scholarship ma tye i te dero kwan ento ocung pire kene. Jo-ni eni ka giyerogi kilwongogi ni Dr. Martin Alike Scholars ma nyutte ni lim eni nongo obino ki i ot pa Dr. Alike onyo lurem Dr. Alike ma gumito nipo pi en ki pwoyo tic matek ma en otiyo. Ci kobedo anongo lok ni en i but i but dero ni enoni Dr. Martin Alike Scholarship Fund ma bibedo pi Dr. Martin Alike Scholars watye dong kombeddi ki milion pyerangwen kakare milion pyerangwen ma meno tye i te dero kwan i bolo me dero kwan ento tye ki nying Dr. Martin Alike me nipo pi en ki me pwoyo tic matek ma en otimo. Eya meno lok ma kobedo anongo. Apwoyo tutwal wapwoyo. Dong wabitimo kit meno. Muruguru bidonyo i bar ento dakika acel keken wabimiyo ki ladit ma loyo Operation Wealth Creation wek omot dano amota ka dong wan okato. You're most welcome sir. Ambassador Philip Idro. With what? I need a translator. Do they say degi degi? Uh-huh. Yes. I am the ambassador of Acholi to Mbadi. I think before, because I cannot speak alone, I need to invite my colleagues in OWC to show you why we are many and what this occasion means to us. Let me first invite my brother, Severino, to join us. There is Brigadier Choka. There is Charles, Brigadier. There is Henry. There is Peter. We also have some people here. Kenneth Oketa. People from IMC. Wun winyo ladit tye ka lwongo dul ma en tiyo kwedgi, en owaco ni lok me bedo ka cokke man gure me pong dwoni pire tek tutwal ire. Oweko en elwongo jo ma en etiyo kwedgi ni weng ni gin gibicin gicung kany ma nongo en etye alokki. I know what you mean about the women. But you see, we are still going to the shamba. It is the men who clear the bush for the women to come. Don't worry. But where is Sylvia? Is she here? Yeah, there are some ladies in our committee, but I think they are not here. So, Worship, Your Lordship, Ambassador, Honorable Minister, my colleague Elder, all of you here, this is the OWC team that was sent by General Saleh to be present with you here today. And he was here yesterday and were here the other day. These are our colleagues. Now, it's very important for you, because we are talking about wealth creation. It is important for you to all understand what we know about poverty. Poverty has been described as the worst form of violence. And that's why the president created Operation Wealth Creation, because poverty is the worst form of violence. Number two, we also know that poverty is man-made. It is not artificial. It is created like slavery by human beings, including what Mandela said, like apartheid, it is a human act by design, and it's executed meticulously. That's why all of us are here, standing before you, to let you know why we take this occasion very, very seriously. So what are the characteristics of poverty in Uganda? And who is creating them? And in actually today, who is creating it? And in what form does it manifest itself? I heard you people talking, I heard people complaining. Yes, that is true. But what is the poverty situation here? And in what numbers? Because unless you are very clear about that, you are in no way able to give a diagnosis and a solution. That is how seriously we place this function of yours here. It is not something you can romanticize. It is something that must be diagnosed, besides socially, scientifically. It requires mathematical calculation and scientific precision. And that's the degree with which we take it. So, poverty in Acholi. In fact, these days, my name, Philip Idro, is called PI. PI is a poverty indicator. Yes. Poverty identifier. Because it is a very serious thing, and I carry that weight. That's why Severino and myself are principal advisors to General Saleh. So when we talk of poverty, and I want you to take this very seriously, because you are not only the intelligentsia of the Acholis, you are also the social leaders of Acholi. You are the ones who create values. You are the ones who define concepts. And so it is important we share these concepts with you. Otherwise, if there is a, a misrepresentation of any, then we are not discussing and we cannot guide the people into where they should come out from and how it should be done. I know when I see the sheikh, the qadi, and I see the bishops and the priests, they have a definition of spiritual wealth. But we are talking of material wealth. They are not far from each other because one can cause the other a problem. As Jesus said, man does not live by bread alone. Because even if you have a lot of meat, if you are not happy, the meat is tasteless. We know that. And if you have only water to drink, but you are friends, that water is very sweet. This is how we understand the situation, and therefore we have to be with you with all the seriousness. And we want real serious partnership with you people so that we can tell the truth. And I say this because there's a lot of confusion. If I ask you how much beer we drink in Gulu and what that can do, how much Coca Cola we drink and how many cows we have, and we are still poor, what does that tell us? Because each factory is a car. And if in Gulu there are 400 cars, that's 400 factories. But we chose to buy cars rather than build factories. That is the calculation we are talking about. My friend here knows this very well. He's a miller. He's one of those who leads us in industrial processing. And he knows with one car, you can get a mill, either for lapena or for maize or for other things. So there is what you call terminological inexactitude. When we talk about the issues of poverty here, we are not defining it well, so we are not getting the solutions. So it is very, very important that we are very clear in understanding these things so that we come together. Because even in the same family, we have a problem. Some brother has a car, the other ones don't have anything in the house. So, how are we relating with each other? So, poverty in Acholi. One, I want you to know that the 39%, which has been described as the people below. I am advised that uh, I am misspending my time, and that actually by time factor I'm really poor. So for that reason, but let me just describe this poverty line. The 39% are divided into two. One group of the 39% are the real poor, the old people in the homes, the students, those who have no jobs. That's the major category. Then those who are sick, those who have just graduated from schools, those are the hopelessly hopeless poor. But we have another category of those who are poor, but they need a bit of stipend. They have land, but they have no money to use it on. They also have animals, but they cannot increase the number as fast as it should be. So those need some cash. Those are the ones for whom PDM is. But these other ones, most times, have a different category of problems. They need social action plans. There are some who have lost their job. Even if you give them money, they will drink it because of frustration. There are those whose wives have left them. If you give them money, they will die because of frustrations. There are others who need an uncle to guide them so that even if you give money, you have to pass it through the uncle. Otherwise, it will be misused. And there are many other categories, but others here. We have to discuss this properly. We also have those who are here who need help, but it's a problem because they are not communicating. And if I give you some economies here, some towns are salary economies. They are not production economies. So how are we going to solve that? So we need to have time sometime to discuss these various options so that we can find the right solutions for the Acholi. And I want to commend CJ with the uppercase. For his trying to introduce my dean, ambassador, for also voicing his concerns about this matter, and we agree with him. But also I want to commend the members of parliament and the chairman, because they have said that we must now look into the various sub-districts. They have said clearly that we must work together in solving our problems of poverty. And I think the CJ with uppercase again reiterated to this yesterday very well, that no place in northern Uganda can develop alone. And therefore it's important that we must all develop together so that we all grow. Because we have the same problems. We misunderstood power, we misunderstood ourselves. All these things have to be resolved so that we can come up and have a common cause and make our people grow. I think since I'm being stared at very sternly, but in family, I don't want to take much of the time of the program. On behalf of General Saleh, I want to salute all of you and wish you best in deliberations. Thank you very much. Thank Aluta you very continua. much. Thank you, Ambassador. Thank you for the few minutes you spared to come and sit with us. We appreciate very much that offer. Thank you very much. Afoyo. Ageno ni kita wun winyo bene. Aneno dano obedo adongo cingi pe dong abigonyo lok eni ni. I've been declared a thief. It's part of wealth creation. Yes. Take it, man. Wadong dong ki tuko aryo keken. Aniang ni murugut pe kany. Ci wabiluongo lumiel apiri. Ka gin do bini ba, simple man dong bino lulu. Ci waceto ka pito yen. Simple man, ka dong tempera omona lulu, ci dong waceto ka pito yen pini po, pi nino matin ni. Pito yen obibedo piny kuja bur dong gikwinyo. Ci amito alwong jo apiri, wun wuti kwene, jo patiko. Otuki karo i bar oyotoyot. Kuno simple man tye ka yubbe. That's okay. I just want to know. Wun jo apiro tye kwene, kong dok ami ki jo kene we. Ka jo patiko do otuku, simple man obituku, ka dong tempera dong lulu, wawinyu kwena maleng ma a ki bot wegiwa me tipo, ci dong wawoto wacito ka pito yen. Ka dong gipito yen dong, ciko ki tung kunu dong, pien nongo dong gilega we. Man mu neno gin woto bino ni gin a i ker me patiko ya. Wan opwoyo bino tutwal. Lawor no myero gin omyel otyeno. Ca odiyowa wan dong wa gin obuto ki uniform i komgi. Tin dong gin otugi bino i bar ma nane odiko. Rumabe, kare ducu en kireno. Angeyo ni dano dong tyen guyero me dok gang. Ento watimo gin acel keken ki ludito aryo ma ogurowa, ma wan ducu wacwako tamgi. Wadoo cingwa wapwoyo ladit Cigamoi kacel ki ladit Otunu. Atamo ni ingi ka ngeti ka ngat ma pe odoo cinge dong gin okelo kany pat. Wadoo cingwa lawang acel. Pwoyo. I Acholi ka giwaco ni boo min tyen lokke pe. Wabitimo wer me acel waco ni boo min. Pien lweny eni ogati ki i cwiny ludito aryo-ni, ci godine tye ka nya botwa, en oweko wapwoyowu iye. Ci ka wod Acholi mukeco oko, otingo tong kaba me cito oko dong ka gwoko paco, ci wa i twon co dong okwon ada. Twon co otingo tong kaba ka kuro nguu bino adonyo i paco. Twon co olwenyo boo min lawi awobi, alwenyo pilo tua, kun akanyo lok lobo ki kor aba. Twon co olwenyo boo min lawi awobi ya. DJ ki wele o. Volume up. Volume. pe tela me laro rwom ni an aye. Watiyo kacelu calo tim pi gwoko kaka Acholi ki jami ducu ma tye i Acholi labongo lworo. Kadi ki ngo, pe waye kulu gin adiyowa. Gwoko gang mito tekcwiny labongo lworo. Kadi ki ngo, pe waye kulu gin adiyowa. Gwoko gang mito tekcwiny labongo lworo. Ngom Acholi ngom ma ceko camu joli ngom kwarowa. Pe waye pi ngom cuwa. Ngom Acholi ngom ma ceko camu joli ngom kwarowa. Pe waye pi ngom cuwa. Ngom Acholi ngom ma ceko camu joli ngom kwarowa. Pe waye pi ngom cuwa. Joni tela lubo eni myero ayuba. Aneno kidiyowa. Lobo pe gangwa. Joni tela Uganda myero ayuba. Aneno kidiyo Acholi. Lobo pe lobo Acholi ba. Joni tela lubo eni myero ayuba. Aneno kidiyowa. Lobo pe gangwa. Tuwa we atamo lok akwan. Pien kwan nene dongo lobo. Dongo lobo pe gangwa duma. Nera Jerry ot yat tuwa. Yat bene peke. Dongo lobo pe gangwa duma. Nen gudi lobo Acholi myero pe nen gudi rajo lutuwa. Dongo lobo pe gangwa duma. Tira Acholi we ka wayero tela pe wayero pati. Tela Acholi myero tela kwiriya. Twon co tiyo tong ka waka turo nguu ma bino adonyo i gang. Twon co lwenyo bongo min lobo ya bube. Atweyo piro tuwa bura kanyo dok lobo ki kora. Twon co lwenyo bongo min lobo ya bube. Tiyo tong ka waka turo nguu ma bino adonyo i paco. Twon co lwenyo bongo min lobo ya bube. Lwenyo pi kakana bura kanyo dok lobo ki kora. Twon co lwenyo bongo min lobo ya bube. Tiyo tong ka waka turo nguu ma bino adonyo i gang. Twon co lwenyo bongo min lobo ya bube. Lwenyo piro tuwa bura kanyo dok lobo ki kora. Twon co lwenyo bongo min lobo ya bube. Lo lobo ki tela mito kitiyo iye ki ryeko wa ki kwiri. Kubu dog yub pa gamente wek oo bot lutedero kit ma mitte kwede. Kuro Museveni tye onyo peke, gin ma pire tek aye tela ki plan. Acholi myero obed ki ngo ma gimito i nge mwaka 5. Acholi myero obed ki ngo ma gimito i nge mwaka 10. Gin ma diki konyo litinowa en aye tela mumyero waket anyim, tela ma tye ki agenda. Pe icak bolo dano, an acok mada ki ladit lobo, acok mada ki Museveni. Icok mada ka miro, in imito keto keny pa Janet. Museveni dakone aye cok kwede ento pe in. Lok lobo ka bino ba timo ango? Lok lobo ka bino ba timo ango? Lok alara ngo be bino ba acung kwede? Lok lobo ta be bino ba acung kwede? Nera dyero kwora abiri lok atela. Lok lobo dong tama lok lobo po. Nera dyero kwora abiri lok atela. Lok lobo dong tama lok lobo po. Acholi oyab wangwu acholi waribo cingwa ya. Dongo lobo myero ribo cing me konyo gangwa. Acholi oyab wangwu acholi waribo cingwa ya. Dongo lobo myero ribo cing. DJ mini ma wer ma waco ni loc eni megi wek wanyut ki wi lobo ni wan kekenwa bene watwero. En meno- Loc-ci megi. That's the Meno last bene song. obibedo wer me agikki ki Apwoyo. bot Meno Obol wer me Simple Man. agikki. Man Mi bene volume dong away. obibedo Loc-ci wer me megi. agikki ki bot Obol Simple Man. Loc-ci megi ba, mwaka eni megi ba, ne loc eni megi. Mwaka eni megi ba, ne loc eni megi. Loc eni megi. Iromo camone dong ki mwaka manyien pien man wer me 2025. Loc Rubanga bimiyone botwa pe dong bene obed piny. Eh, pe bedo obed piny wek jo mukene obin gutim bene. Rubanga me polo medi ugum afoyo. Wadong ki wer mukene dong kong po cet ka bedo. Ko do tug lugaga omegi celo. Ka do cero gang dong girweyo ki pii maliet. Okay, tempera omona tye Bedo piny dong peke ba afoyo wun weng. Man tempera mona kikome. Otini ning. Ko ye ka afo ludito aryo adek angwen moni ma guguro kanyi. Ladit CJ, wan afoyo tutwal. Ambassador Olara Otunnu, wafoyo tutwal. Dr. Mona, afoyo tutwal. Abino ki otok kany kaka ni wek aluny ki i wigi ki i nyimgi ko. An pe abiwero ki otok ba. Eno no pe woro weyo. Awaco abin ka anyutigi ni alunyo ki i nyimgi ki ren ko. Kijira tye kwene do. Afoyo. An nino ca. An nino ca atye mere ka rwene nda mo, ci arwatte ki ladit ambassador Olara Otunu, ci owacci ni woda, in to i yub me roco paka paco myero ibin. Ci an abedo ki jami madwong ma atimo, ento awacci ka in dong imiyo promise ki ladit, pe ituro weyo. Awacci wang ma abino, apwoyo tutwal ladit. Eyo, Wek apo wiu, wan waneno awene. Ngo mono mutimi do? Oweko cwiny mama cwe. Aa, pe awinyo jo eni ba. Amito aryo aryo. Aya. Ngo mono mutimi do? Aa ku, amito winyo egi ni. Ongeyo ni pol kare ludito eni an pe anongo chance me wer inyimgi weo. Aya tin dong anongo kare ko. Ko ling kenyo. Ngo mono mutimi do? Ulu, wek atem kany. Ngo mono mutimu do? Oweko cwiny mama cwe. Ngo mono mutimi do? Keneni no tum ki meno we. Aya omi ira kare me wero wer ma kilwongo ni Gangwa Tye Gulu. Ka onongo angeyo con onongo kono awero ni Gangwa Tye Amworo. Ento dong pe olare ko. Nongo kono awero ni Kakana tye Acholi, Acholi tye i remona, i wiya, i cwinya. Aya, kita do a ka myel matek-ki, an amito ni wan weng waweru kacelo, cingwa aye amito malo. Wuwinyo we? Pien obol dong oilo woo malo, an pe aromo ye ni wun dok wucit wubed piny. Obol itima marac ba. So, labongo balo kare Pe wa an bicako abiye ni acaka. ilee wiya. Labongo balo Aya, kare DJ. wa bicako acaka. Volume. Namesake ma mega en aye en. Wek anen cingwu malo. Left, right. Kor pa ngo calo mera, an adwogo en omera. Alak ci kulu tye i wiya, an latin gang, kwon kal koma en pe. Man kodi makulu, man lit akulu. I o kulu iniang kira, lukulu watek wacung wapyem wan wek lupyem. Okelo calo kinyera ki lama omona kikome omona ilo ceko ilo ceko aber acayo akelo. Onen latela ma tojo en ogwoke. Gangwa, gangwa, gangwa tye kulu, cona gitye kulu. Kulu tye remona i wiya, i cwinya, i kwona weng. Gangwa tye kulu, cona gitye kulu. Aneno cingwu do. Kulu tye remona i wiya, i cwinya, i kwona weng. An ao kwija, an alak kwija, jo aye ni ka mo pe, ka mo pe, i lobo-ni ka mo dong pe, ka mo dong pe, ma pore ki gangwa. An aneno joni, an aniang joni, jo aye ni jo mo pe, jo mo pe, i lobo-ni jo mo dong pe, jo mo dong pe, ma pore ki jona. Cal eni omera, cani okea, cirani na pere en, i cere ca okea, okea kikome. Gangwa tye kulu, cona gitye kulu, kulu tye remona i wiya, i cwinya, i kwona weng. Tye i kwona weng. Gangwa tye kulu, cona gitye kulu, Ilo cingwu. kulu tye remona i wiya, i cwinya, i kwona weng. tutwal. Afoyo, afoyo, Wapwoyo afoyo. matek ladit Kwo Tempra- meta anyim. Tempra Omona. Afoyo ladit. Wadaka Wapwoyo mot Tempra chingu. Omona. Pa no kare me rwate kedwu tutwal. Uye mot chingu. Afoyo Man ladit. obedo lawer Tempra Afoyo Omona ma inviting owero us. mamit. Gang Ladit watye Sija kwene, gang watye gulu, i kwona, i cwinya, i wiya, kaka wenga, gang watye gulu. Kono bene wek gang wa bed amoro. Tempra Omona. Tempra Uromo Omona. loko ne ni gang watye amoro ko Nino ma omero. lacen wek gang wa bed amoro. Ka itye amoro. Eyo. Wapoyo, wapoyo megi wa tempra. Wapoyo matek. Dong wamito ni pe dong omyero waloro dong. Otimi waber. Wan dong wan dong wabikelo tempra i gure mukene ma obibedo i kaka. Winyo we. Kumbeti ni dong wamiti kong dong watyeko yub matin. Pe ya otumba. Ka de ka de imito bedo i wang o ci dong meno gineno lacen. Lutua. Dong wa o i caa moni ma wamito ni wami bot luditowa aryo ni wek gin odol dog yub matin. I kare ma gin obitimo meno, an amiti ni omina kare bene ko apwo dano aryo kong. Nane owinyo giwaci ni gibicito ka pito yen me nipo pi nino matin. Amito apwo omego Auma Konsi ma en a ki i bunga tira, en obedo lapit yen. En aye omiyo yen man ma wabipito tin me nipo-ni. Mego wapwoyi tutwal. Amito apwo lutino bulu weng ma gin obedo amiyowa kony kany. Lutino mo oa i cukul ma gilwongo ni PP Newton High School. Amito apwo director me gang kwan man. Amito apwo lutino kwan ma gin obedo ka tic nicakke nino me acel nio wa kombeddi-ni. Wan opwoyo tutwal, wapwoyo Honorable Amos Okot pi tiyo tic man maber. Dong an abimiyo bila pa munu dok angec kany weki ludito aryo-ni dong gin ocak lwodo dog lokgi. An apwoyo tutwal. Giwacci dong giloko ki kany, giloko ki i dyebo. One, two, testing. Owek ayub manok. Karatac dong gicoyo iye mapol. Lami yen-ni nyinge Sophie Odida. Ma dong akwano me acel-li pe obedo kakare, en dong ocamo rwom pa lawote-o. Apwoyo. Ludito ma megwa, lukwat, lutic pa Rwot Lacwec, ladit minista, ludito madongo, wego, mego, wan Acholi ducu ma watye wabedo kany dong nino adek, watye dong ka dolo doge. Amito pwoyo Rwot Lacwec tutwal ni pud tye ka medde me neno ni mitine ocobbe. Amito pwoyo wun ki acel acel me nyuto kany restore pong dwongo me aryo miti ki pyem cwiny ma wunyuto i mwaka mukato i pong dwongo me acel mutime i cukul pong dwongo. Kulu ducu ma i wi lobo-ni cakke ma mono mono. Ento ma dong cito i agikkine-ni, nongo dong tye twon nam mo madit adada. Wacobo ki wot ma mege. Latin bene ginywalo ka giwacci ka onongo dano neno anyim ni obituro rekod me Olympic. Ci inyero anyera ni time nining? Pien ne ineno gino mo ma ikodo ki cingi tung lacam keken. Nyo no, no bedo twono oluma me bunia ma dong i kicel keken jwero ci wen en gin me cinga ma rom me tong gweno keken ne romo bedo kit eno nining? Lok me roco paco ma megwa ocakke kit eno-ni, ocakke ki kiniga, ocakke ki pyem cwiny, ocakke ki miti pa Lacwec. Gin mutimme i kacokke me pong dwongo me aryo, tutwalle lawor, ka onongo atye ki latin kalakala mo pud odong i cwinya, Gin mutimme lawor kany otyeno okwanyo ko ducu liweng. Ka onongo mo pud odong manok, ka onongo mo pud tye mudong manok, i kare ma buk me cik okatti woko, Wan dok wadong kany, dano oringo pi buk aye. Tye jami mogo i wi lobo ma pe giwaco awaca, ineno anena ci ingeyo ka ma tye iye. I cikwa me Acholi bene, ka amito pwoyo in adada, ci waco ni apwoyo, nongo awinyo ki i cwinya ni lam, ni apwoyo adada, apwoyo twatwal, lam. Acholi mako cingi, ling i cingi dakika pyere, nongo owaco twon apwoyo mo madit adada. Ka Acholi omoto in kit eno-ni, pwoc mo madit, gin ma tye ka a ki i cwinye. Amito awecciwu tal ma wun wubolo iwa i mwaka mukato i kare ma kit-ti, tal ma wun wumedo kombeddi botwa, wa itiyo dyeceng ki dyewor. Watiyo kit eno-ni me acel pien wangeyo ni watye ka tic kwedwu wun weng kacel. Wangeyo ni Acholi ducu, Acholi ducu labongo apokapoka tye i lok me roco paco. Jo mo-ni ma giwaco lawor ni lok gingak eni, meno kit me bedo i wi lobo. Pul ki dog cek ma olworo ni wanga doge obedo iye. Ci giwaco ni pul en ocek koma doge tye ni. Wan pe wabi loko wangwa i ngewa me neno ni nga tye ka waco ni ngo, nga ma tye ka timo ni ngo i komwa nyo i kom roco paco, pien roco paco bilwenyo pire kene ma an aye pe alwenyo, Ambassador Olaro Tunu pe obilwenyo pi roco paco. Ka ce in itye ka lwenyo i kom roco paco, roco paco aye obilwenyo i komi, nongo wan waneno anena. Pire tye ka lwenyo i kom Acholi weng. Pire tye ka lweny tye ka bedo ariya i yo nyim Acholi. Itye ka bedo to piny. Itye ka bedo lapiny. Itye ka bedo jwe, itye ka bedo gemo i kom Acholi. Ma ka lweny i kom to paco, bin kati woko tam moni ma in itye kwede ci ideg bino kwede me wacowa ni en aye tam ma cawa mukene oye konyo Acholi loyo ma an atye ka wacone-ni. Kati woko ka maleng. Wan pe wakeco i kom ngati mo ni owaco tamme mapat. Wangiyo adada. Yam i gang kwan, ka kiminiwa tic me atiya, Cawa mukene en gin ma in dong imito tutwal dong inongo i gin ma mono lwongo ni footnote. Footnote aye inongo gin ma in iyenyo ni. Dong ikwano kom buk eni weng pe inongo ci inongo okanne i footnote. En iweko dong in inongo gin ma mono lwongo ni A plus. Pe wabedo ki lworo, pe wabedo ki gong cwiny, pe wabedo ki nyeko, pien nongo inyeko i kom Acholi, nongo inyeko i kom litino ma in inywalo-ni, nongo inyeko i kom likwayo pi mwaka me abic, mwaka alip, millennium. Lweny man me roco paco ngayowa nining? Nen kit ma wun wubedo. Nen jo ma pe guo kany. Jo ma tye ka nenowa ki daro abim ma tye i Uganda kany tye woko i Ulaya. Lweny me roco paco cako loyowa nining? Cako loyowa nining? Nino ducu ka ngat mo oloko i koma marac, ma bene giloko nino ducu-ni, ci an agamo pira kekena i lok aryo. Ka nongo gin ma an atye ka timone-ni konnye peke, nongo ngat mo pe loko iye, nongo kinyera mere anyera liling, nongo kibwolle kwede kunnu. Ki dong nino ducu wiya po i wer pa Murgot, lago wer ma naka nen kituko kany wumyelo nyo olaro otuno wun kuwiny dolo kadi giyitowu pe wupar kadi gicayowu pe wukun kadi ginyerowu pe wudok cen an pe abidok cen angeyo bene ni omera madit pe oye dok cen en dok ocwiny i lok eni loyo an Loko me pwoyowu keken. Larema naka nongo oloko kany ki leb mono, amito agam en ki leb mono. Tye ka ka moni ma tamwa pokke ki iye. My friend Idro, where are you? I'm, I'm responding to you. Is he around? Or he fled? Ambassador Idro, are you around? Hey, bring your body here. Come, come. I, I, I wanted to join issues with you and, and, and make a rejoinder. Yeah. At a personal level, I like somebody who holds a different view or different views from mine and expresses it. That's how people develop. My view about the poverty here, we are in different tangents. You are going to the west where the sun dies. I'm going to the east where the sun rises. Of course, we have talked about this. But let me simplify it. In 1969, 1970, was Acholi land the most poverty stricken in Uganda? Just ask yourself and answer that question. In 1970 1980, after the fall of Idi Amin, despite the ravages of Idi Amin, was actually at the bottom of the wealth creation in this country. I will want you to go and answer that question. You can look up the statistics since you're doing research. How come Acholi is now actually second to none at the level of poverty? How come? Again, let me offer you the view which I want you to go on because we are going to meet and talk about these things. Acholi land is not the first place in Uganda where there's been war. There was the Rwenzururu War. There were the skirmishes in Buganda following the 1966 crisis. Then there was the Luwero Triangle War. Then there was the war in one third of the country, from Koboko to Palisa. And then the one of Karamoja, self inflicted, the one of Karamoja. What is the difference between the armed conflict in Acholi land in all these places All these other conflicts took one day, as it were. The conflict here went on for eternity. That's the first difference. Luwero was 5 years. Here was 20 years. Teso, Teso and Lango, about 3 years, 3, 4. Come again? 2.5 years. Let's give the benefit of doubt, 3 years, or even 5. Here, 20 years, 3 waves of armed conflict. 4, when you include the Karamojong cattle rustling. So what was the difference between Luwero and the conflict in Teso, Lango, Acholi, those 3 major ones? The difference was this. The conflict in Luwero brought a lot of suffering. That one, there is common ground with conflicts elsewhere, a lot of suffering. But the conflict in Luwero did not touch the economic backbone of Luwero Triangle. It did not. What was the economic backbone of the Luwero Triangle? Coffee, banana. After 5 years, people went from wherever they had fled, pruned coffee trees, removed unnecessary suckers from banana. 6 months, they were back to business. And then the government went in and supported them. You may not be able to see evidence of that conflict in Luwero today. How about Teso? How about Lango? How about here? Teso, Lango, Acholi, just like in West Nile. And I've always labored, even yesterday, I don't know if you had come. The colonialists left us with no economy. Cotton and tobacco, no economy. The economy of these 3 places, Teso, Lango, Acholi, and I'm confining it to these places because that's where Karamojong cattle rustling took place. If they had crossed the Nile, I would be including West Nile. The backbone of the economy was livestock, not cotton. And I think people are not, I believe you not got this right. The economy now, to confine it to Acholi land, which is our concern when we talk about revival, the revival movement, which in Luo is Rocho Pajo. The Acholi economy was agro-pastoralist economy. They actually tended to animals in equal measure with crop production. My then county, Agago, in the 1985 animal census, had 53,000 head of cattle, 53,000. 3 years later, the conflict ended, and 2 years later, there was another census, 1990. And the animal livestock, and the livestock population in Agago County was 400. In 5 years, I don't know whether you call it going up or coming down, from 53,000 to 400, 400. By any account, that is a catastrophe by any account, not a tragedy. You see, for us, we have a difference between, like the English would say, tragedy. Tragedy, you can say the death of one person of a family, that is a tragedy of the home. If everybody in the home dies, that is catastrophe, not tragedy anymore. So when the conflict broke the backbone of our economy, And then the other things that they saw for 20 years during the war. 20 years. And then they went back to their homes. I would be lying if I said government did not intervene, did not come up with programs, because it did. But I want you to study. NUSAF, I don't know what NUSAF it was at the time people went back into 2006. How much of that NUSAF money actually crossed Karuma and reached here? How much of it went into vehicles for you and me to ride with our elbows out? We need to do the nitty-gritty and understand when we speak about helping this place to get out of the abyss, we must speak hard facts. If we bury our heads in our, under our armpit, we will not. And then when the money reached here, how many of them ended up with you and me? I'm, I'm just using you and me as the, you know what I'm saying. How many of them actually went to that woman in Powell, that household in Powell that needed it most? How much of it went there? All this time, people are suffering. They deceived themselves that peace had come back. That was negative peace. I'm a student of conflict resolution. Then, for, for some strange reason, th there are things I don't understand. I mean, it's like we do not have normal human beings doing some of these things. And I must say it here since you brought the issue. I understood you to be blaming the victim. And I'm now speaking for the victim. You are the devil's advocate. I'm now the advocate for the, for the victims. this country goes to World Bank to get money for northern Uganda that was devastated by conflict. And the money goes up to Owen Falls Dam because Lakwana was there for three days. You know this. This is called NUSAF. You break down for these people how much of the NUSAF money that comes from World Bank actually reaches, actually reaches Lango, Teso, West Nile. T tell them, tell them. But having said that, and I like the gentleman who, who had issues with his own teeth. I don't know what, I don't mind wha what your dental setup is, but what you spoke was the truth and the way forward. To ask my people to stop drinking, to stop laziness, I don't need the government of Uganda. But now to introduce perennial cash crop, to bring other developments, I would be deceiving myself if I say, as Rocho Pacho, I can bring development here without the government of Uganda. My duty is to ensure that the government of Uganda works hand in hand with the people, works with Rocho Pacho, works with the people of this area to make the amends we need. And that's why we're working with you. And that's why you invited Rocho Pacho because of our mission, because of the vision we have, because of what we stand for, because we are doing things differently. You came forward and say, look, there is something in you. Can we do business together? And if I'm the only person in Rocho Pacho who will do business with you, you can count with, on me. I will do business with the government of Uganda to ensure that what is ours reaches here. There is no contradiction whatsoever. We are making you do your work. And when you do your work, we are the beneficiaries. Because this is our government. We don't even have to vote for somebody. When the president takes oath, he does not say, I'll protect the lives and properties of those who voted for me. He says the people of Uganda. So even those days when this area was not voting for the president, they were entitled to the development which we are now saying we can do it together. And we are going to be watchdogs. That's what Rocho Pajo is going to do. We are going to plan together. We are going to say, look, let's share ideas. And that's why I like you coming out. There are people who are saying, why is he speaking like this? No, for me, I thank you that you spoke like that. Because then we are holding a conversation. If you spoke behind my back, how would I know? You would then be meandering because we have not found convergence point. But because you spoke out this, to me, you're genuine. Because it has provoked me into doing this, it has evoked my passion to speak about what the problem in this area is. The problem is, because of this devastation, because the backbone of our economy was destroyed, we have the base of the population pyramid in Acholi land. We never saw that economy of Acholi land. And that's what I was saying here. And I know you followed my law. That economy, that rich agropastoralist economy, the bulk of the population now, the very base of the population pyramid, never witnessed. When we speak about it, it's like fairy tale. We are dealing with a society that is so devastated. This drinking we see, which I talk about, which you talked about also, it is because the ordinary Acholi person sees nothing in the future. So there is nothing to live for, and then there is nothing to die for. You see, if you have something of value, you'll fight and say, over my dead body, it will not go. There's nothing to defend, there's nothing to protect. And then you say, what is the meaning of life? What is the worth of life? There is no tunnel. You can see from here up to where the sky meets the earth. The eyes deceive us that the sky there is coming down to meet the earth. But you see no light whatsoever. So there's nothing to live for. The future holds no hope. That is the community we're dealing with. We quarrel with them, but we know deep, deep down that we need to help them more than quarreling with them. So we use both the stick and carrots. We lash at them with our tongues. We cajole them, and we tell them there is hope in the future. And that's why I spoke at great length yesterday that coffee offers that hope. Not only coffee, but for me, I picked on coffee. You can choose cashew nut, the other one the PS was talking about, avocado, and so on and so forth. And so forth. So I thought you should listen also to my view. I listen to yours. Because I am very clear in my mind that what we have started on, that the office of the Prime Minister, as the traditional, the orthodox line ministry, the one where my brother here was been here these 3 days, is heading his docket, Operation Wealth Creation, where you belong to, and Rocho Pajo, which is an idea whose time has come. If we act in concert, if we speak one language, we can make enormous impact. We can make a huge difference. Which we can actually shorten the time frame for recovering this place because the three of us are working together. That's why you're coming here. I celebrated your coming here. I was happy that you came. Lutua, gin ma wacho komera en ni, wabi lweni kom gem ma giluongo ni to pacho ni, no wamako ching gamente, ka miro cito kuma chani, Watelo tol kit ma yam dyang ma ipuro kwede nongo giketo tol i ume-ni, watelo tol kit ni dwog tung en aye. Pe tye jami mukene ma pe gibimiyo bot roco paco. Ento wan waromo waco ni gin ma mitte me konyo Acholi ene, en gin ma litinowa gubedo gucoyo coc ki me deno can-ni, gin ma wan wabiketo bot gavmentwa ni gin ma gilwongo ni bajet ma mego-ni ket lim pi gin eni. Ento wan watye cok. Ciling mo ma bedo i buk keken, ma bedo i buk ni obino kany, ento dongo Kampala pe obibedo tye. Ciling ma mako yo ci pe ngolo Karuma bene pe obibedo tye. Ciling ma bino kany ci gicwalo bot ambassador Laro Tun aye pe cito bot mego ma i Palaro, bot mego ma i Bobi, bot mego ma i Purongo pe obibedo tye. Ka kodi mwany tiki bino, pien gamente owaco ni kodi mwany gamente aye poko. Dok bene president owaco lawor dong pe atito. Kodi mwany ma kibikelo kany-nyi, atamo awaco pe dong apo. Pe obed kodi mogo ma jo mogo waco ni, oh, mwany dong kitye ka cwalone i Acholi, Northern Uganda, anong mere lyemma mo. Waco ngat ma tye ki diro, what is the fellow, Nakoli? The other fellow, Nakoli. Nakoli. Ni mito ni kodi mwany ma ki kany kua ki bot jo ma ngiyo kit me yenyo jami kit myero obed kwede research stations. Yo bin kany. Ka dong wacako, to bene dong gipwonyo dano adada gin ma wan waye ki Operation Wealth Creation ki ma wawaco ni minister eni yo tel yo. Wan mere lukuta bute, jo mukene kuto pero ki ngo gin wan kuto abute. Dwal arika eno ni wan adek weng watye iye. En omyero gipwony dano kom pwony kikome. Pe ni gikelo kodi diki ci dong gipoko ci wane wapoko kodi alip 300 goba. Eno pe obitimme. Kong gicako gipwonyo dano. An bene amito gipwonya. Amito puro mwany ento ma naka yam pud pe apito mwany acel. Kong gipwonyo an. Nongo gitye ka pwonyo in bene. Ca aloko man me gamo en wek gingeyo pingo watye ka ma watye iye ni. Pe ni wan luwac kom, pe ni wan pe wangeyo tic ki ngom. Laceng man ma wan ocito i lok pa lukwat dyangin ma tye kany-nyi, ma president owaco ni agam dano ki kany acito bote. Lok ma awaco kany i lok kom ni gima ni ngom Acholi tye nono ma pe kitye ka tic kwede-ni pe lok ada. Ngom Acholi tye nono, pe kitye ka mino Acholi kero me tic ki ngomgi aye. Pe Acholi tye ka kwerone. Awaco en Acholi mapol tye, ladit Anthony Akol tye, man awaco bot president ki ki Entebbe. Awaco ni gamente pe tye ka mino Acholi kero me tic ki ngomgi. An apwoyo tutwal wubed ki gen. Ngat mo keken ma bibino me jingo kor roco paco, me jingo kor Acholi, me ako ki i bur, me kati woko ka ma ceng goyo kom Acholi, nyango goyo kom Acholi, wabitiyo kwede. Ento ka obino ki tamme mapat, wan wangwa twolo, wakwero oko i dyeceng. Ceng mac ni aa tammi pe tiyo, ci de dok ki gin in ibino kwede-ni. Eno ni yot. Apwoyo matek, omera de lok ki lwak. An apwoyo tutwal ka wudok paco dok maber, ajut kweyo keken. Lutwa, omyero wapwoyu Rwot me polo, wapwoyu wanwo pi omera ciga moi. Wek awacwu pingo amaro omera ciga moi. En dano ma tye ki ngec ki ryeko matut. Kit ma i nino ca awaco ni luditowa yam gitye kwede, en tye kwede. I yalwakke meno pe nonge. En tye dano ma ngeyo tekwarowa i rwom ma lamal. Wawer mewa, wamyel mewa, pe jo madwong dong inongo i kinwa ma gitye ki ngec-ci enoni. En tye dano ma cwinye tek. Kit mewa, cwinye tek. Cwinye tek. Ento ma loyo ducu, en maro dano. Cwinye ton pi dano. Mito iket en ryeko ki kwiri ki ngec matut ma Lacwec omine ki rwom ma en tye kwede ni me konyo lwak me Uganda ma i kine tye lutugi. Ci dong omyero waleg pi omera Cigamoi. Waleg ni Lacwec omedde me keto cinge i kome, omine yotkom, omine kero, omine gum, pien i kare-ni ene-ni komwa gum adada ni watye ki latela macalo en. Apwoyo omera Cigamoi, walego piri, Lacwec omeddi kero, omeddi yotkom, omeddi gum. Angeyo cawa dong ocito, ento odi cwinywu. Tye ngec mogo ma omyero anywak kwedwu. Pe angeyo ka ladit Temceo Jokene, Timothy Jokene tye kany. Kadi ka en pe, pe balo. Wamito wapwo en tin i nyimwu ducu. I kare ma yub me roco paco ocakke ka nyongowa onongo peke, Ci en opoto i bar, ominiwa kabedo ma wanyongo iye pi dwe madwong, ominiwa jami ducu ma mitte, kacel ki dano ma konyo kore, Mego Christine Lutara. Wapwoyo tutwal ladit Jokene kacel ki Mego Christine Lutara ki jo ducu ma itiyo kwedgi. Amito wun wunge ni won kom me Gulu District, ladit Ateker ki lutela ma mere gutimo jami me aura. Gin guminiwa ot, opic, gang tic ma meba. Ngatti mo naka nen openyo ni awene ma roco paco nongo gang tic. Roco paco dong tye ki gang tic ma kome ma eno wapwoyo won kom Ateker ki lutela me Gulu District wapwoyowu adada. Wapwoyo bene meya me Gulu City pien en ocungo lirit i komwa. Amito ami pwoc madit bot Madam Lavender Namyalo ma en aye tye Director me Restore International kacel ki lapwony madit head teacher ki lupwonye ma gidoro cukul-li ene-ni. Kong wunen cukul-li. Man pe nen calo cukul? Man pe nen calo cukul? Man aye wamito ni wanen oket i kin Acholi woko weng cukul macalo man. Ci amito ami pwoc madit botgi pi lanen ma gitye ka nyutone ki pwony ma gitye ka miyo kany ki jolowa i gang kwan ma megi wapwoyo adada. Omera lakony won kom me Amur gwok tye kany gwok dong ocito i dog tic mukene aa en ca en ca. Pwoyo tutwal pwoyo tutwal jolowa i Amur pwoyo ki lutelani ducu pwoyo mada me jolowa kany pwoyo adada pwoyo adada. Amito ni ominwa JB Aludi ki mego Christine Lutara ko obin kany pi dakika acel oringo aringa ki tyenwu madwir. Ki bene amito ni lumemba ducu me organizing committee me pong dwongo gure me pong dwongo me mwaka ni ki ludito ma gin gutelo ma olwongo ni task forces dul me tic mapat pat ko obin anyim kany. Mego Christine Lutara tye kwene ko obin anyim kany. Jo aryo ni ene ni Gin aye gubedo ka doro yub ma tin dong wan waloro doge kany. Gin aye gubedo wegi kom me Organizing Committee me gure me pong dwongo me mwaka-ni. Gutiyo dyewor ki dyeceng, pe yot ba, pe yot ba, kare pe me wacwu, pe yot. Ento gudiyo cwinygi, gutiyo ki kero ki tekcwiny Oweko gure me pong dwongo me mwaka-ni ocobbe. Apwoyowu adada JB wun ki mego Christine. Apwoyo adada. Ki dong Johnny, man ma yere yere ba, pe angeyo ka ma jo mukene tye iye. Dano ducu ma gitye lumemba me organizing committee ki jo ma gitye gitelo task forces ma bene nongo Honorable Lanyero tye iye pien en gin ki David Okello gin gitelo dul me Greater Kampala. Ah, lapwony, okay, lapwony tye kany. Christine, gine, uh, Chris Ouma tye kwene, en telo dul me Greater Gulu. Eh, joni ene-ni gin dong cung pi lumemba mukene ma gipeke kany. Wapwoyogi dok wapwoyogi. Tic me yubo gure me pong dwong pe yot, ticce pek, ticce tek, nuro dano pe yot. Ento gin gudiyo cwinygi, gutiyo matek adada wek yub man ocobbe. Apwoyowu dok apwoyo wun ducu. Mego Christine ki JB omyero okub pwocwa bot jo ma gipeke kany. Omera aa ma ene-ni kilwongo ni lapilida pa rwot me Ulaya ki Canada, Crown Council. Aa ki bene Hanon itye kwene? Itye kwene? Jo aryo i mwaka mukato pe wabedo ki tic ma jo aryo-ni gutimo. Jo aryo-ni gin aye gubedo kilwongo atama ni event managers nyo event coordinators. Mego Christine gin ki JB gutiyo tic me yubo yub wek wa o nindo 70. Yub ma muno lwongo ni organizing en aye gin gutiyo. Ma dong wa o i nindo 70 dong, jo ma awaci gin aye gudoo kit ma dong yub woto kwede wek jami owot mapwot, obed ma nongo otenne atena, okubbe akuba, En aye obedo Crown Council. Wuwinyo maber ba? Crown Council. Ojok Acii man wodwu en ki Hanon Odong opwoyo tutwal gin aye gubedo coordinator jo jo ma gubedo ka kubo ki doro yub man opwoyo adada. Amito ami pwoc madit en kono obibino moto wa lacen Executive Director wa mukwongo manyen ma pud mili myak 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 en aye Professor Sam Kinyera Obwoya. En odyere dyere mo i rwom ma lamal ma pe wacce. I leb munu kiwaco ni Kiwaco ni we threw him at the deep end, ma tyen lokke ni en obino onongo jami dong lyet ma wacce kur pien gure me pong dwone nongo cok. Ento pe olworo, obedo ki tek cwiny, omako komme, ocako doro jami. Prof. Wapwoyo, wapwoyo, wapwoyo adada, wapwoyo tutwal. Pe angeyo ka kwene ma ominwa Michael opwonya tye iye kacel ki mego Beatrice Ato. Gin gitye kwene? Dul mo keken ki yub mo keken pe twero dire mabor ka lok me lim pe giyiko ki kore ki kore, pe gidoro ki kore ki kore, kiketo cikke ma kilubo. Dul eni turo oko cut, dano cako koko. Ci dong kombeddi en cwinya yom me waco ni Wacimo wod Acholi mo ma kwiri matek ma kite atir ma gilwongo nyinge ni Michael opwonya i ticce me nino ducu en tiyo bot Airtel. En aye dong kobedo i doro lok me limwa weng. En tye calo lakan lim me roco paco ma en aye bedo obedo ka doro lim me gure me pong dwongo. Ki laminwa Beatrice Ato en tiyo pi jo me United Nation i South Sudan. I mwaka mukato, okwanyo kare wek ebin ekonywa. En tiyo ki lok me lim, en tye accountant. I mwaka-ni bene okwanyo kare me bino me konyowa me coyo jami ki kore ki kore weng wek gitic ma omiyo botwa kidoo maber mo pe orweny, mo pe ocit ka mukene. Ci amito ami pwoc madit bot Michael Opwonya kacel ki Beatrice Ato ma tye ka kany, gitye ka tic, gitye i dog tic kombeddi eni, gitye i dog tic. Ci pwoc madit bot dano ducu mogo ma pe awaco nyinggi pien gidwong, ma gutiyo tic mapat pat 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 ci tic okubbe wek ogure me pong dwor me mwaka-ni ocobbe. Apwoyo wun ducu. Ki dong amito ami pwoc madit bot un, un ma wubino Lawor maca obino lawor obino tin, pien ka wun pe wubino, gure me pong dwongo peke. Ka wun pe wubino, gin ma waloko-ni bedo i yamo. Ci binowu aye weko wawaco ni gure me pong dwong otimme ocobbe gin ma pire tek otimme. Apwoyo wun ducu wun weng i rwomwu mapatpat. Pi caa ma dong peke, wek awaci jami ma wan waleyo tam iye kany wawinyo lok ma wun wuwaco, ci magi aye jami ma dong wamoko i gure me pong dwongo me mwaka ni ene-ni. Magi aye jami ma wacito kwede paco, magi aye dog tic onyo katala ma wamiyo botwa kekenwa. Wawacci katala en ma an abikwano-ni wamiyo botwa mwaka adek, mwaka adek, katala muno waco ni plan pi mwaka adek. Ento waroto dwe abicel ducu, waroto ni oo kwene, odire oo ka kwene, eh, en obedo pi mwaka adek ka dok wakelo doki yub mukene. Ci dong gin gi eno, wuwiny maber ba, wuco piny, wumak i wiwu, wuwer, wudok kwede gang i dogwu. Wamoko ni cik pa kaka omyero dong kiket i tic. Ci lapwony Gladys Oyat, aneno en tye kwija, lapwony Pido dong peke, Amos Awira pe angeyo ka ma gitye iye, ki jo mukene ducu, ticwu dong tye eko lirit ba lapwony. Wun dong ticwu me kwanyo cik pa kaka cwalo ne i kin paco neno ni ludito paco guketo i tic. Ludito paco ma wutye kany ki luloc ducu, Pe wuwek cik pa kaka odok mere gin ma gicoyo i buk i resto, gin ma gicoyo i buk i gulu. Cik pa kaka Lacwec ominiwa wek olar jo mewa, omyero oket i tic ki tekcwiny. Meno dog tic acel ma wamoko. Dog tic me aryo, Awobe owinyo ki bot lapwony Filda Layero Ojok, en aye wamoko ni kadi ka can odiyowa romene, wang ma waketo dero kwan i tic nicak ki i mwaka en ma bino-ni. Kadi ka can odiyowa ma romene, wang ma waketo dero kwan i tic. Meno mok ma wamoko kany. Wamoko bene ni kwena ma omera Ciga Moyo obino kwede ni watemu kong mwanyi, waweku tek ngut, watemu kong mwanyi, kitimo kwed muromo. En pe dong openyo tam, pe wabino ka laro lok, en dong owaco ni watimo kwed, walaro lok, wacimo ni watemu kong mwanyi. Meno gin ma wamoko, ci wuketo i kin piny kun wuwaco ni, Ciga moyo wacci watemu kong mwanyi. Ki bene, wamoko ni tic ma ominwa Charles Odoc Langoya ocako me roco cukul abicel, cukul me cinia ma yam kerogi tye matek, tic enoni omyero onong kero, myero ocit anyim. Wamoko me abic ni gin ma yam onongo obedo kero pa lutedero, society, cooperatives, oto. Man obedo bal madit. Ci wamoko, wanyamo lok ni omyero wati matek me neno ni wanongo yo me roco cooperative i kin jo ma mewa, i kin lupurwa, i kin jo ma gitiyo i kin paco. Wamoko bene ni lebwa ma dong kombeddi-ni pe kitye ka tic kwede ki deyo mupore. Watye ki dul lapwony Ogal tye kany kacel ki Jojo Kidi, gin aye gibitelo yo me neno ni kiyilo leb mewa malo kun gikwongo ki nongo yo ma dano weng gitwero coyo lebwa i yo acel, pe yo ma keni keni. An kobedo acoyo i yo ma mega, CJ coyo i yo ma mege, JB coyo i yo ma mege. Ci gin gibitimo gin ma gilwongo ni orthography wek dong obed marom. Gubicako ki meno ka gineno lok kom goyo buk ki jami mukene me cwalo lebwa i gang kwan, i radio, i television, kabedo mukene. Meno gin ma wamoko. Wamoko bene ni lok me tuku ma dong oturo botwa wabicako tic iye cut kun wacako ki bar me tuku i sub county acel acel. Ki tuko angwen ma awacciwu pire naka nen-ni, en aye wabicako kwede. Meno dog tic mukene ma wamiyo botwa. Gang tic ma mewa, Secretariat, kare pe me wacwu lok madwong, keken mere ni watye dong ki gang tic, watye ki lutic ma yere yere ma ladit Executive Director tye ka telo wigi, ento goro pwod tye madit. Ci i kin tic ma omyero wakemme kwede en aye me miyo kero bot gang tic onyo secretariat me roco paco. Waloko naka nen pire tek tutwal ni jami ma waloko kany ducu nongo konye peke ka pe wanongo paipo mo ma ywayogi ki kany ki gulu ki i restore cwalo wa i kin paco i te dero weko lwite moto weko gin mo lot kunnu, moce dong kunnu kelo alokaloka. Ci dong wamoko ni wan wabicako tic diki me neno ni paipo-ni enu-ni kiyubo, me neno ni yo tye ma kemo kunnu. Eyo, ki bene wamoko kuman ni kacokke me district councils Wabiyubo kacokke ma kelo district councils woko weng kacel me Acholi weng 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 kacel pi neno jami adek ma pigi tek. Mukwongo cik pa kaka kacel, me aryo lok kom puru mwanyi Ki me adek, lok kom pito yen ki gwoko yen pi Acholi. Lok adek-ki pire tek ni District Council wa weng gubed kacel gunyam gumok jami ma pire tek ma mako jami adek-ki ene-ni. Wamoko bene kuman ni wat i kin wan ma kany ki lutwa ma gitye i tim Ocako lokke maber, wapwoyo jo ma gubedo ka telo wot man. Ento wamito ni odok matut, waroc wat-ti eno-ni, ci dong jo ma gubedo ka telowa me kubbe ki jo ma gilwongo ni diaspora nyo jo ma gitye i tim, tic ma wutye ka timo-ni pire tek adada, wumed kero, wumed wirowu, pire tek adada. Wamito bene jo ma gitye loka nam Kadi gibedo loka nam ayela mo pe, ento myero gukubbe ki paco wek kiten kwot. Meno pire tek tutwal. Ki dong, wawaco ni lok me pito yen, gwoko yen pi Acholi pire tek adada. Ladit PS Okidi kacel ki ladit Martin Olar Wun dong myero wukemme ki tic man ba? Wun dong myero wunen ni man odoko tic, ni dul mo tye ma gubitiyo ki lutedero, giwaco yen mene ma myero kipiti, kodi bino ki kwene, i nge mwaka acel nongo wapito yen adi wek walok piny man ma orumowa woko. Wamoko bene ni meno lubo kor tic ma mewa mapat ki paipo, paipo meno cwalo tic i kin paco ento man dong atye ka lok ni myero wanong yo me lubo kor ticwa ki pimone wange ni watye ka dire ka mo alokaloka tye wadwir kede pe wadwir walok gin mo Muno lwongo ni follow up, muno lwongo ni monitoring, muno lwongo ni evaluation. Pe ya watye ka timone. Pe ya watye ka timone. Ci dong i kin tic ma omyero wakemme kwede me neno ni en otye wek wange dakika mo keken, i nino mo keken ni man aye ka ma wao iye, man aye ka ma orem. Eyo. Ki dong bene Wabedo ka lok wan ki ladit CJ kombeddi ene ni diki i Kenya i Kavirondo utmegiwa ki nyimegiwa ma gin kaka ma mewa ma gitye i Kenya gin gubicako gure me pong dwongo ma kunnu. Gin gilwongo ni piny luo. Ee, wun ma wutimo en nyonyo pa muno-ni, ka wutimo Google ci wuneno piny luo ma obicakke diki i Siaya, ma cakke diki. An abitimo, abitemo tek me o kunnu kadi dakika acel keken me cwalo dwonwu kunnu. Ci dong bino pa omegiwa ki nyimegiwa ma gua ki i South Sudan, gin jo ma mewa ma gua ki i South Sudan, gure me piny luo ma obicakke diki i Siaya. Ki lok mogo ma wabedo ka leyo i kinwa nicakke i dwe me acel ma an acito kunnu i Kisumu, wan ki omera Cigamoyo wamoko ni i mwaka elip aryo ki pyeraryo wiye abicel, wamito ni kacokke me piny Luo, kacokke pa kaka man ma gilwongo ni Luo ka weng, kono gitye i Kenya, kono gitye i Uganda, kono gitye i South Sudan, kono gitye i Tanzania, omyero otimme, gure pa Luo ducu myero otimme. Wan wabiwaco bot piny Luo diki maca ni wan waye ni kacokke-ni obed i Gulu. Wun wuye ni kacokke-ni obed i Gulu? Ci wawinyo tam ma gin gimiyo. Ento waye, wamito mada ni kacokke enoni obin Gulu wek gin guwiny bul ki itgi. Gunen bwola ki wanggi, gunen pyem mewu ki wanggi, gunen ni man aye ka ma waa ki iye, man penwa ene. Wun wuye meno wai? Eyo. Ki dong me agikkine lok tye kuman, wuwiny man maber, dano mapol i kinwu obedo ka penyo ni, Man wabitimo ngo ma mako peko ma kombeddi tye i kin rwodi mewa? Waneno anena, wadolo cingwa, watimo ngo? Wabedo ka leyo tam ci wamoko kuman ni wan pe wabidolo cingwa. Wamaro rwodiwa, waworo rwodiwa. Cwinywa cwer ni kombeddi goro tye i pacowa pien gin gitye ka telle i kingi. Deyowa tye ka rwenyo woko. Ci dong wan wabicako lok ki ludito paco wek wanong dul pa ludito paco, dul ma kaka-ni eni meggi, ludito paco wek gitye, wek gin gunen ngo ma gitwero timone me keto rwodiwa kacel wek kilok i kingi kityek telle ma tye ka timme i kingi-ni. Roco paco pe obed donyo me medo mac i telle eni, me medo mac i peko-ni enoni. Wamito wanek mac enoni aneka, pe me medo mac i wiye. Atamo dano ducu ma giparo pi kaka pe wumed moo i mac enoni. Pe wucwal yen manyen i mac enoni. Wan weng omyero watim jami ducu ma twere wek telle eni ogik koko, wek rwodiwa odwogi i acel, wek waten kwot me roco pacowa. Magi aye jami ma pigi tego ma dong wan wabe a kwede kombeddi ki i gure me pong dwongo me mwaka-ni ene-ni. Wabicoyone piny ki kore kore waketo botwu, ento wun wuwinyo wucoyo bene piny. Gin ma amito mere nywako kwedwu eno keken. Me agikki wek awac kuman, me agikki, wot-ti ene-ni pe yot. Wot-ti eni pe yot. Wot-ti ene-ni tek. Ma eni lweny ma minne onywalo ngeye. Kaka wa yam pe ya gukemme ki lweny macalo man. Pe ya wakemme ki lweny macalo man. Ento wuwinya maber, twere, twere, twere gin mo murem peke. Nenowa aye gengowa. Nenowa aye gengowa. Tamwa aye gengowa me kemme ki gemo mupoto paco-ni. Twere, twere. Ka wateno kwot kit ma waneno i nino man en mukato, kit ma waneno i Kampala ma kibedo ki yub madit i Kampala, ka wadyere wapoto i bar kit ma wuneno anyira ki awobe acwele ma gupoto i bar naka nen, wuneno meno ko? Meno me awora, me awora ma cim pud tye ka kok, dano mito an bene amito apoto i bar, an bene amito apoto i bar. Ka wapoto i bar ki cwiny-nyi eno-ni, cwiny me pyem, cwiny me wacci man pe obiloyowa, ci twere. Berre ni Lacwec i polo. dong oye, en dong otelo yo, en oyabo yo, yo tye twolo, yo leng. Wan aye pe wabedo ariya, waye me bedo giticce wek yub mere pi roco Acholi, deyo pa Acholi, kwiri pa Acholi, tela pa Acholi, mot ma en aye omiyo botwa, wek yubbi enoni ocobbe. Wuye man? Wuye man? Obed kumeno. Apwoyo tutwal, pwoyo luditowa, pwoyo kwena man maber ki mok madongo ma gikato kwede i kacokke man me wek dong wan olor yub. Wabicito bot bicop dong wek wegiwa me tipo dong oketwa i lega ki mok man ducu. Ci dong ka gilego wabicako wot dong me cito ka pito yen. Amito ni alegi dano ma tye i dul magi. Ene gin obitelo yo. Watye ki wegiwa Chief Justice Chigamoi gin ki ominne Ambassador Otunu, meno gin obipito yat acel. Uh, wabi nongo wegiwa me tipo Bishop gin ki Sheikh, gin bene gibiribo me pito yat acel. Elder pa Acholi bene gibipito yat. Ludito pa Miri me Amuru District gin bene bipito yat acel. Lutela me gang kwan man Restore gin bene gibipito yat acel. Ki dong lutela me tekwaro Acholi, traditional leaders, wun bene wubiribbe dong me pito yat acel. Atamo ni ka dong iwinyo ni in itye i dul eni dong iyubbe wek ka lega dong gilego ci dong wamako yo me dok piny kuman. An apwoyo. Walegu. Lubangawa, wan dok odugo i nyimi kun wawaco ni wan wawinyo dwoni. Dwoni ma tye ka wacowa ni in itye ki yub pi lobowa me Acholi ki lutinoni ma gibedo i kabedo man. Watye kany kun wadwoko lok boti Lubangawa ni wan waye me tiyo gin ma in imito tiyone me kelo alokaloka i lobowa. Labongo lworo, labongo nyabo, ento wabitiyo ki kit gin mo keken ma in imiyo i cingwa. Wapwoyi pi lutelawa ma in imiyo botwa. Ladit CJ kacel ki ominwa Olara Otuno, kacel ki jo ma gumine me cung kacel kedgi i yub ma kombeddi in iketo i cwiny lutino Acholi. Wapwoyi pi jami ducu ma lutino Acholi dong gujalo me neno ni yubbi ma in itye kwede pi kakawa dong ocako katti i tic. Wamedde ki keto lutino Acholi mukene-ni cingi ma lok eni peya oo botgi, makato kene peya guniang ni in kikomi itye i nge lok eni. Lubanga yab wanggi, yab itgi, wek gunen ngo ma in itye ka tiyone, wek ngat man okatti ki gin mo ma en romo tiyone, wek yubbi-ni ocobbe dok ocobbe i karene kikome. Wapwoyi pi jo ducu ma kombeddi gitye kany ki cwiny acel keken ni in myero iti kedwa. Lubanga miniwa kero, miniwa ryeko, wek mok ma kombeddi kikwano i nyimwa, wan dong waketo weng i nyimi ni wan wayubbe me wot kacel kedi, wek mok egi-ni weng ocobbe, wek nino mukene ma in dok ibiyabo piwa, ma wan dok wabidugo cen macalo kaka me Acholi, wawiny aduki maber i kom mok ma dong kityeko katti kwede. Ka lutinoni a ki kany, wamedde ki leki, ai Rwot, ni kicani obed i kom kakawa. Ka ma jami oballe iye, Lubanga kel cwiny me timo kica. Ka ma wan wabalo iye, Lubanga miniwa cwiny ma ngut, cwiny mamwol me kwayo kica ka ma bal otimme iye, wek ka wawoto anyim, wawot ma nongo lokwu mo peke ma kijukowa iye, pien nongo in itye ka wot kacel kedwa kun itelowa. Ka lutinoni a ki kany ma gidok i kabedogi, wot ki ngat acel acel kun igwokgi wang yo. Nino ma in dok iyubo, ci dok ibiripowa kacel kit man. Walego kuman ki gen ki niye i nying in Lubanga Won, ki Wod, ki Cwiny Maleng. Amen. DJ de iket wer mogo ma yom yom pe dok obed makec tutwal weko wango cwiny yato. Dong wabiwoto mot mot wacito wapito yen. Aniang ni kacokke pa lutino ki ludito ma ki nwoya obibedo tye ci oyubbe bene i ngeye. Dakika 15 moni obedo i nget gate kenyo wek kong gimok mok mogo manok nok ma lubbe ki roco paco. Apwoyo. Kor pa ngo calo mera, an adwogo en omera. Alak ci kulu tye i wiya, an latin gang kwon kal. Otim ber, watye ka cito tung i dog gate ka ma mutoka donyo ki iye-ni, ene wabipito iye yen. Ci otim ber olub kora. Lugolo wa tek wacung wapyem wan wek lupyem. Okelo calo kinyera ki lama omona kikome omona. Kibipito yen i dul abicel mapatpat-ti, yen me acel, wonwa Ambassador Olara Otuno gin ki ominne Ciga Moi gin aye gibipitone. Yenwa me aryo, lutela me district me Amuru macalo won kom me LC me abic ki luwang district mukene ma gitye gibipito yen me aryo kacel. Yen me adek, lutelawa me tipo, ladit Seik gin ki bishops ma komgi tye gibipitone kacel. Dong yen me angwen, ludito Acholi ma guteggi macalo ludito me kwarowa ma tye iye minwa Rosalba Oywa ki ludito mukene gibipito yen me abic. Ka dong yen me abicel, luwang lutela me ker mapatpat ma komgi tye kany gin gibipito yen me abicelle. Pito yen eni tye i kin gin acel ma dul me roco paco tye macalo guti me ticgi ma gitye ka timone. Florence, duk tung kany. Dong ki lub kora dong. Pire tek ni ibin bene inen macalo caden me neno ngo ma tye ka timme ma bibedo macalo nipo pi pong two me aryo. I kin gin acel me atima me mwaka-ni onongo obedo pito yen. Tye yen mogo ma gubidong ma wabileko lukamfiri dong gibipitone i gangigi. Okay. Walego sister bene me bino i kingi macalo lawang mege bot jowa ma telowa i tipo. Sister please. Yat eni ni giwaco nye darasin. Darasin ni dong. Cinnamon, yes, cinnamon. Spices me cai, eh, ki kit ma gitero kwede pilau tic pa yen eni eno macalo cukul angen gibiromo tic kwede gitiyo kwede me spices pe dongo madongo tutwal ento tic pa yen en eno. Giwai nye dalasin jo okene wai cinnamon. En cinnamon. Eh, ni gitedo ki lajai ki bene me cai. Cai ki mucele. Oh, mucele. Pilau. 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 Aya. Mi mi yen mi yen i cingi. Kwany kavere-ni. Ke ony pii iye i kome kenyo bene no. Yec kavere.